Whaatau I mangele, whaapea manrua, mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi, o tupui pui la ko witi sfulu riva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le furu, wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai I mangele, I taftafane o le McDonald. A manrua, I taftafane o le Falatusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave whautau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afsota I mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Taraflava o David Tua le nei, olo e whaafonga mai pei le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mo, Samoa I manuia le nei aso.
filemu Ua pupula le fetu E whai matai ala i le au ma koe sa ili i le tama Ala langa ia Pepe se fia fia Ua tanu walo anga sawa loia O filemu Ua pupula le fetu E whai mata e ala i le au ma koe sa ili i le tama Ala langa ia Pepe se fia fia Ua taunu ano anga sawa loia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Hey
whawhetaia le suafole li e a mata mai nei lava a ia o le whaababau. Ia vi ia le suafole li i a fua mai le mea alua i le la e o atu le mea ngoto ai. O sili lava le li i lunga o nu ese o malava o lona mamalu o sili e le langi. O mātu ala usu le tai au seng seng. Se i patpatia masula lo wanga le leimala wala whala mātu o tua. A wā o le fo ua tele tala i manua i titi mala ua mātu whaalongolongo ua tala tala noa ma pese manu o le tai au. A tono o la tau ia vi inga o lo whaia te oi. Po ele mātu vai o le ua ta whātala tai au. O le tala fia o le asafaua o mai. O mātu pese whaafitai e nei tai au lo mātu o tua ma langaina o vi inga, mātu wifu fōi o luma, ma mātu tau lo silisili ese, ma mātu whape atu e pa ia lava oe le tua o au. O le tua o te tau mo le mea iei le vi inga, ma le whaafitai pera mātu whaia nei tai au. Le tua ma malu, o le tua ma mana, o le tua pa ia, o le tua ma tautia, o le tua ifo o ma iai o mena e whaia. E le ai lava ma se e tusa ma oe. E tu mauala walofa e le li liu lo wanga le lei ma lo wha maoni. E tu maulava e o le ngata anga o mea ma lava. O le tua oe ma li ei mana o i mele lei ma lava e ifo o ma to tuli ma tau lo whaiba o ma. O e lava o ke biso, o le alo o le tua soifua, o le tua e soifua ma le vavau e o le whavavau, o le tua lava oe la e le vi ingol ma malu o le tua oe pulpuru le matango fie. Ta maa whaafitai tele lava, e lau mea lofa o la fau o mātua maua le nei tae au, whaafitai lo alofa, mo moli ma teitai mai le wholaunga le atinu o le nei tae au sengi ma la matanga o le nei yaso, wa e whaapopol nea so fau lo lato soifua mo le mātua ne yola, mātu o liele nia songa fua, ua walu ia yaso o le tue masina o nei tu sanga. Ia, o le mātou malanga o le nei yaso lo mātu o tua, oi ea mātou te malu ai. Wana oi lava mātou te manu i ai, ua mātou tu inatu o au. Ta māwha mona mole, tau te maile fōlaunga o whai nei. Ia, madu ia whai wale a whengai ma le tunu le amatanga o le nei vai yaso, ma le nei yaso fau, ma le wha moena mo se lātou mālo longa le lei le whai unga o le nā vai yaso. O lo whengai nei mātou whanau ma ne fwoi vai yaso, ia, o vai asa muli o onga ne mātou whanau, ma tia ma le loina pe lātou le paolo o aolo mātou tua, whamuria whaiva o whengai pēr malim tamaitai whai a onga lo ngafa, ia ma le au oina, o nei a mātou whanau. E le mawhau na ngalo sa moa le tinu pele loto na mātu le talo ia le manuia oe lo mātu tua te tai o le tinu wha pena fo na o mātu tangata umai sa moa ma le alala ma le pāpā o aiso se vai ngolo nei lalo langi wha maria fo le nea tunu ni sira lo mātu nofo mauma wai o le nā fo le te talo mo atunu uma o le nei lalo langi mātu talo lo mātu tua so stasio tangiatu fia maula wha malo longa nei tai a fau ono ngase mai o tino lo fata o tori ai tono ai ngam so se mata ngase o matu atu mar fatu tua ia te ore nei tai au lo mana fa malo lo pa yatu pa yane pa e fo se fa fo sia malosi ia fo la vor vi inga ia oi mariale tu mal mul panga mar tapo inga nei matu tu asin sino la tu i malo mo ta malawar ne yaso te tolu ina pela tolu ma fa fa lo lo fa ma wa pela la tu se fu la le tino sisi le lava le nganga o me umala farmatu whaia nea so fau, wai a mailo mātu o tua, mātu whaia lava ina i fo iatu vi inga ia te oe, ia ta mā, wha manuia mai, e le tautua reda sa mora nea so atoa, ua mātu wole mātu bal au i ne mea malava, e ala sua wha mana malo Yesu ke viso, lo mātu ri mora mātu wha aola. Amen. Now
tamae ua o mawai o le viinga tolu se lau ma le lima i le tu spesere karesia e whakasa hangina le viinga le atua a whapesere karesia whaparupatonga ki Rishano Amerika Samoa pe te sauta le tautua mo o sa mos for lima i tolu a mauta tonu le tulai ono. In this update, an academic is calling for a full inquiry into the Jevon McSkimming scandal after revelations that emerged over the weekend. Andrew Costa stepped down as head of the Social Investment Agency on Wednesday after a critical IPCA report into police handling of allegations against McSkimming. In an interview with TVNZ's Q&A, Costa's claimed he'd briefed Chris Hipkins on details of the case in 2022 and then briefed Mark Mitchell in 2024. Political commentator Bryce Edwards says another probe would be useful. I don't believe that the Independent Police Conduct Authority really have actually given us all the answers that we need on this. Trouble with the police's formal warning system could see thousands of them thrown out. The warnings are an alternative to prosecution when police think an offence isn't worth dragging through the courts. Last year, a police review of a sample of 467 warnings found just 37% were compliant. The Lord's Michael Morris says police are relying on formal warnings when it comes to vetting people for jobs. Given that passing on problematic information to an employer when it was gathered improperly could risk a person's job prospects. Hopes Te Pāti Māori can reconcile and put together a team to fight next year's election. Exiled MP Maria Mena Kapakingi has been allowed to return to the party after a High Court order. Former leader Te Uraroa Flavel says while there are personality differences, there is more at stake. Politically, that they do have a lot in common, and they must do because we're all a part of a similar kaupapa, and I believe that all parties want the best interest for Māoridom and indeed for New Zealand, for Aotearoa. A southern gang pad, which was the scene of a number of prolonged and torturous beatings, could now be confiscated. Crown lawyers have applied for a forfeiture order covering the Mongrel Mob's headquarters in Mataura and a next-door section in Albion Street with a combined rateable value of $347,000. That's news. In sport, a new Formula One world champion. Brit Lando Norris has won the Drivers' Championship by 2 points after finishing third in the final race of the season in Abu Dhabi. Kiwi Liam Lawson finished 18th. Australia are closing in on having the Ashes wrapped up by Christmas after a commanding 8-wicket win in the second test at the Gabba. Paceman Michael Nisa took a maiden test 5-wicket bag to help roll England for 241. Australia needed 65 runs to win and reached the target 2 wickets down to go 2-0 up. The Black Ferns Sevens have been beaten in the final of the Cape Town World Series tournament by closest rivals Australia 26-12. The New Zealand men claimed fifth with a 27-12 win over Great Britain. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ele swafa mana malolo tātou ri whaolo Yesu Kiriso e mo mono whātalofa mo whāwheloa i whāturima foi le te le lava male whaaloalo Samoa le tino pele le pa ia mana mamalo le whāwhunganga nei tai hao sengi malolo si whamaruia whamalo fo le tino ia le whalau mo mua me o mon tātou avele mua man whasangi le tātou tupu siri le langi walofa mailo tātou tua o tātou rire nei aso o le aso whaia le tua tātou ti ori ma tātou fia iai ia o mai tātou patapatia whatasiranga le lei siri ese o tātou matai siri le langi ua whapenao na tātou fsil whai mandua le o mala nei tai hao wa lele wa mboni mailu tu sifua ia mona mātou wala Telefon tu o mai tātou maftanga na rawa yaso mawai atu o nei wa tātou fsil whai le manui o le tua le nei tai hao fau man wha moi na wani tia me o man whai o ngana rawa yaso le lofa mananga le lei o le tātou matai le langi o tātou iai e le nei tai hao fau mana matanga le nei fwoi vaso fau o baru e yaso na masina o te sema o tātou wala ngana lua fe lua se fulu ma le lima usmailo wha o le porkala me maro le tai hao na reina Samoa for lima iwa tola monoto o na nei tamai meni social mai insinio tātou Facebook ma le YouTube o reina Samoa Sarah Tasi Patea ma le whianga pesta out chelo le sio tau tuolu tupo e molu tuo malu se e pai e foi le tu la
Eva e le tai nei. Ia, mana tomaria mai ore nei tai au, le lo whamalanga lei o le tātu matai le langi. Wa liba o jale tulai ono, ia, mo le amtanga o nei fwoi pai aso, mana nei aso fau, o le lui tau, mo le aso. Lui tau mō le aso. Valo anga Hosea i le whanau mai o Yesu. Hosea's prophecies of the birth of Jesus. Hosea mata upu e se fulu maletasi a olona foi upu mua mua. Ona po na tamaititi ai Israelu. Na o walofa atu i a teia. Na o wala awina foi lo uatali mai ai kupito. Valo anga Hosea i le whanau mai o Yesu. Hosea's prophecies of the birth of Jesus. Pe ai le valu se lautausanga. Na faa i loa ai e Hosea lana valo anga le nei. Ai tau nuu i le uruwai ki risimasi i le fale o manu i petele ema. E fōlinga mai le valo anga a Hosea, pei e au tilo i tua, toe au tilo i le valu se lautausanga o lumanai. A au tilo i tua, ona manatua lea o le mea na nofo polonga ai Isara elui ai kupito. Ai na au maia e lea tua i se malanga e fast fulu tausanga. Ina ia nofo ia kanan le nuu fola folaina. Au tilo i le valu se lautausanga o lumatu. Fai mai le tala mata yo. Na fau ele tupu herota, ma avelana polo inga, ina ia fasio tia le pepe o le kerisimas. O le ala lea, na fai ai e Hosea le valoanga, ae whaamautuina ele tusitala o Mateo, fai mai Hosea, o le polo inga, wa wala awina lo uata lii ai kopito. O lea tua ilana pule au. Na faa sola Josefa ma Maria ma Yesu i ai kopito. Ina ia faa sao ina Yesu mai le fou vale a Herota ina ia fasio tia o ia. O le pule au fo ia lea tua. Na faali ai i le miti i a Josefa ma Maria, ina ua maliu Herota, e toe foi i petele emma. Samoae, o le whanau mai o Yesu le whaola, ua tele valo anga, ua tātou autiloina, e whaatatau i lona whanau mai i le whiangainga tuai. O se aso, ua manino mai, sa fauao, faupō, i le pao ale atua. O se aso, ua leva o na tāpena ina e le atua. Mai a ina ua anga sala le urua i tangata. Ina ia whaaola ina le lalolangi au au. Mai le anga sala.
A o tātou sa auni e whaamanatu, le whanau mai o Iesu. Ia e manatua ina, o se aso, ua leva o na tā pena ina e lea tua. O se aso, sa fau i le ao, fau i le pō, i le pule ao a lea tua. Fai mai hosea, ngā uwala a wina lo ua talii, ai kūpito. Ai fai mai mātaio. Na o Iosefa ma Maria ma Yesu i ai kūpito. Ma si mai e mātaio le valo anga le neia hosea. Wa vala a wina ai, le atalii o le atua mai ai kūpito. Tātou te tālo. Le atua ma mānai. Whawhetai i valo anga, peifo i o le valo anga hosea. Wa vala a wina le atalii o le atua mai ai kōpito. Ai whaataunu wina i le tala a mātaio. Ina ua whaasola e le atua Iosefa ma Maria ma Yesu. E au mau i ai kōpito. Se ia maliu Herota. Tātou ia malau fio i fe au mga anuenga o lene yaso. E manuia ai mea uma. Lou lava suafa Yesu wa mātou tatalo atua i nei. Amen. Leleu maluma yo pese pesenga, mai ele savili. Atata mai maua le kitara, tino amaniti. Sauma leu malu peni angelu, elongo yo utino. Umfana mai lo tatu faaola o Yesu keriso. Oi se a o se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se a o se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, leo fia auai. Ai ui ule to sanga manganu inga fai. O te wha au lele o le to langa manai ai leva ai. E mo mai la o kirisi masi malanu ese ese. O mea lo fa ua fe pasi ai ua whana mai le pepe. Pepe se osana, pepe se aleluia. Fano mai le tama, lo tato pulu vanga, vidia ele mesia. Pepe se osana, pepe se aleluia. Lo tato pulu vanga, fano mai le tama, lo tato pulu vanga, vidia ele mesia. Le fatawa au le fale o manu, na whanau ai le tupu. Le fina ngalo olo na tama, ia whaatau nu. Alo na lo whawana au ina mai, ai lo na lo pele. Ia oli lele lo langi uma, na toto fai pepe se leo te tele. Pepe se osana, aleluia. Ufana mai le tama, lo tato pulu vanga, vidia ele mesia. Pepe se osana, aleluia. Ufana le mesia. Ufana mai le tama, lo tato pulu vanga, vidia ele mesia. Oi se a o se isi, se isa o fai mai. O eta fia vivi.
Oilenga o ita leo fia auai. Oise au se isi, se isa wa faima. Oilenga o ita leo fia auai. Pada toloa malpese osana. It was for lima malafala with Charlie July ono. Nai bido chona fanga solo folo tar musika so I faith loise fa feel to nei tai fa mal so fo I lelo su tu mangar venga matara ba yaso le aso fueka o fa so ka ko. Ya fa feeling ko il moy o mira weekend. Fa malo si mai la muto sanga. Fa mal so fo le chino tu mangar venga nei fo tai fo tar musika so faith lo na to quarter fitu ile tai nei. Ma ne pe fa mo mai so taimi. Ya bole tato proklame areto o le ola whaere nam tato maru o tai au whale nganga. Amatangara ni vaso o tato I eita pena mene songa ya pasta la whale kopa. Today in history tato babai pare mene tupu. La samaro te sempa le teno tu sang babai i taina fitu I le tau. Ni maul whaponga tal fōre ngalpa tani epe tal fitu. Proklame nae. Amatai tato tai au. Ia mare ni fui vaso fō a se boboa. O le tato babai. Babai dunga na wana ni fui tai au. Lunga la wala le papayatu ne fo I tai on fo saunga le mo so longa le me o male ai se fa la lunga la wala ma ne fo le flow le traffic le tai au ba nga lo te papayatu mo mai na fo I te si fia mai mantua tatu color coats la no me mata flow le lam sama pisi ala flow mo ia o mo kwa ile mingo ya tai au so kume wa nga fenua pai mo tatu ro si sifo ba nga na lo mo mai pasi mai Lincoln Road anga jar 2 lesi vaanga mumu mai mo tatola malanga mai sifanga taulanga yo Kilani State Highways furuono lesi vaanga nalo mumu mai nei vaanga taya Rosedale mo tatola malanga mai North Shore Northern Motorway City Bound nga I Wairau Valley tasina vaanga lo mumu mai nei taya isi vaanga umalaba toki kiloku Papakura Drury anga Papakura anga Takanini mo tatola malanga mai Sautia anga taulanga yo Kilani City Bound State Highway 1 lesi vaanga nalo mumu mai Baanga pisila na le tai up isi baanga umara wala mokwa seki pa lengi ata tau so tulanga na lo ilunga wala ele nei tai au le tano anga juju manga wenga mata ba yaso paduia saunga de mole anga ilunga wala nei po tai au Radio Samoa tasilima ibutolu amu Radio Samoa tasilima ibutolu amu Wai amata ile talo tauri ne foi tai amala matanga ba so wa tatu hei tama kima kaura o Kilani no whangale whasara launga Radio Samoa se whalo iai. Kale maru dole ea ne vanga le tai au wingo le tau le so le asu sulu matango o file lava vai atu whafo o kasi au le lei o le tai au so le pawhewe. O winga na le tau le alangi le lei le asu ato yangi maria mar sapidi mai matu lua se fulu marwaru o wika whewe fai si vevela o le vei aso lua se fulu balu. O le maulunga na le vevela le emo tatou le so. Se fun mar fitu lona mawalalo tai au pe au dio la fasa foi na awalang le le tau tele bai ngo au Kilani lo su fitu o runga maru mo Kilani la so tai au ar bai ngo tu atu la so lulu lang le tau asto filang le tau awa pa utimu de se bai ngo au Kilani la so raile asto na ilang le tau asa lang le tau ile baba ya tu fa mo bonga la bai tau e na olas for real va sora nei o le tu va tu e awa on pa wanti muni se vai ngo Kilani ala va so atoa tu sai fa mo bonga la bai tau ole a langi de le tau mo ta tu fa fu se vela ma sa nei ma ta ma la so lulu o fa mo bonga ia ala bai tau ti lo atu ia mo ta tau ia ole tu langa na ia a o fa nga solo fo ile taru pa kala me maru le tai au ale Radio Samoa le amatanga de vai so la vai taru ba bai tu langa ile tau tele si vai ngo sila fa pera fo le tau Samoa Badi se vaenga ole ke lope ua lua se furu lewa te adele tu la e ono Lavina Records Pespe Sega ono kere se masi
Talina fa fianga radio Samoa nei tai au ta tu fa tali lo ba yaso mana yaso ta tu fa na tu nyalo Christmas le tu sanga bore le tolo tu se fo ma to malosi ma wa ainga umbo Samoa se Christmas fi fiala tu nga ju tama ga wenga le tai au fo ma na tanga ba so president mo ma fa ne yaso tu ma sina le nei ta sanga tu le langi wa pepe se mai o Yesu le au fa Radio Samoa so lima tolu amo ma pespesenga ke simaso nei fo itai of ina wo los fo tolu what nei ia le tu lai oro o mai ora nei tai of fo mo ia mai ora nei tai of fo o look forward mo tanto mo Christmas nei tu sanga o te lo bo me te mana tu ora Christmas i Samoa ai o te lo mo tanto umalava na eso fu mai mo wola mai Samoa e sa foi winga ma na ngona Christmas la tu i Samoa ia pa fu atu nei foi tau fo male nei foi tu langi o langi o tanto yai New Zealand Australia America ia wa te foi nei vaenga matango fie memories of Christmas i tanto te mana tu ai nei Christmas i Samoa le gato telo talonga fanga solo polipolo kirikiki konking apa dice mai si me uma ia ole tulanga ia foi nai puti foi ole uma le loto le vanga la to le po ia o vai o mana o e vanga mata faonga o vaenga o aisinga ma to fo ba keminga o aisinga pe ia uma le vai sauninga o vanga le po ia le ngata na o manua ia o fo mala o aisi la to o mala ko ki kala pe pese e lo mo falo nei ainga man fa bo mo singa la ko seling
Mea mana na tupu. Christmas i Samoa. Ia o tātou ia le toi lua pa iaso mana iaso tātou o lilo Christmas nei tu sanga ta whamoe moe ne lofo le tua wa mori no tau sifua ia mon mātou ola ma le nau ta inga ma le talo ia lofo mai le tua ma ia maua uma tātou se Christmas e tumu li fia e le fuatia fia Christmas e tātou me alofa maua ia tātou te patpatia ma le nganga whaafatai le me alofa se tisili o tātou matai fo ina mo oe mau e ala lona pelo Yesu Kiriso whana mai le whalo manu o le whaola na mo tātou oma ia tātou aleluia la in whaafatai le tua ua whaola mai le lona pelo Yesu Kiriso o le whaola mo tātou oma au tātou ele nei fo ila langi le tu mau ma le angsa ia le na o le nganga atua na o Christmas ia mo paisau me alofa pongi si nga ia au ne ngalo le nganga moni o Christmas ia o le tātou parapatia man whaafatai whana mai le whaola mo tātou uma olo ia le tātou por kalamelo o whangasolo Radio Samoa ia o te whanongo atu e matana susfulima o te sema o na tania tātou video sa ngā disfuma na iwa e whailero kako se i mo e kai mea alofa foi o Christmas i la tau so nei vangara na e le foi le le video ia staimi on tā foi lo tātou whasi silangara na ia lo ia uma ia naita i ala foi ia mo la tau e fia po le video mo sena mai ia peki o mo skako me alo for Christmas olo ia vaenga e tau on matua e se sila ia le te Pāti Māori mo le sauni atu mo le whainga palota le tausang fau o le tausang fau lua whelusu mo le ono le si general election a New Zealand mo tātou alala isi atu nui whafo o le AGM a le te Pāti Māori le sa whai e le whaunga o le whaiaso o lo o tiltilo po o mawala e mawhai ona toe te pena mati matai le penga ia matoe po wai a lotu fale o le te Pāti Māori ua male pele tele o vaenga ia tal mai ona expound isia la to suita va to lua o le alau te baba ia tu ia i vaenga o tarsanga na ave se tasio la to sui Maria Mena o Kapakingi e whamasinonga 3 of 4 po le tolu mai le wha vaenga na ia aveina le whamasinonga e decline le tolu na le tasi ale vaenga na tari le whamasinonga o le vaenga e whaionte fo ia Maria Kino Kapakingi e tono o le lote whale o te Pāti Māori paua na le vaenga o le antali le whamasinonga maulunga au isi vaenga uma le italiaina so o le alau titilo atu o lo o vavai po ani awale mawhai ona toe tu whatasia o mai ma toe vavai le pāti ta pena leilo na loto i whale awale sauni atu mon whinga palota i le tausang fau so tarasia ia au ngāle la tu AGM ne sa whai le whai unga le aso e mawhai ona a maini whai unga le lei ia mani me te pena le i la te pāti mon whinga palota tausang fau o le presidente o le te Pāti Māori John Tamahere o lo tu mau peona vea o ia ma presidente te mine nei even though o le sa ye nei langona tau ona whate ai John Tamahere mai le tofi presidente o le pāti te Pāti Māori ia o le na mau e lanto AGM o lo tu mau peona vea o ia ma presidente o le pāti so o nei vanga na lo tu whale o le te Pāti Māori ia pei ona whamane mai mau e tātou proklame i le whaiunga o le whaiaso. Po le maua nisi tangata New Zealand ia na tuua New Zealand ai o i Australia. Te matua fo i o whamamonga le te lo tangata New Zealand le ua malanga tu nei Australia. Lau titi lātou to te lo lātou ia na o le lātou moni mauma le lātou tau te nonga o whale na no whai New Zealand. E makwabala ma le mela ia Australia a tonu whale na no whai nisho lātou nei e tele me le lei e whale tonu le vai e whale tonu molds ia po me tonu whale le lei o atu o New Zealand ai o me le lei ai mela o New Zealand palasiane le tūlanga o inga luenga ai e makwai le lei fo i tonga New Zealand lātou
So mo mauna yo la tau o ni so la tau sana no foi Wellington o la tau mo mau fale no foi Moldy Dam Gold Flat Malulu I tono Wellington Tongio Flat le tongo fie tongo ta ina ua o atu Australia o ele aila kwa manga ia ma le ia fale no foi tono Australia and even ngal for of ngai malato so all the positive feedback na ni sina tu New Zealand ai malanga I Australia o te le o lopo o afie ni so tato il tu langa le ai fa moi a fa pe o le ese senga le la to ba ai ele ngata na le fa le Australia le fo ia tongi ai ele la o kidela le swinga tu langa lo yai mal fa moi o le whaere nā malasang fōfōi o le lātou no whai I Australia. Ai a whapea e malanga Australia, ai o silifia siri atu a New Zealand nei lo Australia. Ia la winga lai kauang wha o persui fōi tono New Zealand nei lātou. Le se mea, usui e fōi Australia. Ia, o nei wha mamonga nā manai vaenga na maual tāra pokalan e tu se mamoni mawunisi wa malanga I Australia. Ia male tulanga o ia la to foi ana no foi Australia pero ia tarsia mo tato sambo malanga I tarsia langona le lei fale le lei tongi lo na I lei malati na ina ainga mo tono Australia la to se lapseng o vainga le lei na ia mo tato o lo lapta ia le biosecurity a New Zealand ia tangata au kilani ina ia utangia Ia in seti nei e whaingo ina yellow-legged hornets. O lau titilo atu na mawanisi o vaengai e tolu se fulu mare tolu ia Queen Hornets sa mau e tono Glenfielma Birkdale area umoyo North Shore. O lea lau titilo atu e lua isi na maua I le aso for Rayleigh. Lusu tasi o inseti nei wa matana whaia lātu moenga fo ilele pe developed nests ia science of nests o vaenga ia na maua le biosecurity New Zealand so o lapta ingo tu ina tu mesela ba lātu lo Glenfielma Birkdale ina ia no fauta ma silasila ifo ono insetia le tadi ina tono New Zealand le mo le sio manga o vaenga lo o lalam papa o le tino mtatu no foi o lapta ingala na o mai biosecurity New Zealand ina ia utangia vaenga ia ona lo nga lue malo si ini tinai le insetia fala ngai na sio manga foi tatu New Zealand tomato foi o tasile vaenga lo matua e malo lo sia tu tunu umalama le ngata tatu sa mo le foi na mau tala ngal tatu foi po kala me Samoa ia ua telefoni nei vaenga lo matua I siaki lei le malava lele ina ia wana I ofi tonu o Samoa ni vaenga ia ona whaanga ina nisi usio manga ia o tātou Samoa o le pena foi la New Zealand au tino fia pena Australia mal tele o vaenga lo langi antoa ai no fola ilunga le valele e te malanga ia tino uia e ilau fō me whātumu ina ia declare ni vaenga o e aveina ina ia wane ia whaina ia sisa manga I fwoi atinu whapena la I New Zealand matulanga o le ua o iai ia pei ona maua le tāna Lam so tātolo alala North Shore pei ona a maua le tāna li poti ona I vaengara na o pei ona lapta ia fwoi ia tātolo umele ngata e Birkdale ia whapena fwoi Glenfielma maisi vaenga uma o North Shore o whati tenga whanau le sisa manga ia pei ona iai tono New Zealand nei ona I vaengara na matai le tātu tai ao tu tō mora minu Samoa Spanima I tono amo e no to lua se fulu ma le ona minuto lo tōna tāna le tu la fitu whao au tāna whawhiwhianga o le tai ao peni no tia whau no whisala whaino motu tātu sanga lua le pōna pō ma lo na vara ngāru lua e whaiwi fwoi ngāru wenga I tai ao Te paila tu a whibio pōlu wheo te loa Ela ona au me au me dono Eole la au e sua mari Eole suka mai silie O te kua nei e pia I tatanu o le whare mari Stay my darling toka oi Tini leo tiele he hanoi Le ngalo na wani o papilo
tu ala umasan Tele le pama tanita ito paoe Te ala pele tatasi Security, Veo ese momo fiti, se o bolo momo e moe base au fate atabe. A esi como se mose, Veo se mobilito si tosi manu mai vai, Veo ne waya o se telefone, Say my darling to my Kini leo tiere nanoe Lena lona wa mia papio lote Te mana tu ala umasane Te leile pama tanita kito paoe Te ala pele tuatase Se fea, se aune pahala Abatui ala uvea ai Masei malolo ai Baba poe kodua Ai soia e te petalai Say my darling to paoi Tini leo tiele nanoe Nena lona wa Vai vai solo vuoi le teine le manaui le tama Ai ui le aute le kia Maula te peko ama te le sia Kisa pala pena beni mana Say my darling to paoe Tini le oti e le nanoe Nena lona wa mia papio lote Te mana tu ala umazan Te leile fama tanika kito paoe Te ala upele tatasi Tato te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi 2.5 e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o 5, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. E te mana e maua se luma na e manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngana le Pasifika I le NCEA. Ma ua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga.
I le tausanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le overtse lau valu o fitu lua fitu fitu. O Varselau valu o fitu lua fitu fitu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furu lua i le se furu valu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Kore sama so le mai tola mo to se forma le miru tolo tolo talo le July fitu malo fa tele tino fa smal talo kalame fa talo fa pa angal talo kalame no on Facebook mari YouTube ro le samo. Lia pa fo mai pa to good morning malo se fo manuia te lo malanga mai samo lo talo ma futa i au kilani. E foi vai tempo te sanga mai fa fianga fala ma vanga Hankins le sili ponti mai ngala walans tu ina to le on ta to malo on ta au fala nga re to le on le foi ta au ole onele nei uasa e fa pinde fa mau ole asona ave ai oe matai tai au o sini tra la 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 oi Samoa e fia mosana ole talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa ora ulupe lena salele ua mautulanga inu ua tele ua salalau solo le tala Samoa male atu basa ola utama oe na fafanga hey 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 yeah Hafai ole a tato tape ape ia mata fini ngase ia mamao ni mala fata fea awane ia fe langi mai na fatui ole matu male malu ole fale o sini tra la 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 oi Samoa fia mausana ole talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa o sini tra la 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 oi Samoa fia mausana ole talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa ole talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Si vai ngomong ngomong bola dari time oleh tayang fofa telefatu of tabale malo non silent dari tayang tele nei bayang wa fasoron poloka nei bang dari tayang lo tomorrow poloka ku mewa nga fino pai mo tato si sifom pa pena fo de link mo se full value fasolo by Westgate Royal Road Lincoln Road tera tu poloka nei bang dari tayang city bound or full ono pa pena fo around Western Springs highway lo se follow
Pasimale Tano, Point Chevalier, Fasolo Mai Mayoro Road on ramp, Dominion Road on ramp, Hillsborough Road, Poloka, and Nevanga Taya, Pasimai on hang up, Flow the Layang and Malaba, Lus Fulu, Afa, Malus Fulu, Poloka like Chichi Lava around Lemby Drive, Montatolo Malanga, ile westbound. Yeah, more that ile highway Lucy Fulu Bole Link Mall State Highway 1 anga Lucy Fulu State Highway 1 city bound Montatom Langa to next south anga Aukilani to Bord Poloka Mai Papakura around Papakura on ramp then for Manurewa on ramp pasi by Manurewa pasoro Manuka flow the Leia se by El Tolanga Aukilani to Bord Lazy Fan of Love Wala Wala they tie out Marola Vale on side Avatabale ya by gana olo to Mai and Bakako Tahi ne for tie folk Totoba Rodi Samos for Lima, Eba Toro Amotos, for Lima Minuto, Tano, Tula, Fitu, Osimela Fong, or the Tano Proclame, Arbeto, Udola, Amatanga, the Nefoi, Bayaso. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Au te whawhiloa I tātou atunuu, ia mai tātou Port Columbia, la retole ola I lena yaso, ia mā lor soi fua manuia ia te oe mwhai o na whafonga mamai moa I tātou Port Columbia. O le tusi e whate o te lua, al whai upes fultasi, whapea, e whawheao le mawhauwhau ia te oe, ai leo leo ia te oe, le whaau tauta. O le upu mo o le aso le nei, whapea, whaau popo le whaau tauta. O le tala tu spa ia whai mai o le poto, na te whawheao ia te oe, le uringa na te taitai ia te oe. Ai o le mele o le whaau tauta, e tā ua te le whai mai, na te leo leo ia te oe. O lona winga, po le a lava lo poto, ai le ai se whaau tauta, lona winga, ua le ai se ao ngā. Winga, o le poto ma le whaau tauta, o mea e te tau lava o na o whaatasi. O le poto whai mai le tasi tangata, o le whaau tauta, e sao ai le whao ngā ina o le poto. Winga o le whaau tauta, o le whao ngā tatau lea o le poto. A su e se teimi sili o na mo o mia aila le mele o le whaau tauta. O le whaai unga o le tausanga. Ia po le vai tau le nei ua tatou iai. O wha maunga aso se atunu ulawa o le lalolangi. E loa ai matangi ai. O vai tau whaai u o le tausanga. E wha solo atu I teimi o le kirisimasi. Ia ma le amatanga o le tausanga fau. Whai mai le wha maunga. O teimi siri ia o na tele ai ia meo wha lave ia e tutupu I so se atunu. E whapena fo I tangata fo ia meo le whase se ino tangata o le vai tau lava le nei po le ale poto le tangata o le vai tau lava le nei e tele o na whainai ia whatita inga o nisi e whase se ina I teimi whapenei o na o le melea o le awa malosi o le aise whau tauta o nisi fo ia whase se ina ngō fie I vai tau le nei I mea ia o tu ina naunga o le tino a le ai fo I se whau tauta e pū le ai lo mawhau whau le teimile nei te leo tangata e a whaina mai mea nei o tu ina naunga o le tino I teimi whape nei o nisi fo ia e whao so ina I teimi whape nei I le mea lea o le 5 tango vale po le ngaoi ua uma mai al tausanga la mai al tausanga ai te ia o le se whau tauta to inga o ia le stangata I lana company ia po le whale whainga luenga tama fo ia whapela uma al tausanga whape ia la whaai ul tausanga su ero ma se mea mama po se whaasiringa fo ele ai whaatino ele mea lea o le 5 tango vale ua le ai fo I se whau tauta ua uma al tausanga ai toia whaina fo o nisi fo ua lave vea I vai tau whape nei I meo wha lave ai uma e fo o le mele o le malo vale ua le ai se whau tauta ai ua oso fo I le mea o le malo vale so o le pongai o nei whaafita uli uma lava pewa ai ai mafua mai ua le ai se whau tauta a o le upu mo oi le aso le nei whai maritala duspa ia e leo ia te oe le whau tauta wingo le whau tauta
po le alo po tomalo wata mai na ke pui oe mai whaalawelawe na te pui oe ia mai mea e kia whaingai i taimi muli o le tausanga so le upu mo o le aso le nei a whai te fia maua se aso malolo fia ma le manuia nowinga koe whao popo le whao tauta ma ia e loa o le whao tauta na te pui ma leo ia te oe ringa o le upu mo o le aso le nei te talo i le tu e feso soani ia te oe e le ngata ina e maua le poto i le ngai vai tau e ola ina i aso lo wolanga a le me sili o na taua o le avatu le tu o le mataala ma le whao tauta e te iloa ai o na whai au filfilinga i taimi o le nei tausanga sili o na tele ai whaalawelawe ua tātou iai le tua mātou whawhitai lava i le whamanatu mai o lau o fionga taimi whapēnei o aso fia e whai ua i ngā luenga o le tausanga au mai le whautauta ia te mātou te whaia ia mātou filfilinga mātou te saunga le muai whawhitai Yesu Amen.
Bazal Hallelujah Worship Team Malipese o te pese ua wha mai ai le proklame a reto o le olo le amatago na neve aso o tātou iai na woto e 5 minuto lo tōle tāle le tu la e fitu o le aso valo te sema o ani mena tupure nei aso e tau sanga o mamai aso valo te sema o le tau sanga Afim salau tolu suma le lua le aso na wha mawina i te tono ai o New Zealand the release le issue mo mualava o le Women's Weekly. Wha mawina na release le issue mo mualava i le aso valo te sema te sanga Afim salau tolu se fulu ma le lua. Aso valo te sema Afim salau fasa ma le tasi tono lava New Zealand o le aso na wha mawina New Zealand at war with Japan. E salpe o le taua New Zealand ma Japani na fo i aso valo te sema o le Afim salau fasa ma le tasi. O le aso valo te sema o te sanga Afim salau fasa ma le lua le aso na whamawina na mua i se tasi o vaenga na whanamai Seacliff Mental Hospital i Dunedin, Otago. Ma o fo el whanamai len tapunia i le te sanga Afim salau fitu se fulu ma tolu. Ia mara se valo te sema o te sanga Afim salau fitu se ma le lua i tonu lava New Zealand. O le aso na whamawina o le urua i whaipule po le Minsta Kabineta Tamaitai Maori. Ia Fetu Tikiri Katene Sullivan. O ia becomes first Maori woman cabinet minister i tonu o New Zealand. Nisi nao mea whamawina na tupula sa manu te sema le tena tu sanga mawani te tuarwere sa masmalima i matolo a mo i na uatu e tolu minuto lo tōna tālo le tūla fitu telefoni ngal Britania pia mai a tāra whasa longa wha business nei. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua mo le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matupui pui o le whana witi o tupui pui la COVID is full river mo i lato is full on tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu wala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Awa ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua whoa ina mai mo i tātou le atali. Eiro na ua le maro. E ingoa foi o ia o le silisili ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tama o le whaavavau. O le alii o le file mo. Samoae, ua lata mai le aso sui fua le mesia ia tātou oli ma fia iai. O le tauvanga al Samoa mo le neitu sanga o le whasoa le nganga modi o le Krisimasi. Whasoa mai i au lava o pule a nganga o le Krisimasi, pe usu sau pese, pe whaifo i sau solo pule lava oe. Pue mai sau video malafo mai i le radiosamoa.co.nz/Krisimasi. E ma whaifo i on e vili mai i temi whaatuna ino porkalame te tasi. E maua ilo wa manoa e te anga waa ai le sei. Whasoa le nganga modi o le Krisimasi, ia tātou whaatawa ina le Krisimasi malona winga moni. O le mea lofa fitu whai, o le nganga moni leo na Krisimasi. Pei o na whinangalo lo whai le tua e fua e mailona tali e to tasi mole lalo langi. Ina ia au mai ele whaoratanga mo i tātou uma. Talia lau video mai leasus fulu lima te sema, whangate leasus e fulu maleivo te sema. O le awhatau nuu se i leasus e fulu maleivo te sema le porkalame o le maanu o le taeao. Ona nei tauvanga ua langolorina ele o Dentures. Telefoni 252-22-tolu. Tātou whasoa le nganga moni le Krisimasi. Ia manuia le Krisimasi mai le pūlenga ma la whaingaruenga a le Radio Samoa. E te manao e maua se luma na e manuia o la wata li i polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nai ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fua o ngā toelea ni pilia onga. I le tausanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le over se lau valu o fitu lua fitu fitu, over se lau valu o fitu lua fitu fitu. Hey, hey!
In this update, the latest revelations around Jevon McSkimming are prompting some to call for changes to how political meetings are run. Over the weekend, former Police Commissioner and Social Investment Fund head Andrew Costa told TVNZ's Q&A that he briefed Chris Hipkins on details of the case in 2022 and then briefed Mark Mitchell in 24. Both men, who served as police ministers at the time, have denied the allegations. Costa admitted that he did not take notes of the meetings. Political commentator Bryce Edwards says not always taking notes is part of a laid-back Kiwi political culture. Probably served our system of politics quite well, but it's outdated, and we probably have to have politicians and officials be a bit more rigorous. New Zealand's economic recovery is gathering steam, casting optimism for the year ahead. ASB's forecasting lower interest rates, more building activity and a renewed willingness to spend, especially on big-ticket items like cars and electronics. It expects annual growth of more than 2.5% in 2026. Chief Economist Nick Tuffley says exports, particularly dairy and meat, have held up and seeing growth, notwithstanding the US. It's been really good when you think about the noise there was earlier on this year, the potential risks to our exports. A leading credit rating agency has warned the government's proposed rates cap will squeeze councils and make it harder to balance the books. The government has proposed limiting annual rates between 2 and 4%. S&P Global Ratings is where the plan could force councils to instead use debt to cover the costs of their core spending program. People and patches of interest are being asked to contact Healthline urgently about measles. Among them are BP, Richmond and Naden Hospitals ED, several Queenstown stores and on Auckland's Karangahape Road. Full details are available on Health NZ. That's news. In sport, Lando Norris is the new king of Formula 1 to take in the overall crown for the first time. The McLaren driver has finished third in Abu Dhabi, with Max Verstappen winning the race, but only enough to get to within 2 points of Norris on the season standings. Kiwi Liam Lawson faded to 18th after a 5-second time penalty for driving erratically. An unlikely hero for Australia as they could wrap up the Ashes before Christmas. 35-year-old paceman Michael Nisa has claimed his maiden Test 5-wicket bag, helping Australia to an 8-wicket win in the second Test in Brisbane. The Wellington Phoenix women have suffered their first loss of the A-League season, going down 1-0 away to Melbourne City. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Se whamaria ne vai gore tai ao le vai ngā lata mai I lunga ole awala ele nei taimi ole tai ao o lo tu mau na poloka vai ngai na watu mombo fo tara Pukalame tanto maranga mai se sifo link mar se full valu mai Green Height fasolo mai Westgate Royal Road Lincoln Road tara 2 vai ngā Pitu City na poloka ne vai ngore tai ao Pasa mai tara 2 la PCL flow de lay after to poloka lava around Morningside Western Springs area your taulanga Kilani mo tato lo malanga mai sifolo to mau on poloka mai Mayoro Road on ramp pasolo atu Dominion Road Hillsborough mo tato lo malanga mai le highway lo se fulu pasi mai le tano points of Elia so longa le foi malanga le malava le lo suru a fa wa mai lo se fulu flow le lea to poloka pasi mai Puini Road fa solo mai Lambie Drive around Rainbow's End ai le yo le link o le lo se fulu ngai le southbound State Highway 1 to mau poloka mai le pasi mai o Drury ngai Papakura They vai ngona tanga pasi mai Papakura flow le mai Manu River on ramp fasi poloka like Titi pasi mai Manu River on ramp flow le ya la pisia la flow poloka like Titi around Mount Wellington on ramp pasi atu na flow le se pai taulanga ya Kilani tatolo malanga mai Sifo around Silverdale Rosedale Glenfield Northcote fasi poloka le vai ngona tanga city bound and northern motorway tatolo malanga mai North Shore so vai ngona na lo tu mau so longa le msanga de mome oma Lungola wala nei taia malol foi malol silsila afta bale fata waina ia le sao fata plaina te malanga lungola wala tola time malava lon sai vai ngata wala na mota to mariele anga ya chuchu mga wenga na mtanga
ole nei foi he va yaso Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Baptile tino le mai mobile fa mai tar kalamen nei foi vanga ole tai au mana to manu mai oi so se vanga lo e fa fonga mai tono lo monta fa pena foi tono ta vale tono fa fainga wenga mai mobile le tino lunga Facebook mari YouTube ro Samoa malo la versi fo mari yo vanga la tamai le nei le tala ole tau Taro pa tamai Samoa va ya tolo o langi le mai tau Samoa la tanga nei foi tai au te fitu e Samoa la langi le mai tau lua se fulu male lua la ele vela le Samoa nei vanga le tai we got tau Samoa la langi le tau pa utimu ni so taimi tolo se fulu degrees Celsius mo runga le vela le Samoa e le nei foi asunga fua lua se fulu male lima e lona mawalalo ya ele fa mo boilo to ma foi Ora tatu so tai le Samoa le sui o tatu Radio Samoa pia e fionga ngaba mana tuma ba tanga vai tipi o tanga vai palo telefoi ni se melo tupu Samoa am tanga nei vai aso ya ma mai foi mal tulanga ye ba anga la tamai la vai tau le am tanga nei vai aso tatu ya fa mo mana online ola point na mai tatu po kala nei foi tai fo fa talo fa twai mal tatu po kala me pa o malava ya le malu le tai Radio Samoa lo mai Samoa fa pena foi America Samoa malo la ba ya le sui fu maria ele nei foi tai ao fo se mal talo tau I tono New Zealand nei Mapa le nei foi tai ao ele motu I saute fa tala fatu pa angal tara proklame so savanga motu I saute le nei tai ao blana ma fa solo na awa pa uti moni so taimi los fulono morunga le Vella Alexandra los fan morunga le Vella fa solo ina awa foi pa uti mo I ni so taimi lang le ni so taimi le so Ile tele vainga in vega kola fa sona pa uti mulang le leis fu fitu mo ngol malulu kai kora los fulu male onol mo ngol malulu le soi awa pa uti mo ni so timing fa si baro sila tios vili mai matu sasae iso timing le so Nelson los mo ngol bella le air fa sona awa pa uti mo le nei fo yaso Queenstown pa uti mo lang le le town nei los utasi mo ngol fa fa team mo fa sona pa uti mo Langi le leila o uri los fulu morunga ba fan fana wana ka fa solon pa uti mulang le leifo de taulo su ton morunga le velas fruiva morunga malu le Westport la fa solo poi ina pa uti mulang le tau la matanga re ba yaso de niden pa uti mo ni so time lang le leifo le taulo su fulu morunga ba fan fana ka reste malo la versi fu morunga le nei tai fa solon awa pa uti mo ni so time le tau nei lang le lei ile awa uri ma fa solo tu la fia na dei los fa Ola maununga nal vela fa mawina mo karaistete ina nei fo yaso na motu matu. Pito la maununga motu matu I kai taia ala fa sola langi le leile tau. Duas fulima maununga le vela fa mawina mo pito la maununga o New Zealand. Langi le leile tau le la mo tone malon se fo mo wia. E taia fo fa tala fatu fa sola na awa pa o nai wanga ni so taimi pe la langi le lei. Ile awa uli, ele taimi malo se savili mai matu, ini so taimi le awa uli le so, dos fulu mo ngor ma fan fana fa mawina mo kara estete le so, langi le leil tau fanga nui langi le leil tau ranga, tau po langi le leil tau mo tau mara nui langi le leil godo toru langi le leil tau le so, pa Mr. North langi le leil tau dos fulu mo ngor le Vella New Plymouth, pa so na awa langi le leil tau dos fulu mo ngor ma fan fana Napier, be Vella yo le mo tau se fulu. Ilona maulunga la langi le leili tau ile nei fo yaso lo su fitu maulunga le Vella Masterton fa so po na awa langi le leili awa uli televanga Hastings o ka ise Vella tol su fa maulunga le Vella le so langi le leili tau tol su maulunga le Vella Gisborne langi le leili fo de tau kirkiri do malon se fo maulunga le Vella fo de mo ko so le lo su van ala fa so langi le leili ia Hamilton ile so awa e ni so taimi Se mal talo no fanga fasa longo Radio Samoa tama ki makaura o kilani spulono ile malu ole ele nevanga le taia baba ya ti fafa wal pot fasa longo Radio Samoa manu kau nei oka se au de le ole taia ma tango fi le susulo le la nei foi taia fo winga na tau le so atoa lua se forma baru maru wal Vella fa mawina bo au kilani ole nei foi yaso taia pe au dia la fasa na awalang le le tau lu su fitu maru wal Vella fa mawina mo au kilani le so taia au o vengo yon tuato la lang le tau le so lulu lang le fo na stoffi awa pa ultimo le sporade lang le stona male asusa Papa mana au tira mala vai tau ne foi taimi ole tai au mal tel tunga na tunu ala papa au ni se vai ngore nei foi lalo langi mana tu manu ya mal tau mo tau
Ele nei foi asa fo wa tatu o liam tau mo le Samoa for lima e tolu a mo ina was fulu le wata nei ia le tu la e fitu mana tu manu ia mai la tunu le nei foi tai a fo ile lo fa malanga le leo le tatu matai e le langi e a fo e ai le tiltilo ile niso talonga sa fanga solo e ia no fanga o le watu ina mai ele se fo malolo ina New Zealand Olo ye fai te tenga mo la to sa ye no fuanga ia o close contacts mo la o le misela e tele vai ngalo titi la tu ua fai lo mai ele matanga lo se fo malo ina New Zealand ele leile se le fo pena e ele tele ni se vai nga ia ana tona vai fo mai na ia ona ia fia tanto so close contacts mo la to sa feso tai Ya manisia mawale misela sa mawe tono nisio no fanga beila o le BP Connect Richmond Queen Street Nelson aso sumale ono Novemba ele kwata te el tasianga ele kwata te ele lua ele auli apa pena fo Eagle Bar Karanga Happy Road au kilani lo suri va November midnight anga ele afo le lua ele taiao ya maisi baenga te loa o afo e Karanga Happy Road fo le si baenga GAY Club e Karanga Happy Road aso lo suri va November kwata te el tasi le babeao se ia pai el kwata el tonu babeao ono fanga ia lo titi lo atuna fia Eagle Bar Karanga Happy Road aso tonu se fulo November kwata le lua le babeao se ia pai el to lima ile fana babeao Yo baenga mana lo te baba ya tu mota to wa ya kilani te lo isi baenga New Zealand era be Queenstown le Chemist Warehouse le si baenga for Queenstown Carter's Glenda Drive o baenga mana lo ti lo atu o lapta ia so o le fafangu mal lapta inga fa pena ia ni so baenga ia so ya ta ua e mana bil se fo malo ina faisiaki langa o toiolo o maua na fesotai mo tangata na fia le misela I tono no fanga ia so ele leile utangi ona baenga ia ona ole pepesi fo le misela mo tatu tono sila manatu le leile fa manatu atu le tano ya tatu ele ne fo tai fo o mai ale si vai ole teto fitu IRB Sevens na fai Cape Town ya ole o te baba ya tu uosola male au Africa ile baenga Otama ia le Sampini ile baenga Otama o le te baba ya tu na su ai fo so we kilo na su New Zealand ma Great Britain tu langa limba ma tu langa ono ma malo New Zealand lo su fitu su frudua su for running ma fiti le tu langa Todo man fa marmala ofiti dos fulono farani se fulmareva ai su South Africa ma Argentina Sampini Cape Town Sevens len after umanel babeao marmalo ia South Africa lo sutasi fulmareva Argentina was so ai nei lato sanga o marmalo Africa ele tamal sanga le Cape Town e pone ia il bango de mata ina final for ia New Zealand Australia marmalo la Australia ile baile o le teto fitu Alo wingala le wato fu New Zealand ma Australia ma le Sampini o le ai mawawa no ta to wa pe awai il banga yo tamaitai ya te lo awai o le tele ina so ina Sampini Australia ma New Zealand ya wa ke lo o isi au uma falangi Great Britain Fijiana Japani ya o ele ama se ona au o lunga finals ya na o New Zealand ma Australia lo so ngia Dubai ma Cape Town Olo sue au tamata ia New Zealand ma Australia le Sampini man malola New Zealand to sang men vaso tato nei ya lo man malo Australia vaso nei ole ai kufa ya man malo ya Australia ma New Zealand ya albanga la odi ole saul tato au le sau Australia lunga le sau fo New Zealand ya New Zealand le kaula ka mai ole la kulima e malo la talo Great Britain ya fele man vi fo tam final tato au mai fiti ya ona banga na ole te fitu len fai Cape Town ya wa tuna pauna talo ngalo fanga solo nei foi taimi ya makir kiki le fanga solo o ingi so mai moa ngai kiki ngalo fanga solo nei vai taimi ya talo ngana lo fenga mita to nei foi taimi to sanga to bo bo sama so mai tolo abo ska ko ki manga yo nei tai ala mtanga ba yaso
Wau tātou pespesenga o Krismasi toi lua yaso mana yaso tātou whamana tuina o Krismasi nei foi tau sanga. Pawai ainga o Samoa se Krismasi fifia. La upele tasio moe moe beawe moe la utama la lelai moe inilo ama moe la upele tasio moe Talo falava o o lapi marina, mau belo li tio, ile Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Professional country singer Lonzo Green was visiting his relatives. His teenage nephew Jim and all his friends gathered in Jim's house to meet his famous uncle. But there was one quiet 15-year-old boy whom Jim's parents would not allow to come inside their house. Just because this kid was poor, they treated him as a lower class and even called him white trash.
When Jim told Uncle Lonzo that this boy outside had a guitar, but didn't know how to tune it, Lonzo gladly offered to show him how. Since he was not allowed inside the house, they arranged to meet outside by the street. It was obvious to Lonzo that this teenage boy was embarrassed and felt out of place in a rich neighborhood. The boy's guitar was old and cheap and hung around his neck with just a piece of string. After Lonzo showed the shy teenager how to tune his guitar, he offered to teach him some songs. The boy was so surprised and happy that Lonzo would spend 2 whole hours playing and singing with him that he started feeling confident in his own ability to play and sing. Lonzo never met that boy again, at least not face to face, for that same boy who was not allowed to come inside the house became the king of rock and roll, Elvis Presley. There's a similar true story about an even greater king who was not allowed to come inside people's homes and lives. In fact, he's the king of all kings. Yet even though he's the maker of the universe, he chose 2,000 years ago to humble himself and become a human being, born into a poor, working-class family. Most people did not even recognize him. In fact, not only was he rejected by his own people then, but also by most of us today. You know, Jesus never said he was just a good man, teacher, or prophet. He claimed that he is God himself, God the Son, who came to save us and will also come again to judge the world for all its evil. So either Jesus is a liar, a crazy lunatic, or he really is who he said he is and proved, our Lord, Creator and Savior. He wants to forgive us for all our wrongs and living our own way, and then give us his everlasting life. So won't you recognize your King today by asking him to come into your heart and take control of your life? The simple fact is, you can never have real lasting peace and happiness until you do. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Lo so malo mala follow chali chali fit to le to mo le Samoa foli me to la mo po kala me malo le tau la mtanga ni foi va yaso aso fua a manolo fa tata no tata po kala me I Samoa le sui le tata radio Samoa pia follow tele vai nga belo to Samoa wa for the shit feel le tano le ngata ni sile so stuff na ke lope stem for na mai foi le mata pedanga ya le fionga le loli ya mo taro tala mai Samoa le amtanga ni vaso pe tala valu le tau nei le ngata le tu le ngai tau Samoa va nga mana follow tele nei tau no fionga le mana pa malo fa tai le ta ma tang for nei tau malo se for mari se ko mo ria te vai malo le usu ya ma ba ko so ifua ya pa talo foi jo tato utro tato felo foi de amtanga le nei vai so ma sina fai on nei tu sa lo fa te tele le au na foi male to mai le ta to wenga I Samoa o le tele tal no le pokala me fo I le tulanga fo le Christmas o taula ta mai lo va so mana yaso ya o memories Christmas o le tele tal no le pokala me o tele o talonga fanga ofe o kongi kingi apa I la so ya o la sa tau si la fo le no ani me o mata na tau watata mal Christmas il ne foi mai tai no ta tali le Christmas ni lo va so lo mana ya mana ya matam tel no Christmas wae te lo le agua savalia ia te sema lava ya so fo mo ia so tu lo malva ya so Christmas ia e pi o so nei I la so pe ata tu no ya so I wat e ta te no ka o ke mi ho le la iki ma le na ho te ia wai le ar kango ka kai ilanga kupulanga marong taimi wai mala mai ia nga wai ta ur fanga ofe ia o le anka mo mer fanga ofe o le te mantua o aso ia lo o te mer tuanga umi o le tausa o ke ku uala I kware ngu le fa le bao ko finga se ko masa sa mo paulo ina o ngala ka ku ia o ro le o le oso langa se so mo kai I pia pe so do Christmas o le ako popo o le ato me mata
Mawhanga o whe lua. Po le ala le kumo le pasi e sau kua e le uka mea maka ma isi mea ume mai taulang. Ai wha ofi ofi mai la longo fua maka whanga o whe ia o mai. Ia pauaranga o la ka mea ka alo ka kiwhiwa wa kalupo e la vore ka ki sau loa. Ia ka penga lo mal whanga ofi. Ia o le whanga karisingi. Ia o pauaranga ngā le mea ka alo ki si masi naso. O aso fo ia le manatua o laiti. Pauan me te alo sa te vai o le palumi o le polo ia a kau fe lo lar ku pesa mo na te me mo singa fanga vai por me pa o vo le pa o vo le ki nga e ka ringa o le po ala e fa ia ia pe o nai me ta alo na nga so ia solo matalo nga ia nga ka lo ki ia pa ava ko ala rusu senge ia polo su senge foi nga lulea kala ka ilu senge wa ilu senge e ki kongi e pa ka working up ta longa ia so ki si masina so ia o a ora la so ki si mas ia foi fa ali fu po se so vai vane pa po ngala tudo ia foi lo le se me ai le foi le ia po se lua ponga mamo ina so wa a ilu mamo pe lo wa o ngai e me dei ka priet e foi lo si ki mamo ia tumu le uno le sua vai vo le ai nga lua ponga ia me ila nga e ka ia alu e lo ka fa nga la so ki sima pa kwa e fo i mai le fia pilo so ko uno la ko malo ila so le ese o me ia so ese fo ile tulanga mo ia ne ia so la ka wa ai wa tele swing o so i kwa o peia o tau mafa ia o fainga fia i paki o me fa pena me ta alo fo ia fe langu la wa me ka alo ka mi ai o ka fia o ka re ko foi ka mi ki wa me ka alo e roi ku alo malo va tai mo le fa so fo na e me o me e mantu ki si mas fo sa mo ia male tulanga e mana yo le na sa no le mo ta ma fa a sa le e ku se ona ski si masia mai al fa swa vai fo le e war ka manga kasi al ka ya e alu ya la so ko wa le si se ko e fa si me le fia o si fia fo ka ko e fa ya swa vai fo le ta ti ai do ia onga kau aro le ako ho le tu no vane le nga fa le me ai umalo me ai le wo umale me ai lo come ki le o ya le Christmas ia ko foi ka apelo o le au kalvo o le umalosi o feo ko inga malo makua e ko soi de idi ia ka apelo markingi fu ia o po fe me ka fa wa o akuro a mera o fa koi a wai o a e ma fo ule e ta unga le toi o tanga kale mo fo iran ka fa ngai o fa ka ngara ku ma o me le ko koi e fo u makura le inga le fio le la te foi me le fio o fiu e su e po irenga u manga ia ka o le umuren ka o lu au ia mar sua ma mo la le lu ponga le nga ko bo le ma mo ko so vai ia e la ki e mo se tu va sa le malo fa tai vol le tai au ola tata no le ma wa fa wa fa sinong ta balon ta fo le tu malo fa le tasi ole so le fa wa wai le mta upuna mai fa le tasi ia wa mta sa ba tu fo sa ye tu lang fo le a su ia au tasi fo le tu le tangi mai le tu na fa sang e mo ni te fa sol muri tu ia le to po mo le mo fo tata no ia le mta upuna sa ba tu le ta sang fo ia le vai nga fa fo ia pui ia te o tanga le na taria ia masu ia mai fa unga o te ena le ave tu on ta upo fa o na bala o mo ni ma o le sola o le tulanga ta wala fa msinonga le wa mai male polo inga fa msinonga ono le sa mani no sa no nga le fiunga fa msinsi e ye mo ni ma ta upo le pe fu ninga mai wo la mo yele o e le wa tu fa msinonga le la wa mai polo inga o sapina e fa msinonga ia mo ni ma awa wanga de isi o ku no fam sino ngai mo o wala o le wa mai polo no winga la ava pe ke de ya lo ya no winga ku le so mai o le tau fia no o fa ka si mi ki o no fam sino de si da le sta i lo nga o mamo po sa le malo te so le mo no para le mi fanga so le fam sino
Ele a le so no vinga ata o le so fu le no vinga le so fu ma le va so atu le e fu te do mo ma u va la au ya wa foi mo ma wa le utangi ia mo ma fu ia de fa sanga ia tari ia mo ma wa le utangi ia mo fu ia mai mo ma wa ngolo ai mo ia nga le ju le fa sanga ia fa pena hu va ko mo ma wa le ku de ka ia mo ma dai o i tu inga ne mai e fa ia si umi fu yo fa nga solo tau manga mi ta ku ne pa Well, I've taken on mana se follow tenlea nisio fufanga malo le we ono miliona mo no nga tupe fausia I fale o a fale fausia o ia nga I fale fausia ma le tupe tele malo le wa fanga nga mo le ma ole o fala tonga le o fale sa mo si fi fo I te bai pe o fa te le ia o famba le dia I was fulu ma le fi se ta si le na so to sanga no o I la le na fa na mai ia fo nga le malo na te e fa tu fa la tonga le ave I se tupe e anga I nei ai nga fo I e no mai ai tau fa we fa le na tai ia le o ia fa la tonga le o le la va va ia tu fo nga le malo I tau sanga fa tupe le masina ia va lo te tau tu fa I mo union tau sanga fo e no miliona tupe le ave ai o tupe la le ele ano no tu ole tu ta ole fa me fa la tonga fa ta ua I ole ava no le mo nei ai nga fo nei o la fia mo mi se fa le to a fa ia le se fa le dei me se ana ta tu ai nga ia ola e la ia fa le ai de o de tele fa ia ai si le fia fo I te vai ele fa ona alu se si ele se tu pe mo bueno no a wife wa fo ile la tu pe no ma te dia la ta sanga ile le le tu pe le te mo e to tongia I tu pe o lona winga e o le ava noa ai ele o tangata uma ava noa iai a waho ia inga wha pena wa ele wha pena o se kupe ho ele kufa mai kero wha ilo whare ele kokovia o le tu pena noa tu tuan te wha o le mai lea la kuho ili ska ka mga e wha ilo na whare ara ele tu pena noa ai ele ava noa lea mo nei a inga fo inei o la ia ina I tangata wha inga ngā whio roro tu pe maua Io am faina o I fala tonga len faina no nga tu pe ai no fo ide pe to tonga te faina nga pe to lu am faina o faina no nga tu pe fata na to foi tonga ide ia foi fale mo masina ia to fu wa fe ia wa ngi yaso a fu el fale apa ho ide na apo wa si ma apa maru dei ia o ba ko su wa fe foi ele fale wa foi la le tau o me fo fale tonga ta ia ka fa wan fa wa le fa pe o ne ia so e fa ia wa ko nya me o ai sa le pe ana tama tu atu tele tu sang ba ba na fa ngai nei tu ni sila tu ai na system ngai la no housing corporation for le fa ngai ai nga for le borrow money tu pe fa le fa le to tong ya o le ko fe ngi ve kai mo o banka le mo tele no ai ngai ba mo ke ya tele la lo fa ti no sa mo le ala mai le fa la ba tong o fa le sa mo ia ole ta ua fu fa la tonga le awai ole tului ele se tului ma ua tele pe a fu I tului po le interest of tu pe ko ni business I commercial banks awai mo in e moni fu ala tala mai fai to all for tu pe le fa business e te anga ia e fai no nga tu pe mo fa ia ke le fu io la belave ma tu langa te pena ia mai fa mo fo ia fai o la no nga tu pe po li masua pe o te lo o mana mi tu langa fo le se aseta le fa ma wa ile no nga tu pe pe o fale ia po fa no fo ia te le na ia inga o tato ia o fa no sa mo la no fo ai pe o le ta u fa la tonga le o fale le malo ia e fa ia na tu na ia inga pe ale le tu pe mo ho le to tong ia ile no nga tu au te lo a po ye se ai ngo tau ye fe lo na tu pe mo fo le ia o le ava no le tam sanga ila lo le no biliona le pa isi na fale le fe lo ma lo fa tai o le ma woni se fo fa ma lo le o le fa o pe ona a wina tu ia ngas fo le intia ma ni sila e mo tong fitinga ngama mana ia o te lo ta si de so son el malo e le tau fi tau ta ma de o le avo le suru miliona mo tu pu ia tu pe e ave fatino ai poka la mele maua tele ina tele ngase o I fai ngata ia fi ai o tatu tangata masul fa I poka la mele
le mo e tong fitinga abatu India ia abatu fo ini usina tong fitiai au te do o pokalame le ia o le au i mai a fa inga malo ale ata to te moni maula o lo fa au pe le pokalame ta si ia wa le sai e fo nga vo ile e fa ise pokalame fo le in siwa fa nga i tato no pi fa i tu pela ufisa wanga ia la ta oto fo na fo nga mai dis finga malo le o mo vai ia to no to si le finga malo vo ile i se finga fo le so ni le pa tu poi ni tu pe vo ile e so ni ai ni le awina tu fa fo to fitinga mo tato tangata po ia pia inga se finga ta le so ko nga dei Malo fa tele wa manino le tele o nai vanga ya wa fo le fa fo mai le no ai le ma tona no nga mana o ta bina fo mo ta ru la mata masa mo pe ta va lu fa mo le ya ta lunga fai pele fo ia le no le tunu i Australia ya chai o petia le wa avele family nga fo i ma fa malo te ta e malo le fo ia lo ta tu tunu ta le fo le ngo Samoa i fa langa mai i ta lunga fai pele wa fai lo tele le fongo fitala i fo ile ava no ai lo no fo le tu malo palota o sa patasi ile tu na i fo i le fai unga le fam sinonga le ua fa mauni ai mori anga fo finga fa ala tu fa sanga ile na tangi ia male fo ina fa sanga ile tangi le tu fai pule le sa no fo ia no fo sa patasi wa fa nga nei el tatu tu ama tatu le so ni si fo tatu tu pe fo anangata ia wala wa fo ia maru pui ia aseta me meto tino le tuno wa pongi malangolango e le tu malo sanga ngalua ia le porkala fo ia tafi se ai sa wanga i tonu o le fo i tu malo ia maua au mai fa la wa tele fo i fa sa lo ngale tu o anga ia le malo ia nisi fo i fai tionga i le tu langa wa fa tele no ai to finga fo i o fo i pura i tofi te fono o fono fa vai pala tele tato tala te vaita o de te vi masani le onanga alo fa tai o le tala valu mo tato i New Zealand nei o le taimi na o la fa salo i nam fa lo tele tato tala mana pe fa fo ngale tino nei tai au ia le o la tala mai la vai tau la mtanga le va so sa mo ole talo le tau mo vai nga umo le tato mo tu na fa mo wina le official va ai tau le a fo le limo le tai au nei le so mo le so valu le o te sema o winga le tau o au sa video le vai te lau o lo ofiti ai Samoa mai au mai au mana i timu e fia tatu tu no initial teimi e le o iei se fa tuanga fo i po ni la te inga o fa malo sia mo lau funua o le tatu tu no ai mo le tau i polu masaro i le so e a wo initial teimi mana i timu te uru va solo ai fio lolo le mamafa e popu u fa pena i wila ma fa i tili e ono tula i mai ai i le teimi o le audi ia tala le o le tau o le so fua alo fenga le lo li ngol mana tu mana va tanga vai tipi tanga vai malo fa tele tu tu mal ta tu ngol wenga na tanga nei foi vai yaso maria fai va ma nei vai yaso so ia maria foi da tanga le vai yaso tela ba so foi ia o le fenga ngol mana tu mana va tanga vai tipi tanga vai o le suel ta radio samo i pia ia matado so te ingala matanga nei foi vai yaso le na wa va tu tatu tala fa lo tele lan tu tua amate ya tatu tala mai samo pe tala valu le ta nei tu tu mo radio samo for lima Eva tolo amo taro from le ngasfana nei foi tai off Obrigado sfana ola so fuori nei la so valo te sema o matala il telefoni mo o pe ama fa nga ina il telefoni mo mole se famlia o sa sfana se tasi o fam natural na sfana o nei aso tolu fitu tasi li mai tolu lo mo fela no lunga tanto email on air radio samoa.co.nz ya malunga tanto Facebook mari YouTube radio samoa e pule o po fea o vaenga mana e va vena o mai la famlia o sfana o nei foi tai au tanto telefoni ma lor si famlia Talafa tawai. Fai kala wala ya te fela fani. Ia fkau ilai ma tawai fa kai la wala usunga li o ao. Mole ava ngoa mo fela fani. Ava ku fa mangianga mole li ile tamasi itonga
o pila I ka mote o koe papa toi toi. Koe ofalai atu, koe whamani atu se su, koe 5 tausanga whakatautau. Koe ofanga koe family o nena whalofani and all of the family from Oneanga maunga ke koe no wha malo au pito. Whafkaila wata vai manguia le aso. Malo pito whalofani, whaftai mole wala moire nei fwoi tai o fau. Se o wawa I atu le se whamanianga I lunga o tātou emaili, le se whamanianga I lunga o tātou Facebook, le se whamanianga I lunga o tātou YouTube, le fwoi tai o fau. Tātou telefoni pau nā whamanianga o whanau o maili tātou pokalame. Ile nei fwoi tai au, mole malo le tunu. Awe whafong mai o neilo wasa whanau, le se tasi ua wala o mai. Family yellow was a fan of family atul tar pokalame and oimoni tele lava aso soi fua family twina le aso balo neo te sema mal pure ko mal fenga venga redi sa bomal tar pokalame malo le tai au so se full mal iva miro tolo jor talo le tula balo Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I Vatolu Amo, se kia Radio Samoa.
So se vai kampai wala nei tai me ole tai ao e tele vai ngolo Facebook ka ne vai ngolo tai ao mo ta tolo malanga mai si follow to maona poloka le link mar se full value my Green High thanga Westgate poloka ne vai ngolo tai ao city bound fasolo my Westgate Royal Road on ramp Lincoln Road on ramp Teata 2 Road on ramp poloka ye ne vai ngolo tai ao felo ba Teata 2 anga Rose Bank anga Ponchevelia poloka ne vai ngolo tai ao le yo Ponchevelia on ramp fasolo twai Western Springs on ramp Aile yo le highways fulono ile taulanga ya kilani ne vai ngolo tai ao Tumavona poloka ta tolo malanga by North Shore Silverdale fasolo by Rosedale Glenfield North Coast Bergen Head Vice poloka ne vai ngolo tai ao lunga wala papa lai PCLF flow ase pa il taulanga ya kilani State Highway 1 poloka ile va Drury anga Papakura ne vai ngolo tai ao felo Papakura anga Takanini Manurewa on ramp poloka for ne vai ngolo tai ao le lay flow le mailava Manukawa anga te Irirangi East Tamaki Road on ramp poloka for ne vai ngolo tai ao Pelolo le va High Brook anga Mount Wellington on ramp poloka Alice Lee Penrose on ramp poloka Pasi my Green Lane pasolo taulanga Gilani flow le lay ne vai ngolo tai ao Tele na vai ngolo fas poloka fa pena for ile highway lu se furu malanga mai sifo city bound southbound state highway lu se furu fa fas poloka ne vai ngolo tai ao around Dominion Road and Hills Barra fa pena for around Rainbow's End ali ole Lincoln lu se furu the southbound state highway 1 lunga la wala mo telo si vai ngolo wala fas poloka ne vai ngolo tai ao ta vale lava mai lon sai fa mo mole fa jo style le tu la fono lunga la wala ya tu mau sa ngale mo le ngai tu te mga wenga ni fo I tai au fo le tu mo le samos for ni me tolu a mo to se fulu male tolu ele ban Tasilima I tolu amo Radio Samoa O tele whawhita au li ua awhiai au kilani. Ona ole whasuia inga o le tau. O ngā luenga te tele o whila ua inga. O te talai awa noa mo le whaalele a atili o au kilani. Ua o le tai me tala noa ma whaangai o I fufuanga. E mana o miele pui pui o tangata ma alato mea tō tino. Ia whau whale I whanua tala whiangai. Ia taula lata I whale o loa. Whila ua inga lau tele, whaapea whale whainga luenga. Mo nisi whaamtalanga, tala I ana I le AK Have Your Say, Auckland's Future Housing Plan. O te tala nei awa noa, e whaali ailo finangalo. O loo au mai ale nei whiau tāua, ale Auckland Council. Tamaki Turiki, All Together, Auckland. E fia le mana rental se whailong antula na whabitoa mole masino se tema o ke topa ma Novema. E luse fulupa senio le apa uma walalo ai le tongi o Tavale. Pe a tolu aso pe silia to foi le umi e te whao ngai nai. E mawhaiona piki le Tavale mai le malewa le le whale olo. Po o whangali, whapelo tāto ofisa au tui ala fua. Pe momoli e to foi le whale tali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. Olo ia tāto insurance cover e te fili mai ai. Ina rei tupu se whalavelave ai olo iai le puipuinga. Mara tuolo yele tanto account I Lucila, be la fo sao fo ile Moana Rentals, e fa nga ile Pacific Easy, be fa nga fo ile credit card, e fa tino ile tongi no lusa. Mori si fa talanga vala ile Pacific Easy ile ovalo selau, o tasiono ono, po numero masani au kilani o le lufi tu ono fitu iva fitu fa, po le lufi tu ono fitu iva valu fa. Matalo sanga e transfer o e ile Moana, be asisi ane ile Facebook ale Moana Rentals, po le tanto upengata fa ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi I Samoa. Le Seabreeze Resort Samoa. O se fulu lua tausanga so'o o filfilia me whale talima lo taimua. O se whapitoa winga esele nei mo le alfa alongolonga le Radio Samoa. E luas fulu pasene pa upe a whaia te no fomo asre lima ma ova atu. Luas fulu pasene. Susu mai te mo le mawina le matanga o fia ma le aulelei o le Seabreeze Resort Samoa. Ile afio anga o au whanga. E iaia inga whapitoa. Whafso tai mai le fitu wha valuono whatolu. Fitu wha valuono whatolu. Pētanga iane I le upena te whailangi seabreezeresortsamoa.com. Talofa Samoa. E mawhagirap sosoni atu Dr. Chen I ngasi o le maisoka, toto maulonga, ti ngale tino, whapauī no pauna, maisela, mangyeso malikanesa. Maule tie whaamamai lo puta ma le paste mo nifotinga ma le whaamalongi no lo fufonga. Whapea products po o loha fisosoni whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala to pepe o nar sosoni a Dr. Chen. Hala au noi le lua fituono tolu fitu,
lua fitu ono tolu fitu fitu, pe a fiu ane I le lua ono Great South Road I Otahuhu. Another year gone, time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning. Come party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, let's get together and celebrate another Christmas cheer. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Richard Parker, Christmas in the Island. You know what? If you do to the title, to live value, let to more when it's almost for him. To la moment, because I'm malo the time. I'm talking about the events with time. Do you? Now, my weekend. My weekend. Malo 5 time. My tour malo on site. The time of photo depending on the fun now. Wala nga peo te lo ba sa mulmune nga bonisi o te lo po nga uma te maua kolisi pe au te lo lanto ba sa mulmuli le nei te lo ba nga la we beske preschool my primary intermediate but lo te mo tino o le ba sa mulmuli nei mo la to ye lunga nga ba lunga kolisi so malo le on sa I matua fa malo si mai le nei ba yaso te pena le nei fa nau fai o le leia o nga nei fa nau le nei tu sanga a woni e fa tamala avelo fai mele lei ele ngato te pena ina te maiti le tai au yo mo ma fa lanto I puti o le tai au pe ave foi se lanto me ai ia morning tea pe fa pe wa wail nga yo I te kai au ia ma te pena le lancho nei fa nau te pena nga uma ia tatou ia fa mana tu le tai au ma le tai au ele ma fai ana solo muli le tado pokala me fa mana tu ina langa ba nga ta o mai mo tatou o wa le fatu te to o nei o e fua mai mo atai au so o le winga fam talanga a le leon te pena nei fanau I le nevai taimo la tu wa nga te tonu le lofo le tu ala manu ia fo ia onga nei fanau ia matua ia if so sani mo nei a ingam tatu e kali sio mo tatu malo me o mana I le lei so e fa manatu ala le radio Samoa le fai on na tu ole tu ala lo taro kala me fa manatu ia te o e ta wotele
ia le tulanga o le te pena leo nei whanau le tai au wha mole so nei vaenga nei wha mlatu mo tātou wawina mole te mai ki la onga ia awa nei tuai la tau la onga le nei vai taimi wha mo wa umai end of year exams mo to telo tātou ia o le tulanga na iai ia o te lo nei vai aso ia nga vai aso wha umo fo ia onga nei whanau look forward uma nei whanau mo le festive season alo lo le iai and enjoy the festive season ia mana ai o bai o mana mo tātou tātou lo te pena malanga i Samoa ia leile o te pena lei me se fa mo Samoa nisio ta faonga mtulango iai ia me se vai pao mana i whanau le leile te pena lei tātou tulango iai ta penanga mo Samoa ia o le sivanga tele na whamanatu ta ua tele le mele o le travel insurance mo tātou o le tupe whapopo i lunga o lau pase se nante tongi ma lau pocket money na ua umana whai ei lona tāu o le leilanga e leilo tātou po lale me tupu i no whanga i o tā whawai po Samoa, po Australia, po Bali, Indonesia ia po o Israelu, ia po o i Argentina, ia po o i South Africa, po whelawai o tā whawai olo available le tele o travel insurance ma tele o vaenga fa tupe ma company insure e offer na to travel insurance mo tātou so e ia life up there o tongi fo le tupe ai e tele lo na nga mfano tua i tātou tātou mani fe taimi ia mono fanga o fai malanga i tātou ele leile tua tu i vaenga mana miel soswani e tono nea tunu po Australia po fele la lai o tau a lai fafo ia lai ia wala whainam so tai le ngata o toi foi mai valele ia ma falmai mo me whapena o le taloa ia marutia mo le loina i aolo fo le tua ia whainga malanga so se meo i tātou ia ai manto foi te pena tātou awa le tau masina tangata marwhinangalo le tua le lofo i tātou po lale me tupu ino whanga le ata whao i tātou so ele leile whaavonoi fo sina vaenga o au tāpenanga e te sila mo e te pena le ai pe o se mea tau ona whaalu se si vaenga o lau se le ni le tele ele tongi na travel insurance mo tātou pe sauni e malanga ne vai taimi o le Christmas ma tosang fo kua yo kafa e pule al kamare lo matua ia ai na tu atu yo tafa fa se fo fanga ne foi vai taimi tau topa mo Samoa Sfalima i tolo amo on sa ne fa fa mar skingo ka fa mo le mai lo le so mataro tala mai Samoa na tanga ne va so tanto iai ia le e fai ai o la fa mar skingo fa tenga fo ia manga ia Let's go. I say fine, let's go. On va tenir le téléno et va via tout. On va il sur le PC la tout le monde. Fa pas mai ça mais ça on va come on, let's go. I say fine, let's go. On va tenir le téléno et va via tout. On va il sur le PC la tout le monde. Fa pas mai ça mais ça on va so mai e o teita vai mai vai le masina o le musica e vai e si va sai la lo le ai masila pati mai o li so mai e o teita vai mai vai le masina o le musica e vai e si va sai la lo le ai masila come on let's go I say fine let's show sur le PC la tout le monde fa pas mai ça mais ça on va come on let's go I say fine let's show on va tourner le teleno et va via tout on va il sur le PC la tout le monde fa pas mai ça mais ça on va e a via si va ma tu ai la lo peo soy lunga tu li su tani
Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo ilo tātou watunu, whenua i le amatanga o le vaiasa wa fu i tala tau longo mai Samoa. O le whatala noanga lo whanga solo se i le ianga wa au sui na tau vai de palo ta tele. Whapesu i whaipule o le pāle mene o wanto whinga te fono whawai. Wa whai tio ina le vanga wha upu whai o lo anga ia le malo. E peo na whai lo ai lunga o wala o wha asara launga le pātia pui a ia te tau tangata. O lo anga i le whai tio nga le whatala no ina o sui whaipule o i tū malo. E sui o le komisi o tangata whainga luenga po le pisasi. Ono le sila le i tuangai wa tu umau wala lo ai. Tofi whaipule na whiriwhiri e tangata pālota i tū malo. O le sa ilia o ngawaa o te whono e peo na whaiei whaatara noanga. O se suinga le ua whaatino i le mawai ai o le whainga malo o mua. A le whaatua i le atua sa mo ua tasi. Na tu usa o ai le tofi te whono. I sui whaipule o i tū malo whaapalota e limas fu tasi. Peita ia iei whaafita uri sa alia li mai nisi o whono whaavae. I le vao nisi o sui o le komiti mao lātu te whono. O le aso luas futolo o te semolo o fuafua. E te tau ono o atu i au o mai a whaatara noanga ma wha mautu le whiriwhiringa o te whono. I le wha moe moe le malo. I a toi a e umanga aluenga le masina fōu i anuari pe a mai a malo longo le kirisimasi ma le tausanga fōu. Wa amatari ai mga aluenga a komiti ma ofisa o whono wha mai. O le a tātou turi matai whiriwhiringa po ai tu malo le a leto e te whono ai. Se sui whaipule. Ai o le a se ei se sui na tau vai le palo te tele. Wa fola e le tua ngai o le alatu ave le wha sinonga, suinga o le whiriwhiringa o te whono o komiti o whono wha vai. Wa vea nei le tu malo sanga ngā lua, ma se isi tu tino tā ua o porokalame re tō manga mo e po pua ngātia, e langolango ina ai tau mawhainga uma e te e atuai, i so se tu ainga o sā wanga ia a fiai le so i fua saunga le mu, o tina matama i ta i mawhanau o le tu malo. E whātau sanga o le fisoa sonia malo o whatasi, wa langolango ai le tō manga mo le whai o porokalame whaalawi loa, e au tū le tafi e sea o sā wanga. Ma wa saini ai le marienga le vao le sui whaipule o sanga ngalua, o se tasi o minsta o le kāpeneta, le tō whaafanta Ryan Schuster, o lana komiti ma le whaalapu putonga le tō manga mo e pōpuanga tia. O le marienga wa saini ai ala i se Memorandum of Understanding, po se MOU, o le angalu lue whaatasiai le tu malo sanga ngalua ma le tō manga, le olo ngafa ma porokalame whaalawi loa, ai mai se wo ngatasi lea marienga wa sainia, ma porokalame le sfuru ono aso e te atuai, i sa wanga o lo whaatino i le teimi nei e lea whaalamu tonga. O iei nisi o i tu malo ua mai a sainia fo i lea marienga, ma ua awa i fo i le porokalame e te atuai i sa wanga. O whairo le whare tu te tonu o le tātu o tino o le Samoa Central Bank, le whao ngā ai o tupe pepa fau, o le lima sfuru ma le salau tā la, o whao ngā ai le pepa i ila ananga tāe tā ua, o le polymer substrate. O le asonga fua le nivai aso fau le aso valu leo te sema, o amata whao ngā ai a tupe pepa fau, o toi le lomina mai e whao ngā ai le tu ainga o pepa i ila ananga tāe pe o na whailo ai, e le whare tupe tu te tonu. Mai au ngai pui mai ia tupe pepa, ini ngai o ingai ono lamati ai de saunga le mu, ai mai se lava whainga o lo lomi ai nisi tupe pepa tau whaase. Lo whao ngai na ia tunu o le rangi le swinga, i le ngau sia o tupe pepa, ona ua mauti noa le malu puia ma saunga le mu. Walo ia nei le awa no ole no fō le tofi whaipule le tu malo paloto sa whatatasi, i to tonu o le pāne mene le whaasile silanga, mai le ofisa le fionga le fonga fitalai, le tō wha au apa au muri pola alo i ta fua muri pola. E peo si le fia le whae unga le fonga ina talua i nei le wha msinonga o whainga palota, le wha maoni o mori anga o whainga wha ala tua, wha sanga le tamaita i sa avea ma whaipule, le fionga i a seve te i fui mono, na manu malo le whainga whiriwhiringa sa whatatasi, i le pano te tele ia au kuso. O lea fo i whae unga le wha msinonga, o wha maoni ai ma morianga o whinga wha ala tua, wha sanga i le fionga lea ana Ronnie Pausini, na wha uruina le tangi,
ma o se tamali ina se e fo i le foa o lea i tu malo i le pale mene. O lea songa fua nei vai aso, wa amata sui ina aida mata upu muri o tangi o le palota, mai le tu malo fale ali li tasi, leo lo mori ai e le sui sa tau wā, i le pati fa upu fai e pui ai a te tau tangata, le tō fatu i loma tu salan se lo tala meko, le sui fai pule le toe filifilia, le fionga le sui pale mia, le fionga toe lupe maui au tele pou muri nuku o le semo. O le manu malo le di fuso le tātu o te nui Australia i a jai o Petaia, ma whaatu maua i pēr lona umia o le fusi o le IPH i le panga o le cruiserweight, wa ave e le whaamanu i ema le whaamalo, a le fionga i le pāne mia o Samoa i le alo ma tama whanau o le tātu o te nui. I upenga te whailangi e le malo o Samoa, o lo whailo ai e le pāne mia, sunga la aude le mali e toa le ua tea polata i vau fosi, lona nganga whaafitai le taunu umanui o lea fusu anga i le whaiunga o le vai aso. Whaafitai lo whinau mo mea le lei o wale tāpua inga lo wa tunu. Whaafitai lo tunu i le aveo oe malupe whaalele Samoa i le whaanga tama whaapolo fesa o whai pelenga. O lisi o whaupunga o le whiau whaamanuia mai le pāle mia mo chai o Petaia. O le tua a tamao le lik pāle mia e peo na si le fia, o se tamali i tau taua le tālonga o le fusu, o ia foi o le siampini o le panga ma mawha i tau sanga na taalo ai, i lona televou le fionga pola te Vaufosi Smith. Sa tau tua foi o ia le tofi fai pule, o le tu malo nganga i whambaunga tolu, i tu tonu o le pāle mene. Tala amatai o le nei vai sa fau, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o Lapi Mariner, mau pelo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Pova tulu kala wala nei vanga le tai aolo tu mau na polokal tele o nisi o vaenga ma se tatolo malanga le taulanga ki lani anga i atu saute nei fiololo mai le vao during papakura lau tau fiololo mai se vanga nalva papakura ngai takanini papena fo Manurewa on ramp pauna mai ngala tu vatu mumu mai flow le leise pa e fo le Istamaki Road on ramp around Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington pauna vai ngalo poloka mai fo mo city bound on the State Highway 1 nei vai ngalo tai au o tu mau na poloka around Dominion Road and Hillsborough mo tatolo malanga mai sifo anga mai i Sautenay i le State Highway no se fulu tu mau na poloka West Gate anga i Dominion Road te ara tu mo tatolo malanga mai sifo pa penafo around Point Chevalier and Western Springs e pa ile tolanga ya Kilani tu mau na poloka Silverdale Rosedale Glenfield North Coast mo tatolo malanga mai North Shore o vai ngo manalo te va to mo mai mal telo isi vai ngo la wala ele nei taimi ole tai au after valley pa mana tu masane el tanto por clame le tai am le tai am se ia lo fa avel fa mo bona fa na taimi fo lo wa mo boli to mai tila onga taimi ko lo se nei fa na avel fa mo mo sanga de mo nei fa na o le aso mo boli wa onga nei fa na o nei fo i to sanga o tatu yai ia ma fa le mulo sa i vai ga o bolo ko lo se nei fa na i onga au tu langa na lo i lo la wala e fo i taimi o le tai au Talo fa Samoa wa ule nei o kaspiti alu a wale suia le ngila wa le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu amo Radio Samoa vevela Malo fa tele tro ila mai mo la fa fonga nei va ngole tai ala vai ngala tamai nei le tala o le tau Samoa va tu lo se fulu mar fa wa ile vevela nei time o le tai o tu ma winga langi le lei o le tau e pa o timu ni so vai ngo Samoa le so tu mau tolu se fulu degrees Celsius mo ngole vevela e Samoa le nei so fua luas fuma lima e lona maualalo te fatalo fatuali taro paklame panga umalava ala barwal taro de Samoa o mai monfa fo mai lungo taro Facebook mari YouTube o Samoa ma America Samoa nei foi tao fo malo la vale soi fu maria taro ba val tulanga ile tao Australia malo se fo mari Australia o mai tato nei tao sfullo lo ile malu lu de la mo Canberra nei banga ole tao winga fa mo wino tao Bole la moi Canberra le sola fa solo ina langi le leile tau i le aso a toa awa i nisho timing tolu se funu di Celsius mo lunga yo ele bevela le ea ele la moi Canberra le so melpone malo se fomonia ele ne foi vanga le tai fosfu falo ele malu lu ne vanga le tai hao winga fa wino le tau mo melpone ele ne foi yaso le fa solo na awa pa uti mo nisho timing langi le le foi nisho timing
Lo se mo valu mo lunga na o ile vela fa mawina mo mel pone amatanga ni vaso tato yai sini Australia ma lo sui fu ma ne ma lu le tai o sport van le ma lu ne va ngol tai hao o winga fa mawina mo sini Australia ne fo yaso la faso on awa o le tau lang le ni so taimi lo se mo fito mo lunga na o ile vela fa mawina mo sini Australia ile ne so fu o tato o Liam Brisbane ma fa final tai o was fu o yai ne va ngol tai o fo winga le tau fa mawina mo Brisbane le so fa so na awa o pa timo ni so taimi ye fol taimi langi le ye los fu valu mo le vela fa mawina mo Brisbane le so o le tulanga na il telo ba ngo Australia ai le ne ba ngo le tai am fa mo ngo tu na mais fu fitolo il malu lui Perth Australia ne ba ngo le tai la langi le tau fa so fo na vela mo do los fu valu mo le vela fa mawina mo Perth Australia ya pa le ba ngo vela Australia le sanga to Darwin los fu fitu o le malu lu ne ba ngo le tai o le fa solo in awa o pa timo I ni so taimi tolu se folo male tolu en faina o ele mo lunga le velo le ea e Darwin la ma lo si por sabili e ni so taimi fa mo wina mo ni so fua tulanga na il telo ba ngo Australia male tau fa mo wina mo ni foi tai au te mal talo le tau ele no fanga fa salanga radio Samoa Tamaki Makaurau to mo on solo ma tango fiele la ele nei vai ngole tai au winga na tau le aso ato o le amatua I susulu le lave vela I o le emo ta tolu su valu I lona maulunga I le so sumar fitu lona maulalo tai au le fasoro na awa olang le leifo le tau tutusa le vela nei mata lo su valu I lona maulunga al venga yo tuatu lang le leifo ma le so lulu lang le le stoffi pa utimo las for rail lang le le stona I lang le leifo ia le aso sa fa ma bong o manau tu na mai la vai tau ni foi vai ngole tai au fo ya mal jan jan ngolo mar yele tau mo le tunu o la lampa pa au ni so vai nga o New Zealand fa pena foi ni so vai ngole nei foi kilo pele to mo really samos folima eva todo wa ambos fulu o te le tu la valo te fa sala wina tatu tal mai sambo pena fa fo le tunu ile taus fulu la o le so wal fitu po ara nei o le si fa pongo tatu tal mai sambo tal valo le tai au na we fa fonga we si le fia foi tu lango ye tatu tal mai sambo e tai au tarsia ia va on na mawai ela to la tu le mai ma pale mai fai mte te fono committee nei o lo fa foi nei pro che ti foi el malo o le lei o le va ona to fia ia la to nei va fa mo tu committee nga de lui ia ma fa nga solo ia pro che ti nei mo la ti nai tono fio anga ma inga foi o tu malo te tas ia wow fo fanga ma mo nei malo e mole le lei o tangata uma o ainga te tasi tono o fi anga ma I tu malo te tasi ia ai fa mo foi la le lei o la tola pale mai e fai mte te fono ma la tu nga lui tono committee ina ia fa so le lei se le ni le malo ia ma ia o nga ia mo nei ainga uma I tono I tu malo te tasi so tarsia ia ba veona mai ia fu fanga malo ia ma to fie la to e vemte te fono ia wa fo te fono I tono o komite tasi o lo fa foina ma fa so soina ia po fanga ne malo mo pro che ti mo tu malo te tasi se fala mo tane le tu la valu o si mai la fa fonga o le fa ponga mata ne yaso o tato mau fa Samoa E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafile o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona si o mianga. O lona le asau I le whaatufunganga o le ilo aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ua fiti vale whaai o le papa. E whapea le tala o le I a o ina pā ulia e le toe mapu ua wheasioa I solo ma sulu vale ona o le fia sao I le loloto.
O upu e whaatusa I se tangata e le lava le sila fia. O le ala lea o le fiti vale. A o le tangata e lava le loa e toa le lei lava e le aise mea e pole ai. A wā o lo o iai le poto masani I mea e te tau o na whai. Pe atu la I mai se whale velave. E manta wantu e pei ua iai se mea ua tupu. A wā ua fiti vale whaai o le papau. O le whautuanga ia toa le tai, ma ia sila te toa ampo le ale mea e ao o na whai. Ia manuia lau whaasau. Savai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, ba asafua tua I upolu. Na o te wina, e ari I tae ai aina. Pare upolu tofia, pali uane ina fetalani. A ia e mana tua. Sapo tula vale pomai Sapai ole pina na ai tu uma ole ne pasa O ai na maseta sina telia ina ole ava O italo fai ile atua amai wale mafai Savai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, pa asafua tua I upolu. Na o te wina, e ali I tae ai aina. Pare upolu tofia, pari uane ina fetalani. A ia e mana tua, o safo tula vale pomai. O te muai pa atula dine pa ia Samoana. Io na tupu matamali I wapa ia lava.
safua tua i upolu na o te winga e ali i tae ai aina pare upolu tofia wali umane ina whetalagi a ia e mana tua o sa fotula vale pongai a ia e mana tua o sa fotula vale pongai Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turiki. All together Auckland. O e silafia e iwa te simaletolu wha miliona tāla le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo whaafainga luenga ai lau se leni ina ia vave whaatau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le tālofa voucher, le M tāla, ma le My Cash e ala i le Click X. Whaafsota i mai le ono valulima lua ono iwa whaiva, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le whaaputu ngā tupe teo whaafainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo whaafainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Le Seabreeze Resort Samoa. O se fululua tausanga so'o o filfilia me whale talimalo ta imua. O se whapitoa winga esele nei mo le alfa alongolongo le Radio Samoa. E luas fulu pasene pa upe a whaia te nofo mo asre lima ma ova atu. Luas fulu pasene. Susu mai te mo le mawina le matanga o fia ma le aulelei o le Seabreeze Resort Samoa. I le afio angau au whanga. E iaia inga whapitoa. Whafsota i mai le fitu wha valuono whatolu. Fitu wha valuono whatolu. Pētanga iane i le upena te whailangi SeabreezeResortSamoa.com. Oceanic Cars Sawia! Jehu! Awana e misia le whaapitoa maua e ale Oceanic Cars. Ono to ator se folo mua e manuia la tau tarsanga o le anga baa i le sei e manmalawa i le se folo tasi a whetala. Ioe, se folo tasi a whetala. I le aso lua se folo o te sema. Susu mai i le lua iwa o Roscommon Road Weary, po o le whawha East Street Papakura, Beverly mai i le o iwa wha valu tasi lua tolu iwa. Le Oceanic Cars. Tālofa Samoa, wau le nei o ka asputi alu, a wale suia le ngila ura le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, bebela a. Francis Polo here. I just want to wish you a very Merry Christmas and a very, very Happy New Year. Stay safe. I wish you a reggae Christmas. I wish you a reggae Christmas. I wish you a reggae Christmas and a reggae New Year. Manuia le Christmas. Manuia le Christmas.
Yeah, man. This is King Alpha from Night Brothers. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year to all my party people of Samoa. Let's go. Manuele, Kirisimasi. Manuele, Kirisimasi. Manuele, Kirisimasi. Malitau Sangapore. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ho, ho, ho. Hey, Matt's enough for here. Just wanna wishing you all a Merry, Merry Christmas and Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Malitau Sangapore. Talofa Samoa, it's Olita here. I wish you a Merry Christmas, a Happy New Year. Mama, Malo so soulful. Sing with me, family, come and dance with me. Let's go, Sawia. Yamanuia lekerisi masi. Yamanuia lekerisi masi. Yamanuia lekerisi masi. Malitau Sangapore. We wanna wish you Merry. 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 We wanna wish you and a Happy New Year. Lovers, Richard Parker here. I'd like to wish each and every one of you a very Merry Christmas. Here we go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Emmanuel Christmas. Emmanuel Christmas. Emmanuel Christmas. Malitau Sangapore. Talofa lover, it's Malaki here. I just wanna wish you all a Merry Christmas and Happy New Year. Let's go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And we are lucky Christmas. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Malitau Sangapore. Talofa, Fakalofa Layatu Kiora, Malole Lane, Pula Vinaka. This is Tofi File Sophia. Wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Hasta la vista, baby. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Malitau Sangapore. Talofa lover and welcome. This is Tele Sulutupe Whaongali. Have a blessed Christmas. Stay safe, stay beautiful. Chee! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Manuiale Christmas. Malitau Sangapore. Christmas time comes once a year. Let's get together and have a good cheer. Come on, everybody, let's get together. Let's just have a good time. Hello, everyone. This is Mr. Miyagi. I would like to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a
If you drink, drink up, but don't drive. This is a song for you. Joy to the world. Joy to the world. Joy to the people everywhere you see. Joy for you and me. Joy to the world. Joy to the world. Joy to the people everywhere you see. Joy for you and me. Merry Christmas, everyone. Saul Levina Records malo pe pese o mo Samoa I au se talia I tātou pespesenga o Krisimasi. Ia o nau whamni atu I lanto uma ina ia moe ainga o mo Samoa se Krisimasi fia. Ia a fi fo nei taimi o le tai au. Ia o whata smaile whionga sa tini, te mari fio le tunu I tono matanga ruenga leo leo. Whionga Sergeant tu marawa siki a shiu taru tatal noa. Ia wai o whakasi ale fia le Krisimasi. Ia malte walanga matanga luenga lo leo saunga le mu ainga uma le ngate lungo le awala, tonu ainga te tasi, ia whapena fo iso se vaenga o tātou e tā whawai o le tawalanga rana matanga luenga lo leo. Ia pere I tāra pakala me leva yaso, ma leva yaso, ia, ma lo si fo maria la whionga sa tini, tu marwanga nei tai a fo. Ia, so fo maria, ma lo fo ngā lue, lo simuta vai le nei tai au, whape fo tātou wali spatsa lau. Ia, basi tio si tātou no pile le nei tai au, kia lawa se tafona nei atunu umana nei ki lope mo mira tātou whasa longa mara tātou porkalami. Tonu sama o tato tunu se weekend fi mo ni mar sangole mu ia le lo fora tu ma lo su ni ta ma lo fa te foi ia o le lava o tato wanga tu mo Krisimasi ia ai mangu foi ka ko pe pesia mo fi Krisimasi ai o ne ngalo o sangole mua o le mele taun fa mo tato te lo fo vanga fa mo ia te wala ngam tanga lo le le pe a tu ma ta o le lo su ta vai e ma ia le pesia ma fi e lo lava mo ta ai le pese manu le kato se le tengo fianga ata vai ya fisi pevon tatala no ile bayason se metu nei ya le wa makanga bakwa ka fautuanga ile atunu o no wa vai fo I male o le fo ile mtanga ruema le fa tupu la ia ni si o fa fita uni ia ole avele ama vai ngai ia e fa le tomo fo ita fo malo longa fo ni si tato wainga ia maria ko o ka fa ata vai Bako yo ka fa sa mo ai ka dia fa tai ale ka fe lo ai se les kan yo luma yo vai ga ia wa fo sa mo le puta tu ta vai sa wa o ta wa ngale ku la lo a ba fa mana tu la tu me le ma sa ngale mu ai ia ai ta si yo tangi la tu na ia vai nga ta wa o la ta ma ta le nei ta ba o la fo sa ti ni te le fa la fo na tu pu ngola wala fa ngol va sa ya mamalu tato taimi ala fa lo ku ka fa la veta mai ai si to telo ila to le na le ma fa yo na tu tanga lunga le ba e fa tu tanga lunga le ai so la uno telo ila to sa ya se fa fa ngo fieta vai lo che ia mai fa le ai nga to lo le fa fonga le tu no le ngoi peklo ya ia mai la to fo ia lo nga ia ta va lo tu au wala ia mai la to fo le lo fa nga ina au penga fa ye so nga tu na fo no fa le lo mai la to le la tu le tanga lunga le o le fietu ona vele ma vai nga wala matia il sa nga le mu le tele ia fai fo si telo tatu ta vale la vea ta vai ile weekend ia o so fu ma ele sta una tupu pe a fai le usta ia la vai ia tu langa tu la fono ia ma vai nga fo mo na fata ti ele malo mo manga ala ia mai le tang fia fo ava malo si ia ko fa la fa sa ina fo I ta vai o le matou le tilo le vai te mile nei ia pe na ta o te mo sola fa tu lo ia o nisi o fa fita o fa si mama fatelo sa wanga le o tu te mile nei ta vai o fa no longa mal polinga o le io o te mi fia a wa maka nga fa si mama fa vai ngai fa ngai nai a penga o le lo fa ngai nai penga e fa o limai ia le tasi le ngate tonu ainga o fa nga pa ki le wa mata ona fa I te mile nei ia o la fo I tonu fa le koleni ta vai o le fa tuanga la vai le tonu o sila le lo sa nga le mu a ve vesi ai si tangata
e loe le o sefe o ke le va e ni a vea lo tau mo fai e va se misa ma va e ngai no a fi ai o ai te o a fi e te o fa tu na le bis o le fotu anga le tunu o vai mal fa no no te mi nei pai asi ma o lungo le o le mafa o sa wanga le o fa nga ina e mise lava ia la o malos ya mise fo i manai fitu lo o fa nga ina te mi te vai te lo mana te le fa lo te le vai nga ta o le so no ye le fa sa tini le tai o le fo le ela ko loka ko fo le o la ko po mo se fa la ve yo ia nga o so lo fo ile o le mol malo fo ile le ka ko ka o mol malo vale fa pe o ye malo se ala ko fa nga mai o so le la mana ela o te fa lo ngatu la o fa mana tu le tai a vili a leo o mai la to sili atu la to silfia e fa file mbole mea ia o lo tupu ia ai malolo le ka ko o le afia foi o la me tupu o mala fainga toka le te vai e o la umiasi pala ai te vai o le mundiale na e ele mana tu fu le lo tatou e mana o so lo mo mua o se wo o se si fu le e tam fa so so o ni si fu tatou tunu pele masani pele a inga pele wo foi a o tam fai a fu le o so fa tu vesi pe ka vai foi e ba se vesi ma na ir fo tuanga le tai ala nei mala au tanga lunga le fa yele vai ono lo vai te mini wa afia ke le yo na afia ngo la to ni lo fa yele vai lo to fa ngalunga so san ya a wa afia la to so fu mo sa ngo ne wa se la ta wo vai ngale fa mo ta vai a lo va tai se e ta no ma fa manino le se sengo civil assault ia ma family violence ma melo tupu tono ai ngale tele na fie fo ni so ai nga fa mon mole tai te vai tai o vai ngale o le civil assault le pe ta so fa fa ngo fia o ta wele masani ka fe ka ule papu ka fe ta ka fuswai vai mo mo na o sta na ta fu le se va valia fu le alu kam fa ngo se fa lo lo ma fa o li mai se tas o no winga o fa o nga lima nei mo se tas le ai so do so tanga po o sa wofu ai lo ese so tanga fo le fale ainga o family violence o le o e malifa la valvainga le telo ila to lo no fo fa atasi ma lo ia no la to so tanga e o la fo tanga fo le tave ta o flatmates o ila to yo le o fa kasi me ai o ma fanga tele la a malifa la vai ile ba o ainga ma tu ma fa nau o so ma tu fa fine o va o ngali dia la o ia o ma to tilo ta vai mar va fonga la tunu e fe o lolo le ma o lunga o sa wanga ye fai fa foatu ai na ile o tonu ai sa a bisa lunga li tu lo fa le ngano fa ngai la vea ko makamiti a fia to mo so tinapo ko nganga kinga u fe kai te malo o vai nga uma yo le tele yo le afianga isa wanga nei malo ma to tilo a le la fa so le o tato wo i te mo to sang o i amaka a sa ko inga o fa pa ki for fenga lunga wal wo po kas sa wo nga o le si le vai nga vai o no na winga e te tawa ona fa ta ti ane por kalami e mana ye le ta fa ta vai a ola fa tu anga la vai am fa no martina la inga ya mana ya ai o fo so tango fia le aba malo si man fo la fa sa ina e le te tawo e tango fia yo si vai no ma fo sa o ta vai la va tele fa sa tin tu va o le a tu wa o ngana fa na o te lo ta se vai ngala va ta langa ma tu la lo tanga le ngor sa ngale mo na fa na fo ile ya mo le ngato le vai tem va mo mo yo ya vai tem fo le a fa pe na tu ya ngale fa na e mo na va tu fa malo ma fa tai solo lo i tamam tinao ma tu o ai no fo le sa fenga ia manga nga fita ne tu sang ke lo le va fia malo lo ai un sai mai o kasi ya ko ya o la solu nei o nisi o onga o fa mo tai ne la solu nei ya o onga ta vai a nisi fo yo a onga le ta fa no lo te pe o vai so fo ya e va tu fa malo mal fa tai nga fita ya maria fingalo finangalo maria lo finangalo o le ase me o konfengar fanga ave pen me alo fanga ku ave ya maria finolo finangalo o le ane me o konfengar kamich ya maria paua o le me o ele malo si ga de ma fo fau o le fana uta finga ai mana tua ele ma fai nga be se ta fo tua ta vai pe umale a onga pele umale a onga pe kirisi masi foi pe
e le te tau ona tu na o whanau na o i lātou i whale pe a whai lalo i whasuma le whātau sama. A tātou woi tā whaonga e te tau ona whai no fua o fuspa o le whanau whamole mole. O vaenga pito silian tau wa e mole a onga le nei vai aso o mole le whanau i a onga pe a whai ona whai e luma o potu a onga piki le whanau pe 5 minuti e le i umale a onga whamole mole a tātou kolosi mana tua e fast food kilomita i le i tūlane sao ai ama fai ma fa mo lalo mana ia le vaenga o le si vaenga te vai manu e ke ua ngalo o lo o ia le taimi ma sani le ne o tau sanga o fai si pepela o le tau e fa akau o ia ka ko wa taputa ele fo ia po o ka ko wa swimming pools mana tua te vai e ia inga o le fa tau mina o vaenga nei e te tau na fai se pa pe a fai si te le atu fo le le vai ta ele lea mo alo ma fa na fai si to tele fai si tele tato fa abla be tau ile bai ma le sami le bai asara nei ta bai no na winga ma tua fa mole ta tau ona ia se tanga te va ai le fa na au fai la tu ta ile ngai fa for swimming pool o fe la va vaenga por mata fanga fo fa mole ia vai fa le ne tato fa na mena tato wa me se ne tato ma to si o vaenga yo le vai ta vai e mana tu mama i le tunu ai o lupu moni a inga mingi le wawolo vai tu lo fa fonga le tunu i kongo sambi ile yo le apano yo no tupu se fa la no winga fai au tape na penanga a war sa ngole mu si wai o uya o maria ke le ka ele tu lo fa fonga le tunu ala un fongo foi ai boka me ki ole o krisi masia ta vai ai va tu fa malo i matua va tu fa malo il fa na mu ta mu fenga foi o ni tau sanga ia wa o sa fina i te vai ma lo fa te tele lo fa sa tini le tai au lo mo me fa te tele ni so pa ngal tapo kala me lo Facebook ia wa fo lo se fo te tu ma la udanga nei fo ia tau sanga to le lei va ve video le va ve mo so swani mo tanto pa ma na mi so swani le tai mi ia fa te vai e se le manino ta fo tu ma te vai o tasi e vilian mtanga venga le ile fa la fa fo se yo lo tupu ile tai mi le nei te vai ele lima i kula ka wai te vai fa mole ele tunu e ai ile taimile nei a fa lo tupu taimile nei tas te bili na ile mtanga wenga leo ia o le tasi o lima e ma fa ona e tala no ile mtanga wenga leo i so la se vainga ai le o se fa bla fa fo se o lo tasi o valu faiva le ai makala ka bangota vai le pakike male la mo e malo lo male tunu ai le malo ro ta telefoni te vai ma ua le sosoani mo le tunu Samoa le ala va se taimi te bala au me mana mi le sosoani ia le fo mo mawina le tele tatu tunu le anga le tatu por kala me mer tatu telefoni e ta mo fai ala fa ta va e tali lo fa no Samoa a fai we bala mai ia au fai si pisi ia e to fa fo e to al bala au ia tala no e po anisio vai na e te mana mi le sosoani ma fa ma mala mai ia o ia sta man tu ta vai lo ia inisio tatu tunu o le uta pena malanga i se atu New Zealand nei vai aso mo whainga malolonga mi ele tu whainga malolonga o la whainga e mara tatu tunu o la amata o nanga solo nei vai taimi e mo ka uka vai koe wha malosi me vers fo ngala mi ele tu foi malo filima nei tai au e pone nei vai aso tatu tunu pele o Samoa mo o tatu tunu se vai aso fifia ma mi sa ngole mu ia e talo atu wha mangaro le atari la se vai ngora o nanga o te tamari ila sila po la fa fonga ia malu abe falo to finanga le kam faila vol mesini fa malien elo finanga lo sa mo se o nanga fa va mi ele tu ni tayao a questo la il ves fox e wiki sulla tavai e ona gau a fe lo il ves fo de lo fo le tu fa te la fianga sa tini mole tu fo mala una ngare nei tai fo mo ni fai va ma tale nei fo i vai so lo fa lo fa tila la va ya se fo le fianga sa tini tu marvao siki a show mo tano club e man tanga lo le la tanga nei va so ta to yai ino to is fully va minuto lo to talo le tu la iva to pa na minuto lo to le mano le tai a le samo Ora ne foi a sua fua o barrio ia so te se montano por agora lua pe lua se fulma le lima tato molina tama tila o garde tai ao pe se le mo e waino
sama sole no sola mo mo le tutor nei foi asunga fo wa ta tu ia yo te mana o ia te o ia e a fere lo toa le omega ka sile nei va yaso ma le vaso fo pe e ma fo ki si masi de nei fe o ile ainga sta va fo e ma ne pe fa va le titila mi no il termine nei langa e o lo kan pisi fo de le yo fa ta fo na mo ni ava no la fa ngal la to lo omega kas ia ma na ia le va vena ia fa ne vai tong sia ma la fa ngal mai mol telo ta vale tono lo toa ia so sona fo tong sia fa mal blama be o malong ngana sa mo so tong sia Bill Wilson mal ta to report mai lo omega kas le fa ta tong sia ma lo se fo maria ya langi ma i maranga fi maranga fa bo la lo fa ta lo fa tu la sunga le o to bai e por to trai for ta su po kalame o le malu o ta ya wa fa fo anga sa mo po kalame fa ta tia ale radio sa mo po si fonga sa mo si mai ba tolu amo fa malo se fo maria fa malo lo su ni ta ya o ta bai alo fa fa tai tong sia e malo si lo si fonga la sunga fo ke lo fo inga manga e fo ile upu fa malo si la fionga le tu la sunga fe sa e vai ma che il cupua sa bai io ma che vai poi dale o ti nei da ya le ma tongo fili sul mai la ma mala to ale langwana me lo ti le ti ai e fa lienga luenga lo fo ta tu pa au langi wa o yesu wal upa na pi ta bai ole o yesu ole mori pula le la langi a to ta bai yo e mana ya ia la mole ala me umai lo ta to i langi ma lo ta tu ta pa au si ese ya e to mo ye ni ta au ta bai yo e to mo ye ni ta fa nga le mau ya fo i ya ta pena ma fa mau ta to pa mau o to tina ngalo mo ta to loto yo ta pena tu ta to tangata pa to ba e fa ta ta ye le te mina fa na me lo ta to pa ola le me alo fa to pa ya le yo e le se ta mo le ta bai o tu langa mai o na fa mo o tu langa la to ye to fa fo ya te ye to tasi ai fo ye le ti mai lo ta to fa ola e fai mo ta tu te ya le ni mai tau a me se le ni ma finale te te la se tala ta bai doi a malaba to lu minuti a toni sia nga yesu eta yo te lo ngo malaba le ta bai lava le pa ta le fa ti ta bai doi ole lo pa yesu le mo le la a toni sia mo sa mo la langi a to ta bai yes sir yesu ko ile na pa fi mai mali mo ta to ye mo su ta to lenga mo ta tu ta pa au lagi sa mo ele special o mika kasi ele special yo a wala malengo yesu nita yo wala mo bot pasan de to ki nita ya linda ro fale to ki yesu nita ya yesu me mala bata to paya tamo ngo si le fiel me mo to si ngai fe pinga na ro fa yo e fa to sa na te va ele usa di mo se la ta la te mo e se ta to we feel fi a fe li mo se la ta la to se ta vale lu a fe we feel fi ta to piki api champini ta to fa ta vale su mai ta me au ta paso ya suma lucelau Kevin Strike ni papa tu Emmanuel lucelau Kevin Strike tapi pun abal amal ta so landline o iba lua fitu lima balu ta silua o iba lua fitu lima balu ta silua ya mala telefon ta dai ya o lo tasi pa pituono lima fa tasi o lo tasi pa pituono lima fa mania lo waso tabai mania le tua ai mo temnei fa tu fa se po sama tong sia fa ta mo le potil nei tai mo ni foi fa ma tona nei foi va yaso to valu minu to lo to talo le tu la eva Tata wanga tu Christmas ana nei tu sanga te talo ya lo fale tu mollo tu se fo man to malo si mai mo wa ainga o malava samo le tau o le Christmas wa tata wanga tu fa manatu le lua fe lo se fo male le ma mo itato o le tama o fo ina mo itato le atari e lona
Tala mo le pepe o le pese mai le au pese le PCO. Ia, sa mola tino pele o mai la ia loa au watino rima tau whato whao le tāmaru o le tai hao le nā mora nei fwea sunga fua lam tonga nei vaso tātou iai telefopia tala iwa le tai nei mal pokalame fifia mai whao le tuarua le sabo mo oi am tonga nei vai aso mo le tai mal to ora nei tamai meni manuel nei aso God bless to fase fo Seifa amalu ai lo uma fau fau fa amalu ai fo i lo tuina nau malo utau wa nau Safai o e mau o anana fifo i male aso Nai o inga wha mawala lo ele wha angalo Afai e tele fia fia Alofa matau mawhai Awhai fo I ele ai Pelea se itali mai Wave pea oi I loanganga O oi funga whai mauanga sala Peo se avenga ua mamafa I lo nei o langa Answer me, oh my love Just what's sin that I've been guilty of Tell me how I came to lose your love Please answer me, my love You were mine yesterday I believe that love was here to stay Won't you tell me where I've gone astray Please answer me, my love Oh, I fight for I Pelea Se itali mai Ua vea pea oe I loa nganga Nganga Fai mauanga sala Eo se avenga ua mamafa I lo unei o langa Peo se avenga ua mamafa I lo unei o langa I lo unei o langa Baby, lomani! Hey, hey! Oh! Fatarafato talani mai out here ni sila am tangal ni vai also Maria o faria come sina telo neoleo and to Costa sai telo no ni minister mo leo Chris Hipkins ma minister leo o ye name Mark Mitchell e winga tu inga su come sino leo telo nei Kevin McSkimming ma se tama tai sa faisala maftanga faurungali ai o faria Mitchell e tu mau lava ia fam talanga o masa faia e fam talanga o to faia ne Costa e se sei Faria Mitchell a fai tau la ia Costa I meta u fai tula fono o lo ia o fai tula fono ava no moia ma fai moni non te tununga I meo I faria e leise me vau ia o ia mai le turi aina ai o faria Hipkins le te yulo le partia le leipo o ia nei e le ilongo ina o ia ne maftanga fa unungari a McSkimming ma le mafire e pe ona fai ngoa ia Miss Z I le taimi ona na fai ngamaro sa fai lo ai le reito di sila le vazo mavai
wa fa ma vai a costa o se over the city ile official social investment agency ile mai ai le poti al pooling tu mo otio fa tinonga le independent police contact authority le sa ma tu ta uleanga ina ile taliato le e tu inga so nga tu la fono ya me nga fa ngali max skimming ele tali mai lava e costa in ita sanga mai le tioni sila mus fatal tananga ai na fa amtranga si sai fa ya ora na fa ma vengo li ungale na ora na taliena o le layer fa tinonga atu o tola na mata foi e bona mai tawina ile reporting ai na fa tal tananga mar por kala mo fisiri matalia le televisione sila le TV and seeds Q&A sa fa di sa ia minsta sa la tu lo ini inga na lo le meo la tu tino no ya Hipkins le minsta le lewa ona sa ia ngona e ta wolo na lo mo ye lo ina sa e tala no ya sa tu max skimming ya tia o lo faisel aftanga fa ngari masta ma ta emtua ila i titiatu ma ole ma aftanga wo si tulanga lenga mo wo ya email u manei le tama ta ya email i sos tangata i nei tu inga winga ya max skimming ma ya ta wai sa tala no ya Hipkins is tu ta vale le roaf ma le frulua a la ma fa ta sil mo tu se ke ai no me pe ai o fa fitia Hipkins ma Mitchell ya na fam talanga sa tali costa ile le pa filipe yai o le compagnie mo le no fonga wa nga amata le sa safai ni se to fitu ni mui vai lao wala to tino sa le ile na fatino ala to tute mo le sanga le mu sa na tiatu to tua mo nga lu nga la ve ile no fonga o nga amata a le compagnie le Kinta Care i Woolston i kala estete las Freile ina o tupu mai se fa lave pe no sa fa dia ile leo o se vai la au sa fo e fa nga e fa mai sia mo le mkuka por kitchen sterilizer sa se ona fa nga o se vai la fa mai pun e pe ona sa i lungo pepa ile mo fa se nga tamaiti e to fitu e tanga sa ta fiat fa mai ya fiem tamaiti lai te to lima ai sa to te o mai tu mat fa mai kala stete ritaia o le stonai e se tu si sa wina tu ma tu sa fa dia le Kinta Care sa le ile no fatino ina le fatu ta o la tu tua o sa ngare mo o le pole stona isa fele le to ile o se sile ma le pole fa tu lanyo le company i kala este ke fa le company o le vai la au fa nga ina le telo ni so ana no fanga o nga mata mai masa nyai o ne te wina i ka po te le mkuka a po fa le tala lava ma ru sa o la vai masine fa ma mai sia mai no fanga o mana na o nei er Kinta Care ni tali pe aisa ine vai la au sa avesea ma vai ngai te wai mo fa ngai i me fa ngai te maiti i ta alonga o se sa uninga sa fa tu muri e pes pesenga lo mata ma le talie sa fa lo ngai le tali no no fa ngai fa pito mo te maiti nga fo pas fikat fa le tusi ale University of Kilani e mana tu ai le sui fa i pula le parti le Greens fa na FS o Collins fa na sa maliu fa fo sen ile masino fe poarel to sangrei ao awa yati sa inga se leni mo tau tua mo so soani lau tele o suyoron ainga tamaitia onga male o whainga ruenga sa taua fia le saamringa wha i o le no whanga wailo ai o whana na Efeso Collins Space sa wha matalai nai e rona whale tua no whato tasi vasa fia Collins o se wha alo ronga mawa ai tele mo lo latu ainga matangata umai le tūlangi o le Pasifika o se tu ai ngo siapo fa sa mo sa fo ia mo le poto fa pitoa e se lo ai matala tele no ai te mai tia onga sa tustisia ia manu ri tuanga no vasa ya opeta erika malalanga ina sa mo le swafo fa nana Efeso Collins o sui nai mamalanga ba mau mai la va vasa Pasifika ma tonto wa le pui po le wall o le no fanga o fo ia tele no ai le toni sila Pasifika winga se manato fa nana o le aya ile no fanga sa falia e vasa o le matua yo ti ai lava o le folaunga whaana na o si tama onga sa tilo ia i le teimi o le sauninga. E am te mai lona soifuani o tare o Kilani Sauti. O se ui o le whana we to ono o se ainga sa moma tukelau i le manui ai o ana o onga i le universite. Whale vasa, ele na o le ui mai ai o whaana na i le universite a sa i o whaatulanga ina. O le no whanga sa i o whaavaina i le moe mi kinga mo le porkalame mofonu tanga moto le Pasifika tupulang sa onga ia. E whaaloto tele nai tupulang telvo wa onga. E moe miti mea te tele ma tuturia la tu moe mitinga ma le loto te tele. I le afi sa leo Ivis Riva sa aveai ma se ura e Prestene Pasifika la sosi o te maitia onga sa moa le universite o Aukilani.
E ia ni no fuanga o tosina ia le pipisa le wha mai le miselo o mai to wina e au fiai mani kalapta whau se lua i le tauranga o kilani. E le ini tangata fausa wha mauni ale a fia le miselo sa li potia le wha ngona vaso. Ai ua popole le soifua malolo ina ni sila e winga ni vaenga ni no fuanga. Sa iei tangata e peona sa tiltilo iei e va lata so tanga mai lato sa fia. Wa tolsfu nei mata o potata o li potia le a fia il misela i New Zealand ini nai vaso mo vai tu nei le a fia su tasi ve au kilani male to valu I Wellington. Ia taro talonga le champino lo langa le bango fai pelenga le IBF male Ring magazine le au panga le cruiserweight chai o peteo Samoa Australia. Sa ia tawa I sa le fia le na fusu le polestronai mo le pui ona champini a petai. Sa ia wha amuta li erfu suanga se tasi o tu ioti pito silo na matau tia. O le lua fe male lufuru lima. Fusuai le no whanga le Coast Convention Center I Australia. Ma Hussein Tinkaro sia mania ono fonei Turkey. Sa toe manuia ma iei o petaya se tu ilo na ulu sa tau sape o na vai le ta amarasanga e lua. Ma le ta eila loane o na mati tamutau. I le tiliva ina le se tu ioti matau tia le ta amarasanga e valu. Sa mau le lele au vao sin kara I se tui matau tia le anga vale o petaya ma wha moe ai moni 9 minute. E pio na nanati ai tonu ia fo mai, I le mai a, mori sia kia. O le matau tia tele o le tui e popole ele lo foli tu e faitau niopu. Ai ta fia vaver fusoanga. E le faitau minute o tau wha te ile a tamatino maualunga. E pio na lipo tia ai sa au natu le fale mai mo le whaia tili au ni sia ki le mai ai le fusoanga. Sin kara, luas futor fusoanga wha professor tasil whai ina. Se fuluiva manu o tu yoti peona ia utuvala a wina o petaya mo se la fusuanga mo na fusi. Sa wharia o petaya le maa er fusuanga sa ia ngona e leila na fusu. Mo ia wharia ilo na lefi tele ia te lava. Ino siringia se iso la sanga o le aiaia sa tari o lo whawa peona mana e fusu mo le tawa ia umo champine o le au panga. Walewa na utuvala au o petaya I le tama fusu Mexico o lo ia umia fuse lua le au panga ni WPO ma WPA ia Gilberto Cero Ramirez mo se la fusuanga mo le tawa ia umo ne fusi ai o leto I oti sa va ia le stonai o le mea manino wa tile ona fe alo fai Ramirez ma le talieno se luia petaya e peona tua iai I le musu le fusu ia petaya o petaya o whaatulunga ino se tama fusu le au panga o fe fefe o mai tama ili rangi e fusu iai o mai ona wharia o petaya o lo manao e tau ia umane champini ai li wha se ilunga le pangwa mafa e fusuai. O le champini mo mora rangi le pangwa mafa lupa se ori ai lau Joseph Parker sa ia I lau tafo le maia. Ai o le tabene o wha maonia o le tamata alo sa mo kiwi lau lo le kapiliki na o sana so fa Solomona o le atoe taliu nei le maia le masina fou ina o mai ona forfolaina le turia fusuanga e ve masana talent alo. O le atau le luas fluiva tau sanga o Italia se kone kalatia mo fusuanga iwa ma le kampania le No Limited Boxing I lana ulai fusuanga e whai ala sumoleono Januari I Brisbane, Australia ma sana panga e le wha mautui na le teminei o le masino mo vai sa savari e sei a sofa Solomona ma lana whengainga markalapo le Melbourne Storm I le tamu sangarika le NRL e ulava e to e lua tau sanga o toi o lana whengainga o iei foi so tanga marita amrusanga le kapifa atu ese le ar koruanga o le sa wha mauni ai se ofa sa o foi na mai ma isi kala politi al Parramatta Eels ma le Auckland Warriors e New Zealand sa li potia li tosina iai e le o te ena foi aso fa Solomona on te punia ma le atu o tole whai toa I le toi taliwa I le kapiliki sa wha wona I whalia o na whalu ngona I le kapiliki o le o toi fia iai tala nao na yaso ma ia te aro ni sila iai per file mo I tauma Manuela Soul. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Alofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua whaititia nei tausaga mai le ona 15 tausaga le matua o le soifua. Ua whaatino I nai polo kalame o siaki ma whaata o ngā au po tau whale manawa. E le eisa ngā luenga tele te whaia. E au lia lo le 15 le 5 tausaga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu I lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma whaata o ngā au ma tau whale manawa. Ma wha manui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngā luenga mo le whaati
tino ino ia wha ata masusuenga e tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au dia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e susuenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava le ka nese le amatanga. E ma whai o na tonga whatia ma le manuia. E le aise tongi, e vave ma whai ngofie. O susuenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava. E ma whai o na wha sao ina iola. A mau alo lau pusa, whai loa. E te manae maua se luma na Emanuia o la watali I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au Onanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga inae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toelea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whai numera longa whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Awa ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua fōa ina mai mo I tātou le atali. Eiro na ua le maro. E ingoa fōi o ia o le sirisiri ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tamā o le whaavavau. O le alii o le file e mo. Samoa e, ua lata mai le aso sui fua le mesia ia tātou oli ma fia iai. O le tauvanga al Radio Samoa mo le nei tausanga o le whaasoa le anganga modi o le Krisimasi. Whaasoa mai I au lava o pule anganga o le Krisimasi, pe usu sau pese, pe whaifo I sau solo pule lava o e. Pue mai sau video ma lafo mai I le radiosamoa.co.nz/Krisimasi. E ma whaifo I on e vili mai I teimi whaatulanga ino por kalame te tasi. E maua ilo wa manoa e te anga waa ai le sei. Whaasoa le anganga modi o le Krisimasi, ia tātou whaatawa ina le Krisimasi malona winga moni. O le mea lofa fitu whai, o le nganga moni leo le Krisimasi. Pei o na whina ngalo alofa I le atua e fua e mailona tali e tu atasi mole lalo lange. Ina ia au mai ele whaoratanga mo I tātou uma. Talia lau video mai leso se fulu lima te sema, whangate leso se fulu maleivo te sema. O le awhata unu ure se I leso se fulu maleivo te sema le porakalame o le maa lua le tae ao. Ona nei tauvanga ua langolorina ele o dentures. Telefoni lua fitu lua nua tolu tolu. Tātou whasoa le nganga moni le Krisimasi. Ia manuia le Krisimasi mai le pūlenga ma la whaingaruenga a le Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualingalinga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Whaafonga maia, I le upol poto mo oe le nei aso. Whata auto mta upe valu, whauru talaina, o le sirisili o le au ngā o le poto. E le ua walau ea le poto, ma leo tele mai le whautauta, o lo tu o ie le tumutumu o mea mawalunga I tawhitawhane o le ala. I le whetaula I ngā ala, ua langa o ie le tu o le pui pui, I le ala o le ai, I le mea e uia tuai I le whaitatoa. O te walau atu,
ia te outou tangata, ma ule o tele atu i le whanau a tangata. Outou e whaingo fie, i outou i loa le whautauta, ma outou e vale lea. Ia loto mātāla outou, i outou whaalongolongo mai. A wā au te tautalatala i mea sili, e tautala ulau ngutu i mea tonu. A wā e tautala lo ngutu ma le whaamaoni. A o lea mio leanga, e ino sia lea i o ulau ngutu. O upu uma alo ngutu ua tonu ia, e le o iai se upu wha ole ma le wha pio pio. E sao uma lava ia, i le ua langona, e tonu foi, ye ua maua le poto. I au tau talia la ua o atu, ai aua le ario, ma i e talia le poto e sili le auro e au pito le lei. Awa e sili ona le lei le poto i penina, ma mea whawhia uma lava e le tusa maia, o au o le poto, ma te mauma le whautauta, o te maua fo le poto i mawhauwhau. O le matau i le li, o le ino lehe le leanga, o le whaamau o lunga, ma le loto fefete, ma le a mio leanga, ma le ngutu whaapio pio, o te ino iei. O ia te au le mawhauwhau ma le poto, o au nei le a tamai, o ia te au le malosi, o au e tupu ai tupu, e pule tonu ai fo i ali, o au e ali i ai ali sili ma ali, o whaamsino umma o le lalolangi, o te alofa atu i a te outou o e alofa mai i a te au. O e sa ili mai fo i a te au, la tau te maua au. O loo i a te au le oloa ma le mamalu, o le oloa angangata ma le amio tonu. O lau fua e sili ona le leilea i le auro. O le auro le lei lava, o mea fo i e tupu mai a te au. E sili ona le lei ia i le ario sili. O te savali i le ala o le amio tonu, i mga ala o le whamsinonga. Ina ia o avatua le oloa, ie ua lofa i a te au. Ia whai mo lātou, au te whaatumuina fo i mea e teu o lātou oa. Upo le poto le nāmo oe le nei aso. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai i ni tau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Walau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapo lingalinga, to ngia si ula vea, pesu mai i le Lulwalu Canning Crescent i Mang. Mercy.
a whai te lei whaongaina le au nanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tawai. O e au Maui New Zealand ai o lo e fia fiso swani ai ngai Samoa. E mawhai o le tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market. Ai piki i Samoa. Whawhai ngau fia sa o ngau so se whaala belabe. Tutongi le pili o moli, pili o le vai, mea whauwhale po o se tau mafutanga mo lau ainga. Tu mai lau whaatua tuanga i le Samoa Market. Mo so se wha moe moe mo ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time where you fade to the blackness. And when you're staring at that phone in your lap, and you hoping but them people never call you back. Se bali batebe le wati le olua se forma fitu minuto te nei le tu laiva ile tau tu foi mala uranga si fonga radio Samoa se ni mo tu luamo ia pe ona i fole am tanga ni foi vai solo na so fole nei le na mai al foi tawina o pol poto pe ona i foi tawina o le tisel fa o tolo mtau pe valu o le tau na mo fa mo sa mo ta to le ni tai au fo ina wala fa mai le tatu wa tunu i fanunga le fanunga ma tongo fi a so fua ole nei foi vai aso amate tiu te mangalu ngo fengai mo tatu wa tunu o aso valo ni masina tatu vi e pele lo fa maleanga le o le tua le matau tio le tua o le tatu o ona yai o mana o sin tatu taulanga ona wa le mai ona velo le aso mo le nei foi tai o le taulanga o vi ingol fa manu i le tua pe ona be ai le sunga le ia tawi meni o le tatu ta fai taulanga na
Ia mo le tatu fa tai le tai au fo. Ia bi ala le ilo na lofa mo lona nga le. Pai on te mai soi fu tatu watu no so ma to wala. Toi fa po tuai le fa talo fa mo le fa felo e po kala me le malu le tai au. Ia le tau tu foi me la danga pe ona iai. Le sunga le ta vai meni mal po kala me le malu le tai au. O ata tala lo e foi fa sala ngol be de sa mo le ya songa fua. Fa talo fa tuai le po kala me fia mai. So opea le tau tu le be de sa mo pe ona iai le nei tai au. Talo fatu malenganga fia malenganga fa alo se fo maria malo fo lang ma tapo inga mau ani tatu matua tama matina matua mota malawa fia po kala men leita fa talo fatu ya te auto fa vitai ma vi ia lele i lona lofa malona ngale tai mailo to se fua ma so wala vai le tatu to militino fa sanga i lu monu u ale to nu tatu fa sanga i fo ile matango fio lele pe ona yele ni tayao ya fatalo fatu vol po kala me la finga luenga tofi le tu sunga fa fenga mo to falitua ya malo le fo lau manuia le utatu wo o mai le masina muli le to sang o to faiva mo to tiu te tau ave pe ona yai i le masina ma le masina o le aso ma le aso o le fo iva yaso ma le va yaso fa malo fa fitai malo lo sai malo fo lau malo le fa malosi yo to tiu te mo to ngaluenga mai alu a tu watu lo lima ata lo fati ya te to lo finga luenga ile nei fo itaiao ile au o si taulanga pe ona ye to tiu te so se fata fa taulanga ma ese o panga uma lava radio sa mo pena fo de ma wa mai le pokala mi le itaiao fi lava nai te fata si mai tono lo fa finga luenga ia po tonu fo la ta vale o tonu o fa ya onga o tonu so se ngaluenga e po tonu lo ainga fata lo fatu le itaiao fo Alleluia, alleluia, osana. Pata ia tu se usa ona le sunga le o ia te taloto tau avena fo po kala me fia mai pe ona yele nei lua vai aso o kai ma kau kia fo faingal fo Merry Christmas everyone. Time of love and time of care. Everybody got to share a role. Ya ile maptanga mal tatu wa tunu le la fo lua vai aso o le tole fa te tele la sunga le au o le ma kau kia faingal fo le anga mai mo tatu o le meta wa tatu lo fo meta tatu matala ia le meta tau ona fai fa malo fa tele tatu wa tunu fa tele talo talo le si ainga mo le si ainga la ngonda fo ia tau to le fale ile fulu o fainga le fulu pa de malolo pa de le felwa ngofo le fale kali la fa fo fe fa sanga ima alunga ma ia fo se tu lo fa fonga le ia wanga fo ke si la fia ia fo nga fa ti ala fo la ngai ma yo nei me o ma yo tin ei la fulu lang o ma wa o fulu ang o falongo longo mai si au kama yo inga ya wo ya ka ko filo se kai ai si o se asasa o mai o ngi kai ao o se atongi si o mai o ko sunga li pule for tatu company malo si titi sa ya o nai po kala mena mo tatu nei tai ao le mafto mai tatu wa tunu fa wa tatu po kala mele so iso tatu fa fianga musika so fe loi o wa le mafto mai tatu wa tunu Merry Christmas everyone. Martal tolong alo so long alai mama dia nei tai ao Everybody got to share a role. tau fai atu pokalame mo le sunga ya to tai David Tua o wa fole tau tuai no tatu watu ni si tatu pokalame panga solo pe nei tai ao Alofa lava au te ro, o le tala fia ua whai te nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua le soifua, ua wha tino i nai polo kalame o siaki ma wha atonga au po tau fale manava. E le eisa ngaluanga tele te whaia, e au lia lo le lima sefulu valu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua, o le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma wha atonga au ma tau fale manava, ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whainga luenga mo le whatinei no ia wha ata ma suenga e tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au lia e fitus fulima tausanga le matua o lo suifua. A vave iloa, ma mau e suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava le ka nese le amatanga. E ma whai o na tonga whatia ma le manuia. E le aise tongi, e vave ma whai ngofie. O suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava. E ma whai o na wha sao ina i ola. A mau alola upusa, whai loa.
E te manae maua se luma na Emanuia o la watali I polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au Onanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inai ngana le Pacifica I le NCEA. Maua fua o fua onga toele ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le Whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e fale ai I le Universite, polo University Entrance, I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o luono. Mo nisi famtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso. Pe ta I masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi.
Lau te se bali te bala wati to se fulu wal mi tu ona tale o le tu la se fulu. Ia fa tai o le o mai le tatu pokame mala fionga ia fotanga. Famu da to tai te victua mo tatu le ne fo ia son fo. Pe ona ye le tatu pokame tau o le vaenga le na u titilo ye mo wa ile mtanga. O le ne fo ia so. Tau fo fa so le tamari o tatu wa tunu. Ia ili fusuanga le na uma tu ne sunga ia te pataia. Fatala watu fotanga malo se fo mo ni tai fo. Ia, tamunuia i lau sunga te tia, ia vi Yesu lo na lofa mlo na ngrelei, te whaatalofa atu le nganga tumu whaaloalo e lau whaafunga tāpua ili ni tāu fau Samoa le tunu pele. Malo le sopolo ni tāu fau te tia. Malo whaftai li u wha sopolo amailu se fuma so mātu wola. Ia, whaifo na tue mol ni avono tāu ni tāu fau. Mani tāu sanga fuari i sa whari wali ma whasin koringi le kiki. Ma ia tāu, fo o le me masani lava ia o le aso tangata mana fuwanga ia nge ka fu o so le la ia via de tu no na lo fam no na io o le tau le na ia fa te fo le mo ni lo la tau mo tau ta no mata fa so le titi ai ia ile tulanga sa ia ile tau mo fainga si tasi fo alo tatu atu sunga te aptai asa si le sila talonga tortai ala ia le fa mo lo so ia Umwana avele vinga ma fa aftai le to man mion fa moi e fa aftai fo I Samoa le tunu pele lau ta poinga ia wa ole tala lava masania tunu fai valava e ta po ia o fai fo le muia ia ai o la wa maka le ka longa ma ia fa moi ia ma ka dia o fo fa pe e le fa pe o te mi umala la sekia la leia e pe ona saunoa ia le sunga iata ia e le usanga performance le leilea ia mea pito sili ia o leana manuela fa moi la atonu e tamo fai le si talonga e kau fa le leia ni si mea o e le fia manga ia lang kam fai te ia Afotanga, ole tamusanga lua le na utulutilo tu ina tau fa le tonua ia le sunga te pataia. Ai la oina pina u tawa vai foi la pela a pole aso na to tamo fai mai tamo sanga toro ina ua la vea ia le sunga te pte ola so fa longa ia to inga ngona ia wa le sa ir talonga ile la vea si tamo sanga a ole happy sa pe va vai le loto pe ua tili ona tatu fai ile pu masani wa kaunga fe ai la ngar kamalo a kongo ole tulanga na e tatia le sunga ya petaia akalia inga ya wa u langonga ma o mangaku vai ai I kulanga o mefa penga tupu e kumai o ka luma la ka penganga ia penga lo loko la ka penganga penga papa a fa peala ngalo loko la ka penga ngalo kinga inga kolenginga ia ka ke masang ye sekia okay ia e ka kiri popole wala ke lo la ka penga saungi ka penga saungi le loko le kai ka penga saungi le fakire ngalu alu dunga alu lalo so se meo kolenginga ele foi le me fen ka ko no ko o ya peila o tulang fa pena ia ai kai me kupo me fa pe ia ai peila o kai miranga ka ke lo ai lo ai foi le ngata le fatu ia o le mafa for ka alu ia ia kusa ka ke lo ai foi kai minga ka penga ka ke lo ka penga ara ka kilo ia este el faunga le pero kala ko inga ia so ia este le fausanga al pasi le fausanga al ko inga ia le que le facu que le loco ai a foi poco foi a foi fa vasenga ia la ngai kilo talonga ila wa vai atu la fotanga o male tabsanga lua sau le toru, sau le wha, au lai pi o lai anma ia. O le waru. O la sau kilo ia le koiranga. A wha uma, ngā wha akusa. A uwa i le pau anga le maia. Down. Mo e loa. Nga kusa a tonu i le au mai moa, maranga mai moa tapua.
I ofu kau o ho lele o si uso ren ta alo mo bete kusa ya se nga bo ki foi ka kau foi o kamo le spatten ye wai fe fuan spatten ya fa kai sa malosi ale mafau sa malosi mafau wai e uia malosi le kingo ya ai vai lo kama mafau kai me ko pe kono mai e fare tonu mame ya viere lo fo maleanga leo le tua na lava ka penga le uso yo lono winga lau saunoanga afotanga po le ale malosi o lo ka kingo kukua ai ale tonu a vai le mafau lono winga ele o paleni le malosi ma le mafau tonu faanga me tonu ana te tia awai o le kala kamaka alo nisi fo talonga vale se fulu o pe lo se fulu ia le physical ia preparation at keep pe vale fulu pe i vas fu fo ile le fa fo inga le ma fo fa le ma ro siro tama fo fa le pole ale ma ro siro ka kingo ia a fa mai ro tama fo ia fa so fu ia mo fo ai dalo ka re ko kulu ole me le kasidua so ole ale le malosi ole pe ole so ale le nga le ka kala ngo fa suanga ko ngi ke wo yengi sio mai ya ale ke ka mo se va nga ya ole ale ko so agua ko le marku le markal ko so ya awanga ya malima ya ko iluma ole se so swani ati li mo tu pulanga ye fa mai wa ole lu tau le lu fa ye taya petaya Ora o fautuanga e wai ko kele ka mai te wai se la ko skali wai ngai se la to fusu ma la to mai tau ta longa no tu planga wai nei wa alu fa me weta kama ku la lo lima ia ai mataulia ia o skali ka mai nga fusu ma o la iki ia la ko waskalinga yo masan ia ia o fentala o se ai kia hole po se menga kopi ma se fa fentala na tele loa ia ke lo isi me kokia fa nga ia la ke le lo tama malama ko inga skalinga ai ele ia se ngol kamare le ia kamare tu no lima ole winga la tala a fa pe ka fo dele fusu malos a fa pe ngal karo lo waludo ile kai la vai a fa pe la o tu langa landa o le nyanga le me ko ki fo yang kali o fa le tonu la na vai lo sala fa le fa ngo ai lo le fa ko fa le si do makuanga long ko lu fa so fu fa Ala sa kilo la kama. E ongo pe ake wo mangisi vai le e manga mia se so swangi aku pe a fiol mai. E la sa vai le fa ngale odio la kama. Wa ka ngo o sol mai fa yaong. Pe solo afu pe kong solo. So se mea ke fina ngalo ai ke tia. So se fina so mea we fina ngalo ai ua. Ia. You the man. You the man. Sa ar kana ko e foka oh my good boy. Ia wasa o lol fa fingi ai pai lo mala le na mai tau atu le na ia le fionga ia lauli tu se paka le anga le so ya taya taya ya Maria ia wai o fanga fa pe ia na ia fanga tu fo te alu te lango il fa mai moyo o le sunga ya te apetaya ia wale tale fengai fofo ya no leo o ta pena ma sa un fo tato au o lo tato au le fa ia ka ko trial so leo aku mai kamaki sa mo ni sila ia fa pe Australia ia fa ngai Kenya ia watu esa pe mai to lua le New Zealand ko kasi New Zealand ferora mai in Australia ia le la fa ile trials mo tato au le fu mo
Commonwealth Games te tausanga fou is ko ke langi. Yeah, like ne o fu fuanga la na o le ai e a makta i aso tofi o vai aso le aso tofi as falaile i ai fa umala stona o le a file ile au e atu i fafu ko meki aku i fafu ia mal kako kama fusu ma king fusu ro sa mol va temi nei ka che fa moi moyo tama fa na o sa mo ia wa la tu lava fo fuanga ina ia faise ai ma se ai mo sa mo wa la tu tam fainga Whaftai te fo iali o fo tanga wale fa to ama watu le vaenga o whafonga le tātou watu nei taia. I le tō whama mao o le naua i tiro i mo tupulanga o le tātou watu. Ai maise se ai, ia manuia ia tau whainga tupulanga. Ia wawa ai fo i lātou si swinga. Wawa ai fo i lātou si swinga. O a whela le whawa mo i tō tari sa moa fotanga. Whapeo e reo la soruru la stofi. Ona o le wha mai moe lea a mata la sotofi au mana stona. Ia o te manatu ia e tau ona o alu e a fo e longo amine e sosoni ma tiro foi po anime en fai ana sosoni fo sunga ia tavui. Ile ke resteno lo fe ngai ma tatou kalapu ni vai tau ha o kani fa penge foi te o foi nganga lo fa kasi ma kaulia. Ia. Eu feeling o fa pele fa ngofie ele fa ngofie e wala ali manatu lea ia po amena stopu ia kawanga ko mai fa kasi e ka ko ke ngadu due ia wale le manguia ka ko kama fanga ia mai se ia ka po inga Samoa malo fa tai mari te le ta fa sol ni ta yao fa ali lo fina ngalo tulanga pe ona yeito mo fainga le fo ia lo tatu watu ma wa ai manuia ona faiva pe ona yeito fa ngol va yaso ia bi ele o le atasi le afua ma tasi le ai o sa mole o tau ia pe ona e tau whaingal sunga ia te tai ala tu whaingal vayasu ia e wha malo fo tapena mo le fufuanga le o tapena ti ai tatu tau whai talo pele ia mo le malos ia awane fufuanga tasi vaenga wha mali tapo karame a futanga wha mon ia wha aftatere a te tue mo le no le e wha manuiat fo ile le aso soi fo tina ia whaulunga valus fo tau sanga te tue wow 21 oh 21 plus plus 21 ia fa manuela tua mo e fa inta sanga stele wa ia no so fu manuela tino a fa wa maskele nganga te tele mo nei tao te tia manuela tele ia alwenga ma tutor na yaso olof tele mo sa mo malo fa te tele lava fotanga tatu fela stay me la tamai ia alo fa tu manuela foi fanga de verse fo manuela. Yeah, oh my good boy. Say for ya. Ia le nau maua le tatu wa vanua tatu tatanoi ma le whionga ia fuatanga pe ona ia le pokalame ni vaenga le tae au. Le ua i whaafonga ia iwa ia i alo matama whanau o le ua manatu o le aoe i le fuafuanga le ua iai ia mo le whainga ni vayaso. Te iloa la le ua whaatata mai ia fuatanga o tamaiti malangati New Zealand, tamaiti Samoa o le le atu. Fili ei se au. Fili ei se au fusu. Mosco tilana. E te lela le vanua le ua mwhai ona
alua tu foi la fionga ia fotanga to tai te Victoria o ala muta mafana o tatu wa tunu o tatu ia fa fonga mai Samoa o ni MC ava no ia o le manga yo kama ia ai mesia ka ku ye kamiki e fio iso le makeki I kongo e kaunga o ia matatu fo I tupulanga e fia le tamalo le fusu a o le fo se fa I ko le aso ia alu fa fiko ai o ia au lamu la ko se tulur fa fonga le tunu ia mkako foring au te loa te le yo le au ngal vaenga le au te lo foto te tupulanga le anga ai ono le watu wati ai le tau au o le sunga I la fionga ia fotanga to tai te Victoria ia mo le foi fa mo o hala muta mafana o Samoa ia wala va sa ilingo se ai o Samoa tulanga ta longa fai plega to tole minuta talo le tulas folo ona se mai le proclame to fa salawino tatu tale bai fanua ia tali fo le sunga fa fenga ia wa pau awasta tu fa marstino le tai au patalo fatu sunga le ia anai alo fatu para moria ngalu ngal tai au patalo fatu to ina la pepe piliane patalo fatu le tai au se ali le kalango falongo I la ka mawai vai male malo mai le malanga I oi fefo ele me malanga ia fa me le polo kai ngai le on fa inga sa ia le wa ia ko le ko kali umor ka ma so le ai da fa mai oi le ma fa inga sa o se ele ka le pas ia malo se fu manguia vai siringa ko kali vai fangu ese se le tala no falongo fa mai ola le ai ke ngo fo male vale Atalo fatu le sunga fafenga Reverend Fotu. Alo fatu le sunga fafenga le banga dayao. Sunga fafenga olo mafumali tatu ofisa ina imanta fele. Reverend Kolia fapea fo ia Reverend Manaima. Reverend Taufusi ia Ofotu Reverend Josefa male sunga ile te oloa ole kalesia le sunga ia Ilais Soriola. Atalo fatu le banga dayao. Atalo batu sindiva malor si fo manuel le tai fo malor si fo laude le ngasalo ni so tatu fa fia ka tai ao ia me si fo tatu ka me pe one le tai fo ono le woto e luas fut second talo le tu las folu tatu se atu lo to fa salawino tatu tala mai I vai fanua ia le nei tai fo Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Fatalafato talani me out here on Sila am tangle ni vayaso. Taamria. O faria kom sina telo neololo and to Costa. Sai telo no ni minister mo Chris Hipkins. Maar de minister o je nee Mark Mitchell. E winga tu inga su kom sino le tolo nei Chavan Skimming. Maar het ma tai sa fisela maftanga faulungali. Ai o faria Mitchell. E tu mau lava yan fam talanga sa fire. E fam talanga o to fire ne Costa is a say. Faria Mitchell a fire ta la ia Costa imita o far tula fono. O lo ia o far tula fono ava no moia. Ma fire moni non te tununga I meo I faria. E leise me vau iai o ia mai le turi aina. Ai o faria Hipkins, le te iulo le partia le leipo o iene, e le ilongo ina o ia ne maftanga whaurungari a Max Skimming ma le a mawhire. E peo na whaingoa ia Miss Z, I le taimi o na whainga maro. Sa whailo ai le reitua di sila le vau zumba vai, wa wha vai a Costa o se office city, I le official social investment agency, I le mai ai o le li poti al pūlenga tuma o te o wha tinonga leo le Independent Police Contact Authority, le sa matua I tau leanga I nai le taliatua leo. I tua inga I so ngā tula fono I a meonga wha ungali a Max Skimming. E le tali mai lava I a Costa I ni tau sanga mai le tio ni sila mus whatal tananga. Ai lana wha amtulanga tisi sai wha aviai. O lana wha mawengo li unga le nao na taliaina. O le o le whatinonga atu o tola na matawhaioi, e puna mai tawina I le reporting. Ai lana whatal tanoanga ma le porkala mo fisiri matalia le televisia ni sila le TVNC's Q&A. Sa whari e Costa, sa iaimin sta te le atu mea, sa latu loa, I nei tua inga, nei loa le mea o latu tau tinoina. Mai e ta wai,
sa tala no ya Hipkins na minsta leo le loa fe mare lo fululua ona sa ia ngona e ta wolo na lo me o ye lo ina sa e tala no ya isa fa yatu e Max Skinning ya tia o lo faisela maftanga fa ngari masta ma ta emtua ila i titiatu ma ole maftanga wo si tulanga lenga mo wo ya email u manei le ta ma ta ia email i sos tangata i nei tua inga winga ya Max Skinning ma ia ta wai sa tala no ya Hipkins tu ta vale le loa fe mare lo fululua a ola malang fa tasile mo tu selke ai no silingier por kalame pe ai sa o fa fitia Hipkins ma Mitchell ia na fam talanga ai sa tali costa ele le pa facilpe yai o le compagnie mo le no fonga wa nga amata le sa safai ni se to fitu ni mui vai lao wala to tino sa le ile na fatino ala to tute mo sa ngale mu sa na tiatu to tua mo nga lu nga la ve ile no fonga o nga amata a le compagnie le Kinta Care i Wilston i kala estete las Freile ina o tupu mai se fala lave pe no sa faria ele leo o se vai la au sa fo e fa nga e fa mai sia mo le mkuka por kitchen sterilizer sa se ona fa nga o se vai la au fa mai pu e pe ona sa i lungo pepa ile mo fa se nga tamaiti e to fitu e tangata sa tau fiat fale mai au fiem tamaiti la iti to lima ai sa to te teo mai tu mat fale mai kala estete ritaya o le stonai e se tu si sa wina tu man tu sa faria le Kinta Care sa le no fatti no ina le fatu ta o la tu tua o sa ngare mo o le pole stona isa fele le tu ai lo se sile ma le pule fai tu lanyo le company i kala este ke faria le company o le vai la au fa nga ina le telo ni so ana no fanga o nga mata mai masa ni ai ona te wina i ka po te kuka a po fale tala valava ma ru sa o la vai masine fa ma mai sia mai no fanga o mana na o nei er Kinta Care ni tali pe ai sa nei vai la au sa avesea ma vai ngai te wai mo fa ngai na I me fa ngai te maiti I ta alonga o se sauninga sa fa tumuri e pes pesenga lo mata mo le talie sa fa longa le tali no no fa ngai fa pito mo te maiti nga fo pas fikat fa le tusi ale University of Kilani e mana tu ai le sui fa pula le party le Greens fa na FS o Collins fa na sa maliu fa fo sen I le masino fe poare te sangarei ao awa yati sa inga se leni mo tau tua mo sosoani lau tele o suyoron a inga ta maitia onga male au whainga ruenga sa tau a fia le saunga whapa i o le no whanga wailoai o le whana na Efeso Collins Space sa whamatala nai e rona whale tua no whato tasi vasa fia Collins o se whaalo ronga mawa ai tele mo lo latu a inga matangata umai li tula ngere Pasifika o se tu ai ngo siapo fa sa mo sa fo ia mo le poto fa pitoa e fe lo ai matala tele no ai mai ja onga sa tustisia ia manu ri tuanga no vasa ya opeta erika malalanga ina sa mo le swafo fa nana Efeso Collins o sui nai mamalanga ba mau mai la va vasa Pasifika matonto wa le pui po le wall o le no fango fo ia tele no ai le toni sila Pasifika winga se manato fa nana o le aya ile no fanga sa falia e vasa o le matua yo ti ai lava o le folaunga whaana na o si tama onga sa tilo ia I le teimi o le sauninga. E am ta mai lona soifuani o tare o Kilani Sauti. O se ui o le whaana we to ono o se ainga sa moma tukelau I le manui ai o ana o onga I le universite. Whalia vasa, ele na o le ui mai ai o whaana na I le universite a sa i o whaatulanga ina. O le no whanga sa i o whaavai na I le moe mitinga mo le porkalame mo whanutanga moto le Pasifika tupulang sa onga ia. E whaaloto tele nai tupulang telva ua onga. E moe miti mea te tele matulituria la tu moe mitinga ma le loto te tele. I le afi sa leo Ivis Riva sa aveai ma se ura I Prestene Pasifika la sosi o te maitia onga sa moa le universite o Aukilani. E ieni no fuanga o tōsina iere pipisa le wha mai o le miselo o mai ta wina e au fiai mani kalapta whauselua I le tauranga o Aukilani. E le ini tangata fausa wha mauni ale a fia le miselo sa li potia le wha ngona vaso. Ai o popole le soifua malolo ina ni sila e winga ni vaenga ni no fanga sa ye tanga te pio sa tilo ye e va lata so tanga mai la to sa fia o tol fu ne mata o potata o li potia la fia il misela in New Zealand in nai va so mo va tu name le a fer su tasi ve au kilani mali to valu I Wellington e taro talongo de champino lo langa bango fai pelenga la IBF mali Ring magazine la o panga de cruiserweight chai o peteo Samoa Australia sa e tawa I sa le fia na fusu le polestonai mo le pui ona champine a petai sa ia fa muta le fusu anga se tasio tu yo te pito silo na matautia
O le lua fe male lu furu lima. Fusuai de no whanga le Coast Convention Centre i Australia. Ma Hussein Tinkaro sia mani a wono fone Turkey. Sa toi manuia ma yei o petai se to ilo naulu sa te sape ona vai le tamarasanga e lua, ma le tae la loane o na mati tamutau. I le tilivaina le se to ioti matau tia le tamarasanga e valu. Sa mau le lele au vai o Tinkaro se to i matau tia le anga vale o petai ma wha moe ai moni 9 minute. E pe ona nanati ai tonu ia fo mai, ile mai a, mori sia kia. O le matau tia tele o le tu ia le popole le lo fori to e faitau ni upu. Ai ta fia vaver fusoanga. E le faitau minuti o tau whaate i le tamatino maualunga. E pe ona liputi ai sa au natu le fore mai mo le whaia tili au ni siaki le mai ai le fusoanga. Tinkara, luas futor fusoanga wha professor tasil whai ina se fuluiva manu o ti yoti pe ona iau tuwala a wina o peteia mo se la fusoanga mo ana fusi. Sa whaari ai o peteia le mai ai le fusoanga sa i langona e leila na fuso. Ma ia whaari ai lo na lefi fia tele i hate ia lava. Ino siringia se iso la sanga o le aiaia sa tari o lo whaua pe ona mana e fuso mo le tawa ia umo champine o le au panga. Wa lewa na utuwala au o peteia i le tama fuso Mexico o lo ia umia fuse lua o le au panga li WPO ma WPA ia Gilberto Cero Ramirez mo se la fusoanga mo le tawa ia umo ne fusi. Ai o leto i oti sa wa ia le stonai. O le mea manino wa tile ona whaala o whae Ramirez ma le talieno se luia peteia e pe ona tua i ai i le musu lea fusu i au peteia. O peteia o whaatulunga ino se tama fusu i le au panga o fefefe o mai tama i le rangi e fusu i ai. O mai ona whaaria o peteia o lo manao e tau i a umane champini ai le wha se elunga le panga mafa e fusu ai. O le champini mo mo le rangi le panga mafa rupe se o le ai lau i Joseph Parker sa i ai le au tafo le maia. Ai le tabene o wha maonia o le tamata alo sa mo kiwi lau lo le kapiliki na o sana so fa Solomona o le atoe taliu ne ile mai na masina fou ina o mai ona forfolaina le turia fusoanga ve masana talent alo o le atau le luas fluiva tau sanga o ia talia se kone kalate mo fusoanga iva ma le compania le No Limited Boxing ile na ulai fusoanga e whai ala sumoleono Januari e Brisbane Australia masana panga ele fa mautuina le teminei o le masino mo vai sa savari esai a sofa Solomona malana whengainga markalapo le Melbourne Storm il tamu sangarika le NRL e ulava e to e lua tau sanga o toi o lana whengainga o iei foi so tanga marita amrsanga o le kapifa atu esa le a koruonga o le sa wha mauni ai se ofa sa o foina mai ma isi kala politi al Parramatta Eels ma le Auckland Warriors e New Zealand e sa lipo tia li tosina iai e le o te ena foi a sofa Solomona on te punia ma le atu o tole whaitoa i le toe taliwa i le kapiliki. A sa whaua ona i whalia, ona whalu ngona i le kapiliki, o le o toe fia i ai. Tala nao na yaso, ma ia te roi ni sila i ai per file mo i tang tauma, manu ele so. Radio Samoa. Taslima i watolu. Amo. Malo soifua, o le sia fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i watolu amo. Se kia Radio Samoa. Poi fai mai che se le bagino Ata mai, se shiva mai Palo mai pese, malu Ata mai, se shiva mai Palo mai pese, malu Palomo ile pese, palomo ile pese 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 Semana tua le posilanga Te lui malosi inasiva Semana tua le posilanga Te lui malosi inasiva Solo tao
Palonga i pese, malua lua. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Palomo ile pese, palomo ile pese. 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 Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Solo tawa. Solo tawa. Solo tawa. Solo tawa. Samila milo. Eh, gabili bili lo kahulu. Samila milo. Koi fai mai kasele bagilo. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. Ata mai, shiva mai. Palonga i pese, malua lua. O Samoa o le atunu ua mai o na tofi. O le la au ua mai o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fulu lua i le se fulu walu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road Manukau pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Oceanic Cars Sawia. Jehu! Awana e misia le whaapitoa mawa e ale Oceanic Cars. O le toa torse folo mua e manuia la tau tarsanga o le anga baa i le sei e manmalawa i le se folo tasi a whetala. Ioe, se folo tasi a whetala. I le aso lua se folo o te sema. Susu mai i le luaiva o Roscommon Road Weary, po o le Whawha, East Street, Papakuda, Beverly mai i le oiva, iwa whavalu tasi lua toluiva. Le Oceanic Cars. A wā ua whānau mai mō i tātou le tama. Ua whoa ina mai mō i tātou le atali. Eiro na ua le maro. E ingoa fo'i o ia o le sirisiri ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tamā o le whaavavrau. O le alii o le file mu. Samoa e ua lata mai le aso sui fua le mesia ia tātou oli ma fia iai. O le tauvanga already Samoa mo le neitosanga o le whasoa le anganga modi o le Krisimasi. Whasoa mai i au lava o pule anganga o le Krisimasi pe usu sau pese pe whaifo i sau solo pule lava oe. Pu e mai sau video malafo mai i le radiosamoa.co.nz/Krisimasi. E ma whaifo i ona e vili mai i teimi whaatulanga ino o porkalame te tasi. E maua ilo wanoa e te anga waa ai le sei. Whasoa le anganga modi o le Krisimasi ia tātou whaatawa ina le Krisimasi lona winga moni. O le mea lofa fitu whai, o le nganga moni leo na Krisimasi. Pei ona whina ngalo lo whai le tua e fua e mai lona tali e to tasi mole lalo langi. Ina ia au mai ele whaora tanga mo i tātou uma. Talia lau video mai le asus fulu lima te sema, whangate le asus e fulu maleipo te sema. O le awhata unu ure se i le asus e fulu maleipo te sema le porkalame o le maanu o le tae ao. Ona nei tau vanga Walangolorina o Dentures. Telefoni luafito lua nua tolu. Tātou whasoa le nganga moni le Krisimasi. Ia manuia le Krisimasi mai le pulenga ma la whaingaruenga a le Radio Samoa. Era sábado.
yani kida kau persa wada yani kida kau koira keda nangon koira keda nangon e ala le mana ia toi tali mai o tato po kala mel tai au le o se fu mo fitu minuto o te nei le tu la se fulu tai wala fatu ni se o tato ba anga ma futu bai no tato Facebook va ele pa ia o fatu fatu nei tai fo pa malo fo Simeon na suena malo fa tai pa talo fatu ia fuenza ula malo se fo la le si niva polo fatu fatu nei tai au malo fatu si mai no tato po kala me leu fata si vale sunga le fa finga o pa o tatu fa marstino por tatu super nita o fo pa talo fatu le nita o mrenga fa lalo lau sunga fa finga ma lo vi ele li o naua a tau mai lo sa ia lo o ia tu pelo la le malu au le to tala vo lau sunga fa finga ma lo se fu ma lo te tia ma lo foi le te wa ta ineas fo vi ele lo fa malanga le le tu le fo wa ma wal ne sa fo popo ya solo so fu a mes so ma to wala ma tango fier sulu fo lan funga ele ia foringa mai ai o le tuelo na lofa mluna ngalei fa tawino tatu waso le ngalei o le tua te tia e wia fo inga fa fatil fo longa nei vai te mi te le fulu ia lo ngalei ale tua te tia a lolo on sai malo fo la nei tai au yo e ia le lifa tai fu o lewa to e mobile ni la o la fa o tatu fa marstino fa malu fo tatu wat nu pasta ia onor tu langa sa moti e tatu fa marstino i o le ato to ale malo se la fa marstino ia le la o to te liu mai ia mo ia o le awa sek al furu go pole de tala la uria ale se me o ele e kwa al koko o le mfaiana e kofa ia o ia furu ka wa koko ufa asel o asesi le uso le fulu ele o va pe o ngungu pe o pili pe le yo le o ma ia masandi o fulu ia langa o fa kamala ia fa kamala ro ka kalmero fulu li titi sa o le ia e fa kamala ro ka kalmero ele el fulu sa mo wa le maluru ia al ngi gimsila ia e fa kamala lo ka va vengar o le tala ua mawata ua me te o fulu ngau ia eso solo fulu ngau mo limong ia fa se fu fa fa se fu fa ia lono winga ta ua fu ile mata la ita to o fu ni tatu no tele au a fa longo lo le ato to le malos ia fa si fainga o le tai dola le tai to se fu ma so tatu wolo le la iti ni te ua tatu o mai le upu fu ile fa ia le moto fa matu ai lo fina ngalo na le tua o lo tata fa tamala ia fa kai o le ka ko e filo ni tai au ia a o le la to fa o tatu fa marstino fa malu dua tatu watunu na ta mama le tina mat tua lo tatu watunu on nai yaso na le o tatu fa marstino ia to si le fia ia o le ato to fo malos ia fa ia so le li titia le fo mo le as fo ia a ko ko malos ia e mo ia ri a ko ke ia o te lo la he la a penal ta fa marstino nei tai ina ia ba wale malo si mo tatu watunu ioi mo wasi fa si nga malo si me le tu e vi le lo fa mlanga le le tu na ia wa misia mai o le la nga kongi le so tonai le challenge le nga ru fa umai ia fa malo si no tausanga ia pe o misia mai le sunga ona o fa longo tala ia wa fa yasi onga mai de mo ia le yo le wo va ko le wo le se le uri se uri paset ia mia ia papa ia omuri anga foi omuri anga sa fa me o le wo ko wanga la ko mai le ipule sa ia o ia la ko fa me o le wa makanga wa ya lu ko alunga le sko ko ai malo va tai ia la makal ka fa miskin maka ia sila marsunga fa fenga ia molta tu fa marstino le tayao of to mata tu watunu ya abaka ko fa malostino ya maya sina mai ulai lunga ya fa nga kingo fulong fo ya fa le ya exercise ya mo fulong fo ya fa lo mai lu lima kas lua ko pa lima ya fa salunga kas lua ko ha lima ya ulai lunga kas lua ko fa lima kule luma gas lua ko fa lima kule lalo gas lua ko fa lima ya ko se lunga gas lua ko fa lima ya aungunga
kas, lua, kolu, fa, lima, ya. Alulunga, kas, lua, kolu, fa, lima, ya. Alu akolo kingo, unga malalo, kas, lua, kolu, fa, lima, aulu kosono lima, kau kas, lua, kolu, ya lesi lima, kas, lua, kolu, kosui kua, kas, lua, kolu, lima, kas, lua, kolu, kosui luma, kas, lua, kolu, lunga, kas, lua, kolu, kua, kas, lua, kolu, ya, kau au, lunga, kas, lua, kolu, luma, kas, lua, kolu, ada luma, no tejang luma, kas, lua, kolu, fa, lima, kua, kas, lua, kolu, fa, lima, ya, kulei lunga, kas, lua, kolu, au kafa, kas, lua, kolu, lesiku, kas, lua, kolu, ya, au kafa, kas, lua, kolu, fa, lima, yes, valvali, ya, sisi lungo, vai, kas, lua, kolu, fa, lima, kufa kasi au, ka phrase, kas, lua, kolu, ya, kosolo vai kam kau luma, falo, mayo vai, falo, kas, lua, kolu, fa, lima, kusoi kua, lesi vai, kas, lua, kolu, fa, lima, kusoi kua, ya, lesi vai, kafa, kas, lua, kolu, lesi vai, kas, lua, kolu, ya, fakula, squat, kas, naia. Lua. Ina mo fai lo fa Marstino le taiau, fina fai melo fa Marstino. Ya. Apea. Kafa. Ya. Marasi lo kingo. Ya. Vai amaka kako. Ya. Sa luma. Ready? Ya. Go. Kas, lua, kol, fa, lim, fik, van, iba, sul, kas, lua. Aia. Tātou matua au vavea tātou matua. Kas, lua, kol, fa, lim, Pasi lo wa lau fa Martino tamam tina. Kas, lua, kol, fa, lim, fik, van, iba, sul. Ja. Nou, we komen. Pakaki, ja. Ready? Yes, out. Go, kas, lua, kol. Fai malie. Fik, wat, iwa, swul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, swul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, swul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, swul. Ja. Maar we komen, maar we vafu, Kong, ja, hoek. E wala tala mai ki simasi ma tau sanga fo. Yo go out, fa Lucio go out. Ready? Go. Kas, lu, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, sun. Kas, lu, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, sun. Kas, lu, kol, fa, lim, fik, wat, iwa, sun. Ja. Kong, kula lo kom kau ya, kasi dia. Ai lua ku kas lua pero lo sor ku yo ngale ata yo te yo lengo kere langa panga ready ya ku fa pengo au ready go kas lua ya mangaya kas lua fai le mo kas lua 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 ya alvari ai la kasi lua kol fa kas lua kol fa ya ready go kas lua kol fa kas lua kol fa
Kas, lua, kol, fa. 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 Ya. Mahai kong, ya sau kasi lua, kol, fa, lima ongo. Kas, lua, kol, fa, lima ongo. Ya. Ready? Go. Kas, lua, kol, fa, lima ongo. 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 Ya. Ngaya. Whangayoi tau au, whangayoi tau au. Ko koso kongo go au, ngawa. Maka Lucio go au. Koso, you ready? Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ya, koso lunga, koso. Ready? Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ya. Ule lunga, ready, go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ready, ya, au kafa. Ready? Kango au kafa, ready, go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Hai đồ quay. Hai cầm ngã bà. Ya. Sau nung ở vai. Phải ngã bà. Ready. Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ya. Mà phải công. Ya. Vai. Vai from go. Ready. Roll nung ở vai. Ready. Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ya. Let's vai. Ready. Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kong, Scott. Ready? Go. Kas, lua, kol, fa. Malos i fale tato size. Fik, wad, iwa. Aloha tu nei mato matua. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ya, ma, vai kong. Ai kong. Lunga lima. Sau lu vai lunga. Ready? Go. Kas, lua, kol. Tato matua ia fai mali ia tato fa Marstino Masani. Wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Ai kong. Out for sia tato. Kong, fafo. Ya. Pavelo la kakoa. Ready? Go. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol, fa, lim, ong, fik, wad, iwa, sul. Kas, lua, kol,
fa lim fik van iwa sul kas lua kon fa fik van iwa sul kas lua kon fa lim fik iwa sul kas lua kon fa lim fik van iwa sul kas lua kon fa lim fik van iwa sul lalu kas lua kon fa lim fik van iwa sul kas lua kon fa lim fik van iwa sul ya ma vai con vai fafo con fafo talpes Ngaya. Ia, fai le mula ia le la ka kopes. Ai singa vai pasta singa vai tau fa te ia le famastino fai le mula ali o tatu matua. Masnani ne kuna de mama ye. Pongayo, ei que te ponga e cucurei. Isna cucurei. Sabang ai tara bak na pa, ngai rani ka pani de mo angare. Di mari de, shala la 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 la. Ni kama ye. Dua. Sarong ko te pongayo, ei que te ponga e cucurei. Isna cucurei. Sabang ay tara bata na pa, kairani ka palir at mo ang ade. Di marire, shalom la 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 la. Ni kamaya. Sinatawa, si tawa. Balik. Sinakona. Tahu ya safat tahu. Sinakona nimsa. Tahu ya safat ya. Tawa. Tahu matua tahu ya totol malos. Ay mali rumah. Oi, no se fasia tahu. Tidak kisah ni mani, tidak kisah tuan. Nene, anda tidak know. Semani ngangai samani ngang. Ni kama ye. Oi, kau terorong. Tidak kisah tuan. Nene, pun namsai. Ayo ya cik. Tidak kisah ni mani, tidak kisah tuan. Nene, anda tidak know. Semani ngangai samani ngang. Ni kama ye. Awal baca. Sinatawa, tawa si. Apa ya lu ngap sisis. Sisis semua. Sinakona, sinanimsa. Sinakona, nimsa si. Tawa. Araya, siroya, nalo, soa, yoya, nano, heta, aya, yoya, no. Ayo inalo. Sinatawa, mangaya. Sinatawa, tawa si. Tawa fa tu yai. Sinakona, sinanimsa. Sinakona, nimsa si. Tawa. Malo. Mangaya ya o tatou ia o tatou le malosi ia tatou ia matua ia na pauan me fanga yoi tino la tulesi Oi yoi Alu so mai la usi la ngore pese pai tabeha Cos leo soy luma ai pa ko luma ea patata mai tabi ko pa mo mai tele seki mai le kabi ayo ya tatou oriba samba pia se pa uma mai ko le aya usul kan ko pese i we try mai bea so mai la usi la ngore pese pai tabeha Cos mai ya oi aya hello patata mai tabi pa mo mai tele seki mai le kabi o uma Sama lo pia se pa mai ko le usul kan ko pese i dream
Kabakau, kau, kau kabakau. Saya. Vale. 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 Vaya. Bueno. Halo. Hai, halo. Amale due. Cos. Yo, Chino. Vaya. Sangat ada kau baru. Vale. Tumba. Just. Aya. Rafa. Malos. Auma. Malo. Ya apa ang fong vai. Ko lua ka kopese. Ya. Ko siaki opong haivi po amai. Ko siaki lele opong haivi le fatu amat tarbayaso. Ko ngai kumal mekas. Ulo. Lunga, lalo. Aya. Kafa. Des. Dua. Pau. Lunga. Aya. Akakau. Des. Siaki por ahí, mire la cara que dice. Vaya. Tú gol vai. Y si vas y vos vaya con vale con guap. At. Vaya. Alô, Lua. Yoi. Eu mamá pa un ali malacón. Aya, kafa. Aya, kafa lu mangaba po a. Po fai mangau ngape a. Yes. Aya. Ya, pase. Aya. Lunga. Al kafa. Aya. Hey.
ya malo ai le manga ya manga yor sia kia kuala o kia po ngai ka wa ya tato pisa mun mudi ya pisa mun mudi ya tu mata to lungas vali tu vali luma fa sa o fa amlo fa sa o foring san fa sa le la lule si va ya basiaki ya mal treka fa chenes tu mata to lungas vali tu vali luma fa sa o fa amlo fa sa o foring san fa sa le la lule si va mama po ya mal treka hello som tu fel aslu emos musa si va samo fi ti fa sa mali ta tuma si va fa kupa so al me ai va ma wa som tu fel aslu emos musa si va samo fi ti fa sa mali ta tuma si va fa kupa so al me ai va ma wa Papa, este que safa ya que digo ya está yo chino. Hey. Alo, ia, ono tatu taimi. To solo ama fa malole lei, te fa nofo lei masolo tino. Alo, tatu pese le wolwat. Luma. Fai ocho le la. Sa o leo lima. Sa o kua. Ya, lunga. Malo tatu watino. O chicho. Ika ko e oso ale me de fasa. Ah. Selili sama Con luma kas lua faile kas lua con pa lua kas lua con pa ofelalo kas lua con pa ya ko solo lima con lua con sinema lua con kafa con besiku lua con ya koso kuah kas lua con besinima lua con koso lima kafa besiku koso luma lalu
Makasih o vai ka fresh. Kas. Dua. O ka maso. Koso. Dua. Kon koso kua. Ya, esse vai. Kon koso kua. Kalau usai, ulei. Esse vai. Ei, alu lei fa pekas. Dua. Kon. Pa. Lima. Ya. Ciao. Mawe kong. Fafu. Mawe kong. Afu. God bless. Halo. Ya, mana ya tatu fa martino nei chayao. Oi. Oi dale manga yon ngi kayao le mafto mai le tatu wa tino. Ya, via leli. Malo fa tai mo tatu fa malestino. Fa tai fa disungal fa fengainga. Ia ua mafai ona fa au di tatu exercise nei chayao. Maloa. Taua il nei vai temo tatu iai. E mafai fu ona fai fa malestino lo no foa. Fai fu ona fai le fa malestino i lumalo sitting room fia lava. Ai o le taua o le fai o lo fa malestino. Taua le na fa maloa tu nisi o tatu paanga me nisi o tatu ainga. Le olo mafuta mai lunga o tatu po kalame te wati mai yava fa talo fatu. Fa tai hani pani malo se fu manuia. O se uso ave pasi ya manatu de lei. Brada alo fatu manuia ngaluenga nei fu taiao. Tasi dia tangata ese le taua fa malestino lon seifua. Ia ua o le au te wawa eu amatan taulo ititi. Ia pasta marion nei taiao foua. Mo foi sisi fasinga malo se mo tatu atunu. Yo te tia malo alta watai malo foi manatu i melei ia wa tai foi le tua le ko a makaka ko fa malo sin ia ko kiki umale tau sanga kiki te se anga foi ka ko o kisimas ia vi leli sa ole le lo sunga ia a ava no le fai on to e ta pena mo tatu watno ina ia mo fai on mo sta tu fa marstino le lei ia ole pai taimir le tatu ye pasta ole pai taimir Christmas ia na fai nga pa ki tau maftanga ia wa le lavo fo te mi fai le fa marstino la to sa te o le vai temio le ai maring ia ila to fi ia me ai sa tatu au ia vai ka wo langa mo se fanga te tia au ka ku sa mo ia o pio le lu fo we rai le ta fai ga luenga ia vai ka ole umor tau sanga si fai pa ki nga le fia o mga luenga le tau sanga fai umal manui ia ge vai ka ia utato fi le li fo il malo si fo ile ia wa ma fa fo wina mal malo si ma ka ko fi la au dia fo tau sanga fo ile lo fo malanga le tu fo po ia solo se fu mo so ma to la teti ia lo fo nga le ke siano ia mo ni tau sanga stele wale ola ona mole tua malantala le atiti yo fa malo atu fa tai tamam tina matua ia le mafta mai tatu proklame la finga luenga fa le tua so se fata fa taulanga lo le tatu atu no le sa fata u le exercise le taiao te tapena awan ingali atu lo mana ia le tau fa se savali fa se fa marstino tatu o pasi ku o pasi esa vali au ka fa pasi te le pasi le malo le pasi le malo yo ai va ia asa va me le pasi e tau mo mori ka imangele il airport mori ko mori nga or ka paka pikira ka vale ko mori la ko lo kul pasi le mongole imangele mo vole ko la ko mongole o ve fo pon view do mo le nga mo wai ya le wal mangele o ke lo le si mo nga ya la wa me malo le pasi vai le tau o nisi o tatu ave ta vale o vale la popo ya ave lo o le poto ya ta a le tau o le tau longo wa o le challenge le na lu nei le salasi ma lo le pasi au te lo le pasi wa pasi ma limas fu wa te pole ongas fu pension na o lo ngoingo ko la ver fixe fu fo wa lu ka sa mo e kala le limasela so wala ki deve pasi ia o le tulanga na o le tau fu le mo tatu te ia wala tatu te do fa ye fa mastino tau fu ile mo le fa yo exercise ina ia mo si malo si mo oe ia me si tatu o mo le mai le fulu ia oni tu ai fa lo fa mastino to no lo fale pe a fa ngata ia ma tatu ma tu di ta mo di ta o le sfarili te o le sfarili basta ia te lo te tia o le negative o te lo istangata o le kala funga la pasi ke li yo ka negative ko me se bo ma ku ele ko ya ka nganga ele fenga ia lan mira
Ai ka ole fai tau wele tu se yo suo. Leo ke fa mga kwa te lo tanga. Ole negative ole sanga ka ia ki oi. Wa a ki le inga e vai vai. Tala foi le yo suo leng fai ya ka le po. Si wa e makua wa le mfinga ko ya e nga mo nga ka le fali mo ko sanga ke minka o ima. Leng kuri ka o mo se lunga. Ke wa il fanga wa na ki pe ya pe ma. Leng ka mo ia e ri ko nga ya o le mo wa makua. Ya fa merkala ayo akale po vai al fani mo ko sanga ka o ka mo fufu vinge ki kele me lunga yo o le kusale le lo mano sil fali mo ka sanga len ka o mal valu lima le o ye ele ma se senga vengo lo ku ka mo o fasi fanga wa na ki ko fa foi mai le ele amai o le winga la tala te lo tangata negative la to ma fu fa e fai mai soli e ko fai nga meu ku maku ai mai lo le tino fai mai soli wa mai e o wa vai le ale negative na le mafu faulisi e kango fa senga e lo le negative le tala le fai mai nga kango le ku fai mai o isa ale ka fa ku o la ke fia mo se so swang la ke fia lo ki savali e fia mo so fu malo lo ina le o la te fia lo fai senga luenga le ya wa lo so fu malo lo ina no ma se au nanga mo se ka mo se me ke fai no winga na mai le tu e fa fo wina le tu lo malo si fa pe yo le aito ya wa e look after le lo tino ya le tele yo te tio le tele yo malanga maliu mo le ti tol valu tol fulu fast fulu fali male ngai lunga le fitus fulu le voi lunga le pe chole le ne tausang ne vai tam ya ele imisia se malanga se tol fulu te tio fa kamala tamala tele fo ia o tatou ia o le fa tamala lava ai mare fo ia fa mar au songa fa fenga mo tatou ta pena se mesili mata o mo fa ngol ni tausanga ia mala matanga la tausanga po le ase me tau na e faia awon ngari to tatou sumpa le afia fiol o le taus falaile tu fa o tatou sumpa taus falaile pata se me fo songa fa fenga ia tonu o ko ibo ki al kale se tu lo fa fonga le tonu ia ma to tole mar se fa o lo tatou fa mastino mo tatou ai fa tatou exercise ia fa se me fo songa fa fenga wa ma al tatou sumpa le ei ko e lua bayaso to vaso nei mal vaso le ia ma e pe ma e lo ia ma ka ku ka penga lo por kisi masi pa ka ko me foto sang fo okay avia fe na nei la te masani ya te masani la nga nge le tula a fa yono o yo lono ongo la fiafi nga difiku ka si ale ku la ka masani ia sa ka ko fa malostino fa uma le ka ko yo fi le lo o for kisi masi ia mo voice si fa sin nga malosi ka penga ko por kisi masi meta sang fo pe ele fai atu o le ua tele na o mai aso fia ia le ua iei tātou le tele o me fi lafi ia mai se fo i o fai ngā tau mawhtanga ia o pāti la tātou wala tia ia e maua le vanua sa o whare whamastino tāla li tula ono le whewhera nei whai le tātou whamastino ni ala tātou whare masani wha tāla ono na fitu maua le vanua te sa o wheleo exercise ia mouso malosi ato toa i le aso a le whewhera nei ma le aso lulu ia ma le tau le astona tau le astona i aso na le fali tātou whamastino ia au mātongo fia le tau a pasta le umani sinu marela iyo ma le sulu la le whaisinga u savali e vai aer ki savali a viso teke danga o le kaungi usile kau whase ia kau whase e ke alu siak mal whale o vevela e o kulalo la u maluru ia alu ma a viso teke ke o e koe fulua ele i whai al kisimasi ta pena lei ia fai seu exercise abi sau fang vai ia to anga ingul vai ule ngonga ko kola mo la tilenta ko mai anga ingul vai akau fang vai ia inu ule ngo vai malulu e akilenga e ngai ingul vai ma fang fanga ia ma nei fang vai ate tia ia sa le lei ma ia ta ma fang vai ta ule na mo le soi fo maloloina ia o nisi na ta to kalmi fanga solo ni ta te ri lo pela sau si da si le ta longa il fusu angale sa faia tau taiari peste sole e mo ia langa ika ia ona ole olantala le ole leilang kapenga le ole sang langa fusu ala uki kilo ia mo ko manga ia fusu so manga ia le ole fusu anga ale uso e fa tai le tuwa i mo manuia foi fa nga tama alo mo tam fanga ole ngu tete ba tu ia
E tu se paka ia lauri tu se paka nei o fusuanga a te tia. A te tilo iei pasta i le tamrisanga lua le na la vea. So. Fa pena iei a sau ni wa tau solomuli. Ah. E peila na sau noa i lau sunga. I le tilo lau matamata. Ina ua uma male tamrisanga lua le na tau la vea. Le na vea. Kifai. A sau le tolu whārima, ono, fitu. E le o vai atuala e le o solomuli a tili ia. O le tilo la tātou tangata matamata. Ma kua i makaukia. A la ngona tangata le whaatino ina talonga. E lo fifi. E lo fifi. Roringa, e lo fifi langa la vea. Langa la vea. E peila e lo fifi langa la vea. Sau e lo le tolu. Sau le wha. Sole. Ua pe ua kili e le mafofona. Ua sola le e le uso ua. Ua lo le liwa ika le fusu ale. Al Samoa. Pe ua sola le. Ua fiu ia tai e kaukuri le ongo malfiku. Ua le valu ua sola ua kami wanga le ua. Wala ia nga mau al kulumangu. Ta ua foi lal whaasoa nei e la fionga e fuatanga. Whamui nātou tei de tua. O le lei o le ato atoa al tāpenanga tino. O le mawhau. Wana whapea nei la e la vea tamsanga lona lua. Ai saula lai maalosi al tino. Ai ua whaawaiwari mawhau. E moki ngoai lati ai e laki. Te tia o le tele i o me tupu. People kako challenge e adu. E le umale challenge a le tangata. Al tolu vai aso. O le mawhau. O le mindset. E titila tulo wa fiu whai mai lo fiu. Pe voi la le tala lenga e whai angei. Anga la vea o seisi ka mai kiki. O give up. Ia. O le mindset. Whapea ui. E whai si masa sau o mea kakale. Ai o tangata e le leilo na mawhauwhau. Ka penga long tino te ka penga mo longa mawhauwhau. E le leilo na mindset. Lai lava longa fit. Langa fitness. O le mena na ke loanga lenga kua aluako. E vai kolu aluako kua i o sofai ia. Ko aluako lo sofai. Tu sa tangata la ua ita le mawhauwhau. Le leile mindset whapea o ide ai o kere whai inga le mele. Kere ko ilalo laksi sila lo wakungu. O sau ke fusu molo. Inga fusu mo lo wakungu. Iala sa ele o foi se udi. Mangko wal kalana. Ata vitan whai a koriata. E te sau ia te au. Au ke lo. O le lei o le mawhauwhau. O le mindset. Kusa o le mindset le ei e whakua e whamoe so soangi mai le kua ilang kaumwhing lang kapenga. Alu lo fusu lo le fusu e loe e malo ai. Ko e lifi lunga langa fusu. Wanga waku le mua malua. Pe vole le sa so a kulkud. Ai o so whai mai lo le kanga. O lo so whai langa lenga koe pe wake i eleri. Ia koe luaku lo le luaku kolu malfa. E o lima le ongu malfiko. Wa makanga mo. Au wa ai de pa uranga pa ur kamalo. Ku ye leika. Ku sanga nga pa ngau le vai ka makau. Kau le mai mo longa lua. Alu waku ma le uru pa le maia. Ko le waki. Ai fa alua langa kau le uru lunga le Pa le mai mo longa lunga ku ko pa le mai nga ile. Usa le mele ngai i lunga la le foloa. Kau lo. Down moelo. Kere ropo ke ngi kai. Kau o ku sal menga ka o ku ye leika. Waika. Afai mai la ia wang o fai le ato tai. Sang sida. Mai makua i kaukia. Ia. Ia la tiro fo le tangata mata. Ole ngala utala fo ile. Tangata patu ai le lenta penang ala faminga ia di o kilo fifia. Ia o ia la ba ia tu salanga ngai lo wala bea. Ia pe wole fifia lo la bea fa. Ai o lang kapenga malang mal fusuanga. Ko se lau pasengir ki kilo la mo. Ia e mo le fo talo fa anga ma fianga fo li vai ngal talo ngal tapu kalane. Ia lo mata mafana o tatu watu nu sata wina tau fa ngol veyasu. Ole fusuanga le le sa kerikete lang fusuanga le na ilis janga trainer le woki. Sta mo fiu le e fefo. Le na maliu le training wow ile train ile o tai op dei el fale training le ngai sanga lu ile o keli Cristiano fiu keli Cristiano ia fa tai le tua wa mamman malo walu na trainer ia laiman malo lan fusuanga sa fusu paptua emociona sa no usole sa la ngalu fatasi ia o fai langi folo
Mana ia. Ia, malo whaftai I le maftamati atu atunu nisi na vaenga po kalame te tia. Ia malsunga whawhengai ngā maltatu whamastino on o tatu taimi. Ia, o asa si vaenga whamalta po kalame maltatu asfalai ia pasta. Nei, te tia le tatu wheroi le asfalai le. Ia ngā ngei le whiawhi tatu exercise masani. Waku wha uman tatu exercise. Watu lau whanau. Whakalalu whale ia e tala e leise kako sei ke whaia ngā le tīma le aloe ma le tīpam ia waweaku lai whailau tīma lau aloe ia le leia e leo tala fut kako shop ia latu ma watu lau whatala e konget kako me lai whai tatu e sais te tia haftai le lo fole tua le fuka koe whira ne ia sa te tia ngai mo walo sei fua la le pelo umakala lau ria te tia whai Ka me oi wa e whakawhangasi e longa e whakarikari. La e ki alu i o koko. E mai ka kangi o muli angam kua ngala koe bele i pua la koe meula wa e alu i o koko. Ia e, so ia e anga leia le tua na ua whaso sio i longa. Ke alofa i e? Ke alofa i e i wa ke vai aku iske me koso mai e rua ri wheelchair? Wale koso mai e rua ri wheelchair. Ole vai ala e whapio pio. Amakanga leanga? E alu i apea le ka ulsa. E wanga ka e rua pio ke. Tai tatu whenau le whenau nei. Tai le alofa malanga leo le tua uta tua whenau nesa. Te tia ia, le tnupele ia o se tautua na neaso. A fwe stala upa o papa. Ia malu e ave whale o tau whingalo. Anga leile tua neiva yasu fufuanga whea mga luenga. Ia le file mua le tua. Talo ia te le tua lo to soi fua maso mata ola. Tatua mo se Christmas i fia masa manuia. Ile alofa malanga leo le tua tau whelai le swalei te tia. Se fua mai manuia. Tasilima i Watolu Amo Radio Samoa. In this update, Police Minister Mark Mitchell's doubling down on his version of the McSkimming saga timeline, calling recent claims absolute utter nonsense. Former Police Minister Andrew Costa's come out over the weekend claiming Mitchell and Chris Hipkins knew about the McSkimming affair years earlier than they're letting on. Mitchell's reiterating he was only told on November 6th, 2024. Andrew Costa didn't voluntarily come and brief me. He was told by the PSC to come and brief me. I did not buy or swallow the narrative that was given to me that McSkimming was a victim. Do the job and do it right first time. That's the message from the Prime Minister following revelations police formal warning protocol hasn't been followed. Thousands of warnings, which act as an alternative to prosecution, may need to be wiped, and use of the warnings for vetting has also been paused. Chris Luxon says officers need to complete the process properly, but the system doesn't need to be scrapped. That's a good example where you've seen a new police commissioner come out and actually talk to these issues, and it's important that the system's obviously capturing them, but it's pretty sloppy. Meanwhile, the PM's hitting back against upcoming Taxpayers Union campaign, arguing Finance Minister Nicola Willis is taxing spending and borrowing more than her predecessor, Grant Robertson. Luxon is standing by Willis, claiming his government is just as disciplined as John Key's. If you think about Key in 2010, at the end of that cycle, you had expenditure core Crown expenditure at 34% of GDP. We're at 33% today. Health New Zealand's got its deficit down to $947 million, well below the $1.1 billion it had budgeted for. Here's senior political reporter Azaria Howell. Chief Executive Dr. Dale Bramley says in the agency's annual report, financial capability has been strengthened. Health NZ intends to be back living within its means around the 2026-27 financial year. It's aiming to reduce the deficit over the course of the 2025-26 year to $200 million. That's news. In sport, the Black Caps injury hole has deepened ahead of the quick turnaround to the second test against the West Indies in Wellington starting Wednesday. Pace bowlers Matt Henry and Nathan Smith have been ruled out of the remainder of the series with calf and side strain injuries respectively. Spin bowler Mitchell Santner, who sat out the first test with a groin issue, has also been scratched from the final two tests. Northern Districts bowler Christian Clark has linked up with the squad, joining Canterbury's Michael Ray and Mitch Hay as potential debutants.
Skier Alice Robinson has missed the chance to secure a third straight Giant Slalom World Cup win. She's finished third at the latest round of competition at Mont Tremblant in Canada, behind Austria's Julia Scheib and Sweden's Sarah Hector. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Mo tupe fa mo moli Samoa mana tua loa le Pacific Easy. Oro fa o pe le tatu fa pitoa dau le lima tala to tongi pe ai fa nga ina le Pacific Easy app. E fa tino yo tupe fa mo moni mai lau telefoni fe me ai. Olo ava no for the tatu direct transfer ti posi mai yelo tupe le tatu account. Ma fa mo ina fa sidi lungo telefoni. Ma fa tino la foi no lau tupe ai inga fa pitoa. Ora tongi no video le pai moli tonga tupe so se fa le tupe Samoa pe to tongi no nga tupe e le tupe fa Samoa House Corporation por Samoa Land. Ma so se au tanga Samoa, o lopa whai na whatino uma ili tātu au nanga o le Easy Pay. Mana tua o whaso ponia so se vaenga ni usila yo tātu lala, o lo avanofo yo tātu ofise tolu yo tara o tāhuhu mamangele. Me wha ngā le Pacific Easy app po le direct transfer, me wha sawa ilo teimi, ai sidi ona wha sawa i nau tupe ua taunga tāle penisini. Mon hisi o whamtalanga bala au le o varu se lau o tasi ono, po numera masani au ki lani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy, o la ba anga mo tupe wha mo mori Samoa. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Imata au pui peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau whi malanga inga, e awhia imata au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. A whaiwa umala nei tau sanga i tele i malanga i Samoa. Ua saunia nei ala DigiCell se awanoa i te ono manu malo ai i se pepa malanga matoi fo i mai i Samoa ma le lima se lautala Amerika le tupe te tawhau ai. Na ona whao ngā lavo le ClickX e lafo ai lau lima se lautala New Zealand po le lima se lautala Australia pe silia tufoi i le mai cash o le tua inga i Samoa. O le maua leo le awanoa i le se i le aso mua te sema ma le se i mulimuli le aso limo Januari. E ma whaifoi o le e angawaa i le se i pe a lafa se top up tolu tala New Zealand, po le tolu se tala Australia pe silia te foi, molo a inga i Samoa, e ia inga o le nei whabitoa. Marui e tele aso fia i a inga umo Samoa. Beta Drive Doctors, i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua, mo le vainga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e foi ma tuipui pui o le whanau witi, o tuipui pui la COVID is full river, mo i lato is full on tausanga malunga atu, whaapea ma tuipui pui o le flu, Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftawhane o le McDonald. Aman rewa i taftawhane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Tasi limoi votu, amo. Let's go! Right about now, what's up? We need all the ladies to hit the dance floor. Countdown. 5, 4, 3, 2, 1. It's gonna be some stuff you're gonna see that's gonna make it hard to smile in the future. Oh yeah! In the mix, but we had one more important sound we wanted you to hear. What? You can't. What? You can't. You can't. It's Drill Bill. It's Drill Bill. It's B.O.B. Let's go. Boy.
Malefa faitoina Ua ifa apemai Wa itu ua ina ua Nanga malefa apomai Ulea so usise Sa o fai O te tu atu Malefile o Oti tamasiya
whaia te lei whaongaina le au nanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tawai. O e au Maui New Zealand ai o lo e fia fisoswani ai ngai Samoa. E mawhaia le tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market. Ai piki i Samoa. Whawhainga o fia sa onga o so se whaalawelawe. Tutongi le pili o moli, pili o le vai, mea whauwhale po o se tau mafutanga mo lau vainga. Tu mai lau whaatuatuanga i le Samoa Market. Mo so se whaamoe moe mo ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. Nisio tatu fia ka musika so fi loyo le tayao. Luas fu lima minuto le tene le chulas fu maltasi. Amalo atu tatu wan tu le tawan tai malo ngalu lue. Alo fa malo si fi au mangalu nga per fe ngai ai. Malo folo le sai. Tu la te fo de mai a o nga nai fa na mo ni tu sanga. Pa malo atu tu mantua. Malo mo le tu le ina pe ona ita mai te tau avelan tu wa o nga mo le ni tu sanga. Ia ma wha malot fo ia te uto le whanau. Leo te ma mauna mai alo nito sanga lu olu lima tatu wha mawai ati ai. Tatu wha talo whatu le lu olu ono. Aso ia to to le tau sanga. Awoni o tatu wha tamalai. O aso tatu te iloa o na tatu mātala. Tatu wawa ai mata i tū. Ai oi malu ainga. Sa mana ia fo launga malamtanga tau sanga. O mailo na o ngā tonu. Leo wa lama lama whai. Ia ai tau tua nai ma oe malu wainga. Ia tau tua nā fui mo tātou di saonga le murunga la tele ave tā vale. Pia lava nai te mafuta mai ai wawa aile leilu sā. E an whangu pia tātou pokalame mo tātou iaso tektasi. Tau tua nā lu saonga le mo. Awan i whaatamala ilunga la tele. Moni awa yeru tatu poto mo tatu loe whafoe ai mea uma. Ai le taimi. Iai le taimi o mai ai me tupu. Ia masase foe le vai. On avea le ma me lape o toe lape ai le tau le folaunga le tau sanga. Ia ma le ato o tori fifia mo le ainga. Papala te nisi o tatu ainga malanga mai Samoa. Ia malanga mai mo nisi o ainga o whaavelabe o le atua anga i mai asiasi whanau. Ni so la tu nga mai e fai Christmas in fai tu sang fo i ai ngai New Zealand. La tu malanga tu Australia America. Pa talo fatu pokala me ante o tau. Awan ngali at oi. A fai e fa ngai na la unanga ale Samoa Market. A fai te le fa ngai na le unanga ale Samoa Market. On nisi nei o mafuanga e tawai. E au mau New Zealand ai olo e fia fsosani ai ngai Samoa e mawhai o na tutongi i a lau whaatau i lunga le upenga te whailangi le Samoa Market ai pik i Samoa. E whawhaingo fia saonga o so se whalawlawe tutongi le pilo le moli, pilo le vai mea whauwhale ia po si tau maftanga molo wainga. Tu mai lau whaatuatuanga i la unanga matautua le Samoa Market mo so se wha moe mo ainga Samoa wala au mai pe emaili i le www.samoamarket.com. Tātou kapani le Samoa Market le ua langolongo ino le pokalame fifia mai aso te tasi langa ia tu Christmas mo le tausanga fau. Ia pa pe foi mo le tausanga fau pe tātou au dia le lofo mo le anga le o le tua. Pa malo atua le pulenga le tātou Samoa Market. Awane ngali ant oe ole au nanga mal tautua na nisi ola mtoma whana o tātou watunu. A whapewa ele malanga Samoa. E mawhai o le tutongi i a le whaatau le ainga mal Christmasi.
ai te mana e fai so fale Samoa le wa mo le si fa mama avenga le mo tatou pa tau ma o ka fale mo le ainga ia nei no fono fale nei fai o ma fofonga me fai ngā ruenga a le walu ia le o ka le ainga mo fawino tu fale fale ve lave me tupu Samoa ua le misia a le fa mama avenga mai le una mal tautua a le Samoa market mo tatou I know what time it is. Tasi le vainga leo o manta wina I te tono tātu watu nei vai tei. Te le ma mo le whaavelawe. Ke resi masi ma le tausanga fōra wai ai tātou wa te le mo o whaipoiponga. Te le mo sa whai. Ia ma nisi o whaalawe lea ua whaatinu ni Samoa. Ta tele la tātou lau tāpena atu mo Samoa. I le whaingon nei tausanga. Tāpena le le ia lau pāsese. Ia mautu le le lau pāsese. Tutongi lau aruma lau sau. E siri al kokongi le aruma sau. Awai te wha mai mo tutongi ngā le alu. Ngai la kule Samoa ua e pe koa ua vai a kore sa manera. Ia ai ke wa vidi mai nge. Ua reisi sege vidi mai ia ua ka pe ua kele fungi ka ngaka. Kalu wailo ualu I Samoa whairi ngai mara ngā. Alu I Samoa whairi ngai mara ngā. Ai o keno le asinga ale waka I lua se lau, kai kore se lau, kai lua se lau, kai kore se lau. Uma le vai aso bau mua. Koe kapa kore kore se lau. Whai role kala lesi lo makua, ole se mea. Ole se mea. Ole se mea wa uma. Bidi mai lo le whangau. Ma le whangau, o mai. Ma le whangau, o mai. O mai, vai le li a kondua kolu vai asonga lua koi ale wo a. O lua koi walau ma i o mai doa. Wala wale ngei mana ngā inga. Ya e sidi lua kape ngai o mai e. E pe ma ngai fore ko kongi le kasidi ngā le halua. Awa ka fia saua. Ko kongi whako ko pe ala le ngā. Pe ia ka kua le ngā. O le ko kongi a ngā le halu. Awa umadol vaso mo o le ai se mere kanga. Punga le vale le ai sau. Ngal vale le wala nga ai urpua. Wala ba nga ai piesua. Wala ba nga foi ai ya la sanga ngofo wala se me ore ka ko kongia kupiri Ea, ole ini so la tau fa so tai ia ole sunga ya tupai e tuale ole suafale night va so tai e Samoa market. Yo, pa balo fa tai ya tu la ngam tu tua. Le fianga tupai e tuale male tatu Samoa market mo la ngolongoina ole pokal mal fifia mai. Le male aso ile aso. Ya le tala le na. E alo fatu ai pe mo tatu le nei aso fa ile le nei aso. Ia ma on sailo loto e ke fu wa ma ke ka pinganga la ku Samoa e fai ma ele fai lo food service le fo mai ai aba fai food service ke disi masi markau sa fo le ava ai mai ka ko kele ia me fe mo ai le kau olo la fa pa olo le alu yo la uskaidi ai nga par ke disi masi ya Kele momo fe emo ai mai o whaakau o mori emo. O loa e ongo vari ai ka kou. Ia ai ke ua alua whai mai la le kau kiri akuru whare maa. Ianga whea koe, whai food service. Si aki do whaku, si aki do koko, si aki do suka. A sauror kala fo mai ngai seki ma koko longa winga ua pasi a. Te warrant of fitness e loka Oh yeah. Awai ke fiu ke ale fale skala ka vale no. Ele mo pe ale mo le
ia le wa na fitness longa winga e ke almo mo faile la pare le ia sia ki fo mai i le pasi mai lau ka vale insingia mai insingia okay me uma koko le lei tau suka le lei mama le lei faku le lei o le koko ka fale kongu sia ki akunga e le koko molunga ai ele me la le fie ide si on via ngamel tato watu le table taya mai tato musika yang tali mal pakram le mo oe I know what time it is.
Oh yeah. Yeah, this is 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Kalame leimo e talo falava. Mo wape te re lima lo na whai ue balu. I o tau wha au tau ta. I o tau mātala o lo tau fili o le te apo. O lo whea lua wapi whapei o se leo na tangi sa ili se isi e aina e ia. O mātu le wha mai o le koviti. Ai o so wha ia te tonu a tau langa wha tau. E tupulanga tala vau whale o loa ma o loa. Wha anga uia e nei tupulanga tala vau. Na susu e ina ma wha tala noa ia tupulanga tala vau nei. Pe ai sia ua le fefe ai le tula pono. Ai o le tani a isi tupulanga bimita. Vale. Ma tau te fia wha tai ia mio ke malo losi wha amata. O le wha mai lewa a fia ai tala vau o le copycat. O ai tu atu o le copycat o satani. Tusi mai pe te o satani. Ua fia ami o leona fo. O ilo e satani o Yesu e wha tu sa. O le leona o yuta. O ia oso lo vo i satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whea lo wai. Ia e wha alea ngaina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le apostolo Petru. Au ar ta alo. I le malaya satani le au tala bo ue. O le malaya ta alo satani le aise tu la fon. E le aise lau fani. E te le fifiri fo i le taimi e tau ai. E le tu ina mai fo i se taimi e te kolengi ai. E le wala au mai fo i satani. Ta pena o le wa te whaita afi tau wina. E fusu le anga satani. E whaatari tani. Se iwa ai mai. Ua e vai lava ma le aiso malosi. Ia o so wha i loa matatou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o so wha ia tātou e satani ma wha po oe. Le i tatawan tātou wha tai tai ma muli ia Yesu. Ua e le ma whai e satani. Ona wha ato i la loina. Ia tali Yesu. E te ola ai ma e te fia ai. Ua manatua, e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu ma le oti. E mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o o. Lua no lua tolu fitu o o. Pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Yesu, ole amatanga, ole olafo, sikia olima, mabibile atua, pati la ia, kuatama wale ola. Malu ole poi betele ema, ile pale o manu, api o mai ile atua. Yohane fala ulele yale ala, ole faola tanga. Omea umagoi na te paia e fata tau kile tamole pola polanga. Lekirisi masi na fana wa Yesu, ole amatanga, ole olafo, si ia olima, mabibile
fa moe moe Yesu ono biinga tu mau ia manu ia telelo asopanau leki risi masi na panawa Yesu ole amatanga ole ola po si ia olima ma bibi le tua pati pati la ia uatama wale Happy Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Merry Christmas to you all. O e mo mia se fai mo limo ngā wenga o lau mauta pisinisi po malumalu tāpua. Mana tua lole mata vanu electrical o te vanga Filipo a kau o silia male lus ful tausanga o tau tua ngā luenga wha el tise i sā mua mani usila dei. Wala au lole mata vanu electrical i le olua tasi lua tolu, iwa wha. Olua tasi lua tolu, iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga o le ring tausanga ai mai se le tausanga fau. E mawhai fo iona e emaili i le info@matavanuelectrical.co.nz modi si Talanga. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matupui pui o le whana witi o tupui pui la COVID River mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E te manae maua se luma na Emanuia o la wata li I polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au Onanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inai ngana le Pacifica I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toele ai ni pilia onga. I le tausanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite, po le university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le overse lau valu o fitu lua fitu fitu. O Varselau valu o fitu lua fitu fitu. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua 5 o valu selau, lua 5.
take that word, don't leave her alone. You turn down the lights and turn to protect your soul. Certain venues of the world starting to be killed. I'm so my darling and my best friend. Se fonga bali sunga ya vai papale ne foi jaimo le chai au. Ino se bali bali temele wati lo tolu mi le tani talo le chula se fun male lua. Papo tani foi se tau tuba sa unanga le pakala le fifia mai le nei temele aso. Pa mai mola tatu to ma futa le sa tau le lofa male anga le tua. Papo te tele Samoa le atu pele mo tatu ma ftanga. Ai me so panga uma la valvidi Samoa pe na mafta mai lunga tatu YouTube mo lunga tatu Facebook. Ya, manu ya tele ya au manga luenga lo fa wa tatu wa tino. Maria tapo inga maua ne tatu tamam tida ma tua fa be fo ia la finga luenga tofia le tua so se fata faita blanga Maria nei fana wa onga le so pa tuanga masani mo tu ala lo pokala me fifia mai fai malu o fai vale ne yaso mau de to vai ia on sa itato ile ne yaso itu te manga luenga me se dungo da tele pa malo tuai le usia kalama mal fatia vai mal finga luenga lo mafto mai malo le ngalu le usia pesamino plana alo fatu manuia fo inga luenga lo fengai mautou ai mai senai ave lori o malava lo fengai manga luenga le fo yaso rio to baftanga male to faya funga mo se man francisione ta pena mai wale tu ai no tanto wa tu mal pokalame ia funga moa ile nei ya oli sei fu mai manuia Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilaungana fitua so le vai aso. O mawhaiuna a wina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalo whailo tātou watunu, whedua i le amatanga o le vai aso wa fu i tala tau longo mai Samoa. O le whatala noanga lo whanga solo se i le ianga wa au sui na tau vai de palo ta tele. Whapea sui whaipule o le pale mene o wanto finga te fono wha vai. Ua whai tio ina le vanga wha upu whai o lo anga ia le malo. E peo na whai lo ai lungo o wala o wha asara launga le pati e pui a ia te tau tangata. O lo anga i le whai tio nga le whatala noina o sui whaipule o i tu malo. E sui o le komisi o tangata whainga luenga po le pisasi. Ono le sila le tuangai wa tu mau wala loai. Tofi fai pule na whiriwhiri e tangata pāloto i tu malo. O sa ilia o ngā o te fono e peo na whai ei whaatara noanga. O se suinga le ua whaatino i le mawai ai o le whainga malo o mua. A le whaatua i le atua sa mo ua tasi. Na tu sa o ai le tofi te fono. I sui fai pule o i tu malo whaapāloto e limas fu tasi. Peita ia iei whaafitau ni sa alia li mai nisi o fono whaavae. I le vao nisi o sui o le komiti ma o lātou te fono. O le aso luas futolo o te semolo o fua. E te tau ono o atu i aua mai a whaatara noanga ma wha mautu le whiriwhiringa o te fono. I le wha moe o le malo. I a toe a e umanga anuenga le masina fōu i anuari pe a mai a malo o longo le kirisimasi ma le tausanga fōu. Wa amatari ai mga anuenga komiti ma ofisa o fono wha mai. O le a tātou turi matai whiriwhiringa po ai tu malo o le a leto e te fono ai. Se sui whai pule. Ai o le a se ei se sui na tau vai le palo te tele. Wa fola e le tua ngai o le alatu ave le wha msinonga, suinga o le whiriwhiringa o te fono o komiti o fono wha vai. Wa vea nei le tu malo sanga nga lua, ma se isi tu tino tā ua o porokalambe re tō manga mo e po puangatia,
E lango ina ai tau mo whainga uma te te atuai. I so se tu aingo sa wanga ya a fiaire so I fua saunga le mu. O tina matama I ta I mawhanau o le tu malo. E whātau sanga o le so sonia malo o whatasi. Wa lango ai le tō manga mo le whai o porkalame whaalawi loa. E au tū le tafi e sea o sa wanga. Ma wa saini ai le marienga le vao le sui whai pule o sanga ngalua. O se tasi o minsta o le Carpeneta. Le tō whaafanta Ryan Schuster. O lana komiti ma le whaalapu putonga le tō manga mo e pōpunga tia. O le marienga wa saini ai ala I se Memorandum of Understanding po se MOU. O le angalu lue whaatasiai le tū malo sanga ngalua ma le tō manga. Leo lo ngafa ma porkalame whaalawi loa. Ai mai se wo ngatasi lea marienga wa sainia. Ma porkalame le sfulu ono aso e te atuai. I sa wanga o lo whaatino e le teminei e lea whaalapu tonga. O iei nisi o I tū malo wa mai a sainia fo I lea marienga ma ua awa I fo I le porkalame e te atuai I sa wanga. O whailo le whaletupe tū te tonu o le tātu o tino o le Samoa Central Bank, le whao ngā ai o tupe pepa fau, o le 5 ma le salau tā la, o whao ngā ai le pepa I ila ananga tā e tā ua, o le polymer substrate. O le asonga fua le neivai asa fau le aso valu leo te sema, o amata whao ngā ai e tupe pepa fau, o toi le lomina mai e whao ngā ai le tu ainga o pepa I ila ananga tā e pe ona whailo ai, e le whaletupe tū te tonu. Mai au ngai pui mai ia tupe pepa, ini ngai o inga ono lamati ai de saunga le mu, ai mai se lava whainga o lo lomi ai nisi tupe pepa tau whaase. Lo whaunga ina e tunu o le rangi le swinga, i le ngausi o tupe pepa, ona ua mauti noa le malu puia ma saunga le mu. Walo ia nei le avano o le no fōle tofi whaipule le tu malo paloto sa whatatasi, I to tonu o le pāne mene le whaasile silanga, mai le official le fionga le fong ftalai, le tō wha au apa au muri pola alo I ta fua muri pola. E peo le si le fia le wha unga le fonga ina talua I nei le wha msinonga o whinga palota, le wha maoni o morianga o whinga wha ala tua, wha sanga le tamai ta I sa avea ma whaipule, le fionga I a seve te I fui mono, na manu malo le whinga whiriwhiringa sa whatatasi, I le pano ta tele ia au kuso. O le fo I wha unga le wha msinonga, o wha maoni ai ma morianga o whinga wha ala tua, wha sanga I le fionga lea ana Ronnie Porcini, na wha uruina le tangi, ma o se tamari ina se ei fo I le na foa, o lea I tu malo I le pāle mene. O lea songa fua nei vai aso, wa amata sue ina aida mata upu muri o tangi o le palota, mai le tu malo fale ali litasi, leo lo mori ai e le sui sa tau wā, I le pati wha upu whai e pui ai a te tau tangata, le tō whātu I loma tu salan se lo tala meko, le sui whaipule le toe whiriwhiria, le fionga le sui pālemia, le fionga toe lupe maui au tele paumure nuku o le semo. O le manu le li fuso le tātu o te nui Australia I a jai o petaia, ma whaatu maua I pēa lona umia o le fusi o le IPH, I le panga o le cruiserweight, wa ave e le whaamanu I ema le whaamalo, a le fionga I le pālemia o Samoa I le alo ma tama whanau o le tātu o te nui. I upenga te whailangi e le malo o Samoa, o lo whailo ai e le pālemia, sunga la audi e le mali e toa le ua tea polata I vau fosi. Lona nganga whaafitai le taunu umanuia o lea fusuanga I le whaiunga o le vai aso. Whaafitai lo whina umo mea le lei a wale tāpua inga lo wa tano. Whaafitai lo tonu I le aveo oe malupe whaalele Samoa, I le whaanga tama whaapolo fesa o whai pelenga. O nisi o whaupunga o le whiau whaamanuia mai le pālemia, mō chai o petaia. O le tua a tamao le li pālemia e peo na si le fia, o se tamali I tau taua le tālonga o le fusu, o ia foi o le siampini o le panga ma mawha I tau sanga na ta alo ai, I lona talavou le fionga pola te Vaufosi Smith, sa tau tua foi o ia le tofi fai pule, o le tu malo nganga I whamaunga tolu, I tu tonu o le pāle mene. Tala amata I o le nei vai sa fau, Ta lofa lava, o le si ufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.